O lea ua umau na sa le aveo. Wa tāpā fo i tūlia i tatā. O le whaapolo ma le whaasangi a o se vi inga o le atua i pei o nāro whaiva i le au whainga luenga tatofia le atua. Ai meise o le atunu o Samoa i le neia so pa i o le alii. Wha mālo le tautua i le atua, mālo fo i le ono sai. O lea fo i wa tātou toi wheiloa i tātou po kalame māsani. Le aso sālona luo i uni aso walu lua whelua lima. Talofa lava. Le Maota o Samoa vi inga o le atua ma awunanga masani. Tu sa o atu i piduioli sini au se talia. Ba alua ma le kofamo. Le ata no al te sakraiten ma le awunanga. Se saunoanga ma le afionga le taita sili. Grand Chief o Papua New Guinea. Sunga le apostolo. Fo mai o le tamao a inga. Fo mai o le polkiki. Fo mai o le tūla fono. Taita i le vaenga whai pui pui ia taua tangata Samoa. Sunga tu le epa fatia lofa awelua lo pisoli ai lo fianga lu malemana na ioti ai ono dokta sa ilele madiele ngaoi. Le fetalenga ia mutalo ma le whaalawiloa al company telefonia duty sale au unanga manu yanga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea o tai mawaile ata mai le hero al tato po kalame. Le fionga ile ali faipule fa oliole le to malo fa le ata numero tolu mai faipule al kamaloa to fa le ale le pule rimoni a to fa le ale le pule matafeo fe pule ai to au pepe le al manu ale ale au loto rimoni ai afi asa soifua ma so fa ilunga ino le mamalo atu no i fa i ungo ma sina taitasi a ovi ingo le atua soifua i pe ona langi ina le telo au fa i pese mai Samoa New Zealand ma au se talia fa talo fatua i au na tofia le atua i so se fata tapuai fa fianga ingo le mot Samoa vi ingo le atua Reven e sau vi ona le ana ma le faletua ya au pulasi fionga le aki epikopo a fionga ya mo se tui fionga ya patele pa io le tu ai ngasama le mawalunga le kalesia katoliko fionga le presidente le kalesia metotisi presidente le auso fe alfandi le no fo asea sunga i tausi mtanga luenga male mawalunga le kalesia metisi sunga le toina tai le kalesia metotisi Samoa so fatasi revensione tau leota fatalo falta tai fono le kalesia e fa kasa le no fo ato ina sunga i fa fianga e me se foi mawalunga le kalesia e fakasa. Le sunga le toi ino le kalesia la mo sato e fuata ina Reven tele tausanga pino no ma le mawalunga le kalesia la mo sato e fuata ina. Ma lo so i fua manuia i au na mfalitua le kalesia AOG le tupalangi Samoa. Patalo fatu ila usisunga pasta visita felava i amosa mabaita masoali. Pasta sanga le tula epa mafai upu. Basta faatiri matunino Samoa ma le faletua. Reven awatama tofai ono makatenari. Pasta tole afua faraniko. Pasta yako polama maainga. Pasta moana tulolo kapiteni poloka ibaumpe tala. Talo fele kalesia sofitu le tupalangi ma Samoa. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya male. Faletua ya saipete ole kalesia Emanuelu. E kalesia o le au pa ia o aso ngatai lau sunga le epikopo si anava te vita ki o si anava ma Jacinta. Mori maua i ova e kalesia so whaatasi kanana fo. O a uma e kalesia o ala tua i tapua i ngā Samoa i le atua le leita. I tūlao le afiafi wha malo lava le tapua ai. Le sau wha inga ta maamati nā malo lo manu malo. Reven Tavita Roma ma le whalitua i a tailua Roma. Reven Tavai Loto ma le whalitua i a Peris de Loto. Reven muli anga telesoti malpaltua ya potafo. Tina malolo man malo ya pevi tautua ma osea so fau mui longota ya muli pola fale o manu sawa inaya. Ya mese leo sina si o tato watunu malo lava le tapua i malo le ono said so ifua matua. Le tautau mia i le falaefu ma le apulpulsia i tō whanga i so se maota so se lawa i meisa titono maota ngase. Tauia ina ia lango maluina i le atua o tauta o tonga tinga. E meise si o tātou watunu pele o Samoa o lo ia i a inga wo mai masani. La wa fionga le au mamanu. Fionga le tuia ana tui male li whano wa le toa so ala wile lua malo masiofo. Le pa i o a inga matama o tama ma a inga. Le uso ngā pule matu mua i tu au ma la tau a inga li taima le wa au fonoti.
Sua ma le waifanua fofoma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niu na sahelua le awhiwhio whaatu to whale ula la o na mtasi ma upu ia te oele mo tsa o e mal tū la whono i la wafionga le sao. Leo ta sua tele, mis fo i le whaltua ia sua Vivian Pifem tu fele ma lor so i fua manuia. Mis fo i le mafuta mai o le fionga le taitai sili, taitai o le vaenga wha whai, pui puia ia tawatangata, sunga tuila epa Dr. Sailele Maliele ngoi ma le whaltua ia Chile na mise o tupu mai o le vaenga wha whai e pui puia ia tawatangata Samoa, ma lofo i whaftai le HRPP supporters, lango malo si po kalame mo Samoa Viiga le Atua. Fionga le professor to famanino e forma el tamau ainga. Fionga le komitu ma o le kalesia me tisi faila nga famao ni o tala le o faya o nga sinia. Tato university professor Dr. Afualo luanga lau fa mo tau roma nu wutsa le tuitoloba. Ma le faletua ya Rosemary superhero le. Tato po kalame ia po le fionga fo il faila utusi. O le maenga whai pui pui a ia tawatangata. Le pule rimoni a ia fi ma le whaltua ia Sharon. Professor so i fua malolo ina Dr. Leusa to le fua tupa i sa Maota kena seri ma le whaltua. Mahalo le tautu atu nuu. Talo fatu lilo mai ia ma fotua manu ma le whaletua ia Pepi Fritten ma le nofua halo ma ia Hawaii. Pui Nikola Uofo mamoli mai sini au se talia, sunga ya Felisa fiuseni o tautolo ma Maria ma le nofua halo. Le malu ma fafangu le alamisa mai me le pone ma le nofua halo. Tupa i le mai dilingi ma umoanano ma Marina. Ma halo lava le ngā lulue ma halo fo i atia e o pisinisi pe ono tau ngā lulue ai na i o tau pisinisi. A leo sina si o tātou watunu ma le tapua inga tuile e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mu se umanu matamua whaalia ma le tausia ia Sinta. Lofi po le patu uma Viena na nai whaumuina o le ana le tupfia ma moa nano. Telesia se kola siti kato o au le matapula se umalo fereti funga. Malo le ona sai malo so i fua manuia seo. Aso vale whaalava au tio inu ese Paula Banks pa asutu sa wha e fili le sina le abai Maria Akia. Tuala Maria Blacklock, pepes itia e pangalua fisau fo i vila wano. Wha mau moana e ke loma fo keti sia moa, evo ayo faiva. Rosalia mu popo mila fei leu, telesia sane le afoa. Mahalo lava ia te o tau tina laiti, tina mati tu o tato po kalame. Lau fili a leo fitalenga nga fopula sa lua tele moa ma Susana. Lau fili aro na whai ngafa ma le whaletua. To alima le ifi pope tua la tama le langi ma Julia. Sua pentito. Pupui fatu elia tau ili ma Filipina. Te o sa nele tunai ma to matanga lubao le ota. Manusina se te whano to le afoa ma matai ati o sa whaatonu ni umata. Tapua i le whauma pepa. Whasabalu ma whaalongo felila whasabalu. Masoe lolo ane misa maoli, whaumuina le alali au wa amalita, leifi o ane tu matawanga upua atua tawanga masunema. Se wa moli tui poloa ma to o amataio, papori i paulo Ioane ma akenese, moi maa lota ni elutito ma luatimu. Whaletangwa i Farani Swan ma whiau teito le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matawa ma pauli unui ma ngā fosfulu, pali i tele moangu tuti apunaolo tango ma le whaletua, se yuli ali ilango lango. Fatia lofa pouvi ma se yuli fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma ano fale tuala tau uma le lua ale si o muripola. Silia la e o kene ma le lovi Bertus. Ma tau tia sa ngala apelu se asom Celestina. To au pepe Josefa se tema ma koleti. Si one haitang tau e tia ta afu asua maroini. RJS TV upati vai tovi Filemoni ma le faletua King Solomona. V.T. Smith, ngan malemana tau whaiula me kingi le au pepe le lo minga. Robert Peterson, Dwayne so ohalo tia misala au masituila. Falana ipupu pani pasa wha apoi ma whaafu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa ele vai lilingi wha salafa tapo i kuka mis fo ele whaltua ia Moana. Ta lofa Moana. Mau salafa ono sa itu whaanatu eti maulalo Braisa Silangi Aieng. Selina Aling Nahio. Onsi whaalongo lele, Veronica Asemiu, tita tuwala. Whaamalo, lava so i fua manuia ia te o tau tina la iti ma tina whiololo pa tato por kalame.
Joseph Meafua Matina, Bertonia Salele, Muripola Mose, Maria Ulai, Fono Imoana Langa Aya Pelesauma, Alifetalenga, Elefalefitu, Yaifo Imanu, Mailelangi, Lapakoli Sileota Maletausi, Lefaletua Yafa au Mutali Elibe, Lucy Pautalo Se Walunga, Mamali Umai, Tawa Fesili Amitua Na Imalisi, Bertonia Salele, Pertiso. Le vave ma Monica Bala Smith, Afa Malao Brown, via ma Janet Langshu, Taula Papa, Amata Fai Avito Yosefo Malefalitua, Faumuina Po Wesitangi Lima Madania, New Malakaume Valo Ia Paso i Molivai Maletausi, Le Fau Vautu Uanga Seata, Malefalitua Ia Lisa Sole Maleipen, Amitua Na Ifia Aile Toa Tuli Fauma Kika Vaya Aonge, Taateo Fatia Lofa Mainu Woti, Unasa Vaina Lepa Kei Chelsen Kuka Mapea, Faumuina se fasione ma alapama mika molipola ma Filomena nganga eolo toni taleni ma faletua papa sama le wanae malnina Julie vui va welese ma faletua yava yauma na mula ulu ma le fionga ya tawa le toa pele pesite tamusone le faletua ya le ata tabale awelua taputoa ya feta au muapita le aututu manulele ua talio pole loto botu ua olo manu usini ma le faletua Meisesi amato e kalesia katoliko Samoa ruti hion na wafionga sua filikari mauliuli talenga le falefitu ya liuli ngatali to fale taulangi ropeti Stewart ole forma Elisabetta talenga ile taulom niu ya onofia na umamana ya male fionga ya sula Daisy male no foalo tamanu pepe sopo tafia mali itonga tuki male faletua ya peka paka tonga tuki malo la wafionga ai lau fitalenga sa mau le atinga ngai ono solita mali iti mani sa mau mai pest mai se tausi au le ya mana ya male ai ngali faftai fo ia lau talenga sa mau mole faoso ma faftai ya moru au wa balie fo ile le ai lu au la to wa le fo fafo mai de maro le atunu e faftai de anga le mai tato pokalame fa man via le atua sa mau o fa sau ngane fiafi Amadia fo ile tua pisinisi o lo tautu ai nais tatau malo fa peripelo Samoa. O le Viiga lea o le atua tatau te mafuta fa atasi ai nei tu la o le fiafi ia si tautu e tu tatau Facebook.
Ono minuti wati ainei le tu le fai sini au se talia. Levi inga o le atua sa tapena ina ele kali ele au foi pese o le ola to e fuata ina mai Samoa pe ona o tau silsila ma mai moa mai ai. Le awa mafuta mai le fionga i le tapa au fasina i anto le afoa. Le anganga whaalualo i whaafeiloa e la fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le tu malo le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Whaululunga le ainga malosi, fo ila futalenga i le la ulo le tau lau niu. Ia al presidente le kalisia katoliko Samoa i ruti hion malo le. So i fua manuia i le netu la le fiafi malo fo ila malanga manuia. Fionga tapa au fasina to le afoa. Malo fo i so i fua ma le langi ma i le nefu i tu la o le tato polokalame pe o na masani ai. E moli lava li inga ma le whaftai i le tua i mea umalava sa whapea na whaatinuina fo i la tainu o tea a mesi fu tato anga i luma. Whatulau fo le fio le anganga pa ia le nia fiafi le tato maftanga i nu. Ma roso i fua ma lo fo le langi ma. Ia, tato tau wha malo lava i le alofa ma le anga le leo le atua to le afoa. Ia tato maua whaatasi nei tu lao le fiafi ia le fo i wa tato to i feiloa i ma tato autostusi ia mes fo i le paanga maota i lunga o le tato wala ata to le afoa. Ia wha malo lava wha aftai le atua wa to e wha tau no manuia mai lau whainga malanga mai Samoa. Ia se fo i whainga tā o le whemalanga ina ia wha aftai le wa tato feiloa i fia. Maanga ia lo pulo ko le afoa. A fide ta o le pulo o le ola. Le wa ye fo i pi o lausi le fia fo i tatou le mamaru fo i le tatou maftanga le nei a fiafi. Ia le aso nei o le aso fo i pi na masani ei tapua inga. Pa te fo i o na whanonglongo fo i whanau le tua e tufa mai le upo le li. Ta maftanga fo i pi na masani ei o ta maftanga lua o tino maritoto pa i o Yesu i si e kare sia. Pa pe na lava le toi fuangola tatou iai. Lewa e ta wal pulo. E mafu anga pulo e nu. O le pulo o le ola. Le vai menunga pulo ro tusi e le ngor tato vainga whawhai le HRPP. Ia te tanga nai te whama nama tuai finali inu. Ia o le pulo ro te pulo ai. O le pulo o le ola. Ia pe o tali atu nai le tato pulo e nu. Malo whaftai to le fo whapea ai e te saumani pulo e mai e whaatau atu le malo sa tātou au whaafonga. Ia e soasoani fo i le tātou HRPP mo le tapenanga fo i o le whainga pālo tātou le afoa. Ia nei te sauna o lo pūlo. Ia awhai e te fia mana au i le pūlo lea. Ia e maua mai la le tātou okal vai aso lea o le asau nei pe awhai tau te fina ngalo ia i pūlo lea. Ia ai nei alo wala au mai ia pe tusi mai fo i e mai sau pulo. O le tau la pulo lea. E lua se fulu lima tā la au se tālia. A tau ai tātou pulo lea. Ia a whaila i te fia mana o tātou pulo. Ia sa o hai la ia nā hio. O le pulo o le kola. Pati me tātou. Lawa mōr tā le pulo o le kola. Nanga len tāu le fionga fele tusi le vanga whawhai. O le pulo o le ola. Tusa o le tūlanga le o le ola. Ia api o le whainga lai o le fia ola. Le lau tō wa ai mai. Mana ia lau sa iei fo ina i tangata to le afoa na wala au mai se pulo. Mana ia pe ai sau man pulo. Ia man la tō miti afu fo. Ia sa wala au mai ia niso le malo le atunu. Ia ai. E mwhaila o na maua uma ia mea uma. Ia pe a whaila te so tai mai ia mātu mai fo i lea le tau o lo pulo ma le tau o lo miti afu. Pe a whai te fia whai miti afu. Ia o na toatu fo i lea i Samoa vai. Ngofo inge ngofo i se fia malo mai fo i kusi mai ma ai ele ngi miki afu ko le afu mai o miti afu le HRPP fa mo le lava. I fo i ngofo i e kusi mai fo i nga kele fo i le ole. Ia ai mana ia lo pulo ma lo miti afu le afu lo vai atu le taimi o le
Kele ka fia kala ngoa I lau malanga ma mea o tupu ai pe umai mana ia pe a wha mua mua le fionga tai siri pe alo fin ngala telefon. Ia le mena tauna fai pe o le vinga le famtalanga ia mo mo le foi fatai de pa ia le malu tapo inga tato vaenga ia le o la vala pu lo atu e ta o tuai o na man via me uma lava de isi me fale tonu le to tuanga foi le malanga to le fo ia sai foi nisi o tulanga ia fa pena lava on fa lele pu no e am sa vale nu di termine o temi o fatonu ino fulfulanga ia le ala na fina le lewo sau nei o le pu lo le ai nu temi tonu ale na mai e tatu pu lo Si le fia o e telefon. O te o fo lava ui ia Antonio Iona. Ia Antonio. Antonio Iona po Antonio Iona. Ki o fo i se valea i ngā mafia fia o lo valea, ma lo ai valea, ma lo whaafare valea. Ia e vai ia kua o salalau kasi mai, lalo o le fasa ai i sanga whai mai ia, i sanga kapua ia. Ia aluia o ia ke whaafare valea, mai ai valea, mai sanga ai valea i pea o ele Antonio Iona. Ia e ke sau fua I le angol por kalame Maota Samoa ingo le atua pa anga le HRPP. Lue vai ko por kalame la le fai e yo mangaku ma ero kia ke oso yo le kuol fan elale. Ia o le mere tau fisile to ino. O le taua o le na vili o le fina le fionte te siti. Ia se I a mai sana malelenga. O le ua sala lau nungo penga te whailangi. Le kola. Le lau tō wā ai e fina le iai. O le ua ta tala tō wha le fionga te siti. Le ngata te tala tō wha le fina le fionga te siti. O le ua mai le HRPP se mea sili ma wae. Ma o se mea mua whari nei I talu le whasorpito Samoa. Ua matua tuu mai lava le HRPP le wha mama a venga I le taunga tāre soifuanga o iei tātou Samoa. Le la fina le ni pe atu so fina ngalo le la vidi sa o lo I o toina. Su mai si nā whamatala se mea nā māneia. Māneia o le whanongo longo le oia le atunu. E le si mena no whanongo meno le vidi toina. Te no ainu. O whanongo atu I le sipo kalamena le sunga fu I le ataua sa vea. Le tatu roa. Oi le ngaoi. Kamalo ngaoi. O le professor ngaoi. Ne ai. O le ngaoi fai pea. Ele se professor. Ia ke fai mai se por kalames ka ka o por kalame o ngoi le me. Ia o le ngoi fai pea. Wa te il nei wo whanongo longo atu. E o so me lunga la unga lo kelfo. O la hunga mai I le mamaru le tunu. Pe si tangata whengale wa kuwar kuangiu I lalo longa vai kamakau. Wisa o le mena do atai. Ina wala unga le sunga whawhengainga ia le final taitai. Le sunga ia Samoa. O ia le na whaile lotu le HRPP. Le nunga I whailang. Le saunuanga le fionga I le sunga whawhengainga. Tu sao mai na vei le atunu. So se vaenga whawhai e whaingoa I le swafa o le atua. E mālaia. O le nufu o mawhai whiau. Ai wa ke e wa pe wa mua I le ri whasalau lea. E whapea lea. Anga le mua e le loa tangata. O i risi tangata reo mālaia lea. O te mineia. Kau ai ako mālaia. A whailanga le wa. E le I whai atu. E le o la unga atu are whai whiau I ate ia. O lai la unga I le vaenga whawhai. E te tau lai se sio vaenga whawhai Monday. O na tari mai. Langa lewa wha perifeta le whai whiau. A mai di whina ngalo. Pa ia le atua. E wha mala malama I le mala ia la wai e tātou. E la sau no mai. O ai rara en whawhai o lo whai ngoina I le atua polo wha ngai le suafo le atua. E mala ia. A mai le leia le whai whiau. Mai le fiong pa ia le atua. Wha malama. Mea le ata o le au na le atua. Le o kilo I mea o le mala ia. A lofa I le atua. Nei ngalo pamtanganga nanga le whai iswai whiau tu lau wala whinga renga a tofia le atua. Longa wingal tō te leo isi whai whiau I iai.
ele ni fai au na totofi le atua le ala wa vai ni ile sunga le ia sabea o ke ia wa mu ai no winga o le tasi nei tangata wa malaya malaya ile melea wa te ia wa le fia ile la wa fai al me foi e fa no longo ma tangata ile upole ia le wa tato va ia e la ku e o se fai au la ku fa mai o sai alu e fai se su kofi fai au na sa le kali le sunga fa fenga ai ke le o so panga kau ngai mala balit ku langa le ke o o tangata ngoi ele o se fai au o tangata ngoi pa maonia mauti noa nungai pepa o pel fai langi nungo pepa malo New Zealand o fa maolia o ele sa vea le te tau tala na le fai au o le tangata ngoi o le ngoi le popoi e tu sala ba o lua ma le fai mea vina le sua fai apa na pa o tu sala le ia o pana o tangata ngoi ia pe tala kuna i nula o le vidito ina si fa mam le mbaro le tu mam bot ia le tole a fo ia e mai se Viiga o le atua e momoli atua ia lo faanga le tau mia le falaefo ma le apulpulusi o nisi o le mamalo le atunu i tō whanga i Maota malawa ai mai se fo i tatono Maota ngase ia ai mai se lava le tina ia Maria Edmund po o lei pa ia Maria William se uma koe su e fa le mai le ia ai fa mango ia Maria Akiau ia masaniai ia o lo i tono Maota ngase Brisbane ia uso pesele a Maota. Such a thing. Now we know you ain't blasphemy because you're the man, but you make yourself a king. Come on, bro, that will never be. Look around here, if you can see, everyone knows that God is our Father and He is our only King. I say, I man, to not to wait for a bell or to loto, le fair thing of fear. From Bangalong Sala, Bo look for Yatu, to Rai Mavilo Muenga, so into to Master Salu. Ai e whātua tua, a wāna paule nā ore me fia mai ai le atua. O mai la i e tā ue malo loe o tō nganga, mai o tō mana tua. O le atari o le tangata, o lo i ai le pule, wha ma ngā loa i na sala. Lo atali e, tula i mamo. Lo noe ngā wau, wana sala ua, pangalo. As he was speaking, he breathed unto them, receive the Holy Spirit. As the Father sent me, I am sending you. Who sins that you forgive, they are forgiven. Who sins that you retain, they are retained. That is my power, I'm giving it to you. Now go, remember, this is my promise. I will be with you till the end of the age. O te le whai atu foi, o nā lau apostolo lea na tu i ai le pule. Pa malo loi mai, tūli e te muni, o whamangalong sala. Waila sisi sili, lo le awosta ulanga,
lea na au inatu fainu uma masoo ta lai le tala le lei porta sina tangata na tatou salmoia ma watu la wastaulanga a wa ina to ia lo o ima ia le mana Yesu lo umatai le atuai va afetai le tomi ola le ua o mangalo ai Yesu lo umatai le atuai va afetai le tomi ola le ua o mangalo ai le tomi ola le ua o olai le tomi ola le ua o olai Luas fulu male fami no te wate ai nei le tu lai fai sini au se talia. Ia e fa tata tu pele tata ukola. Ia wale fa malieina o lau fa fofonga Samoa ia me se fo fa malieina o lau ai. Koe kolu lava masina, toi tolu lava masina. Yuni ulai au kuso lua se fulu male iwa fai ngapa lota. Ku mai no le ta pipi tu watu loa lau lima se lau tala ile tau sanga lima se lau tala i tau sanga a fai ko lima ko wainga ola ma ko i lava matotoe kanga laisa kanga suka si a ko mai le pusa moa sau ma le pusa fo ilea ma moe le tatu masania ya so ia sau ma le elengi lololo ku u anga fa kau o ma mea o ma molo so i fua ma molo so i fua le tino ia i se me totoe lava lau fa so fai le pele ke le au ke le pele ke le au ke le lo fa au fai la fola fonga ese ai ma le pinkol o matua a le pinkol to ina ia a o le taula vo ia le to ina la to limas se lauta la ale tangata i le tausanga lima tausanga ta i lima se lauta la tangata i le tausanga no winga e tala fa a lima lau lima se lauta la i le tausanga i le lima tausanga ia palota ma le poto o le tali le na o le tomatitiva to woi pe al mativa o le ale me o le afa tangata soifua ke le unga oi ma umanga ni aingi ma umanga le se kupe fa ka wengi kalo le se tupe fa ta we se me mata a le watali le HRPP fa ma avenga i lo lima vai ma wa fo ile tupe tonge ile pili o la moli ia a o le pili o la vai ma le kipi so o la vai ma le se vai te fa nga ina fa ma lu wai ia ma tau ma fa pa lota mo tato HRPP ina ia mafai ia pe ia la kire koe kaufia sau foi auskaria mangi usila kire koe ki ngainga foi kau sau i vai ngadue nga fa vai kaimi e wa bawa le ali masela tati ai fa kau mo me foi o fatu kapisi me uma na koko kapisi fa ma manga ia talua ila le wa mafuta mai le professor Kola le fionga tai sili le Grand Chief o Papua New Guinea, le susunga le apostolo, fo mai o le tulafono, fo mai o le polkiki, ai o le fo mai fo o le tamao a hinga, tai o le vaenga wha e pui a ia tawa tangata,
Lau susunga tula epa awe lua fatia lofa lupe soli ai lolo fia nganu malemana na yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi ma lol so ifua manuia le ne yaso ma lol fo la wilangi ma lol tautua tunu ai mai se la vala tautua le tua ala le kalesia katoliko se wa ala langa tangata le kola la wa fionga tai sili apostolo ole tawo la solo lei on ole sotonu le nei na fola il tatuli ole a alu le langi ai au ina mai ia le so sili ole aga pa ia Maria Daf. Le a fato a mala mai il teleo o fetolinga foi po sauna gal tatuli ia ai tele ina ngalo pele mala foi le apostolo no le loto o mta upu sa ftelai lo tatuli Maria Daf. Lana lena laiona taofi e Yesu ia elato e fatalitali awane io e failtala inga o le tale lei e tu sai o lana fatonunga ai fatalitali se ia fio mai le araga pa ia o ia le la alu awina mai Maria Daf. ia o la solana nei le e fa balwai o le mem tau tia e tu sia au mai o leo ua faatalitali au apostolo e toa sifulu le lua na Maria e le portofono ale nei lea le faiai le lato pasaka a mulmuli mantua voi la e se le portofono lea ese le si fale le so o inale sa e ia potu sa no foi Maria ma le tina Yesu fa per voi ma isi e Maria ma Maddalena ma Mareta ma isi e le teimina faiai le pasaka murmuri e ma tu voi la il pasaka murmuri Ola so taua le whapitoa a Israel. E whamanatu ai le avo le whasauino i lato mai ai kupito. Maria Le lai whamanatu a e tausanga uma. Mai ole e avo e whamanatu ai foi. Ma le tenenga osi le va le tua ma Israel. O le a o tau tāpo e mai ia teau. O lo tau tua. Ai o le a whapena foi o iai pēr ia te o tau. Ia so uma. E a foi e pui ia te o tau. E a o tau usta ia una polo. Maria Daf. O le lato terenga le nos. Le ana un kalepe Israel la lo te inga le fonseio. Ma ai po tu si le sa na ta tu tal no ai. O nan fa mutai lo e le tua le terenga.
I. O le ato e osi se si whenga ingo fōu. Lea la na osi e su. Maria da. O lea la na poto ai a le au apostolo. I le po le stofi. I le fale lea na awina e su i al tachi. I. O na apostolo e sa ili le tangata lea tau iai. E ana fale ua mo mia e le fale lea e fa atino ai le tau samingo al paseka murmuri. Maria da. Le alana faiai le la to paseka ma fatu ai le sakramenta le foi o le liunga o le vai. I. Ma le aleto e vea matino matoto Yesu. Maria da. O le ta mafa il tino maltoto e mawaia le ona e fa le pokula le lenga faiai le sauninga le a vo o le pasaka murmuri le vo l'auto poto ai e fatali le fio mai o le aga paia Maria da. e to sfulu la ya apostolo la Maria le ana ya il Portugal I. ma tua foi woki yuka I. on to fili leo sesi e suia yuta I. le lana fili ai anania ia le so leo anania ia le lauto a to sfulu I. to sfulu la ya anania le ana poto na o apostolo lava e le ci so ona ia Maria da. ia ma le tina le li ia Maria o le foi la e no nofo e lungo le laulau le na osi ai le taulanga e Yesu I. no si ai le taulanga o le liunga o le waina ma le aleto i le tino paia ma le toto il tatoli o le ala iai io non fo lava na iai ma le lau lava lea na iai Maria da. le ala wo il taiao o no fo ne malia i le no fo Yesu o Peteru lona i tu tamtau o Ioane i lona i tu tau avale I. ea faso solo tu lole ma mais ea le la ua fatal tali lo il taiao ma faila tu talo I. ela e feitau mai e malia le tusi mai le tusi ta ai na le nofo o apostolo ne to sulua e no fa foi sana no foi foi e le tau samanga I. ona ta puni uma fa malama awafo ele uma le tulanga ola sa ili e la tofo io lo te pe ya Yesu I. e apostolo de choki le ta puni fa malapa ma le wa faita sanga I. no le e non no fo avo ile ia ma fa lo ale faita mai malia ele tu sta ai ia a fallinga la apostolo al mo qua para ai a fefe I. ona le me la topo o le lo to tele ele vava iaku ile tina o Yesu la faita wa le tusi ma fallinga ata fo ile fia I. ale ata fia Maria ma faitau le malo no faitau tu e se lo le ele tu sta ai
ia talo lo mali ia mala oli la le ole e avo e no foi au tapa ma kilo e fa malamba e ka pui umba ala foi wa fa malo sia wa mea Kau kwai awala vale matala mai e sesi mai fafa Maria da ya malo kwa ole la e fai bel de talo malia ma plato mate tuina ele ya ma se falling up pole o kilo malo kele ko ya e vai atuala talo malia mata malia e malo to tele to ya malato ai fa longo kula wa mai le sau al makangi mai sau mai falling up mai olai papa ia ngi avo ingi me fa papa always so way ma pesanga ai mai se ia leo o foi pese olai langonga le leia le leo malia mo be o kengi Laka le pese ma saun au mai le malosi o makangi le angi pai e man kwa vai o kere no penga avakua i tese ka por krame o ka wai e iwa au fai pese le tuele laki Maria da o iwa le au fai pese o anget le alana iei umai i le au fai pese le anget ko iwa le au fai pese ele vaveao le fana wai i al taturi eno mai le langi ma pe pese ma whaalongo inga i ai kuainga la au pese SS instrument SS pe pese pio anget Maria da whaalongo aku la e saule makangi e angi mai makaukia le papa mai o meia sau o le sa wai male pa pesa pesenga malie ma le leo kele o kengi ma instruments ia ka mai ale kai menga wa ponga isi lalo wala rafi lalo laulau Maria da wa fefea ai ke ilo le vai aku sawa ponga mai ai ko le pa ono meu le polo fo ile afi polo afi e la poco fo ile ma sa sao le afi anga sawa le meranga sao lo fa pio pea ilunga le kinga le e kusa male lima ia anga po ie ilunga fa pio pea inga kapelo male polo afi le e mo meo a fo io o lo faiva fo ile leo lo faiva afi e o le bua me meo o kale o fo io candles o mea moli candles o kulo la e fa pepe lunga o lunga e o apascolo o le kingala o Yesu le o fakali o li o lunga pese pale pe e lima anga o io lima i lunga o le o fa pepe ai ia le polo afile wa break up o le biu ongi lo favor voi leo o moringao e kusanga le kasil mingu ke ko poen belea e fa o pe ya ma uma mali ko ya nga mo mali ko fa pe ku lo lunga ma so pequeno o esel mele uia wa kupu wa ele le ngau
Ma ua ke ia ua poko e nganga uma. I. E fa pe akulo ma pekeru. Kaku wolo i fo e. Kala le ma o ai fa. I. Pela sa kasi ai lima Afrika. I. Mali liu. Awa fo e kupu me ia. A ole kumu kaka. Ole angai omo mai. Ole kumu i fafo. I. Ole kilo mo mai le mele sau ia i le poloafi. I. Ale ala e la ke lo ia mele kupu i. Ole ala wa kumu mo ia ngaka. Ya kula le oli ia wa ese wa o nganga uma ese inga wa mala bala bakaka uma. I. Ya wa poko le oli ia kala le inga nganga ese. I. Lima ka nga liliu. Il kaya wale ya swale. I. Ole amakanga nga kala le. Ma dia da. Lela e o mangai. Ole alu kala inga ele ofo. Mo i le. Ai fa malo fo ya ila ko. Olo fa kingo inga pe lea polo inga nga mai lo kakuri. Ma dia da. Lea mai awala mai. Awala ia se so oi. El kai milea. Nga o aposkoro. I. Mai pa lea nga mai ai le be kau fai. Ole fa manga longo ang sala. Ang sala e mangalo la longi. E mangalo fo i laki. Ma dia da. I la makai le kalesia. Puso las fangau leo le kalesia. I. Ai la ko uma papa kiso. I. Awa fo le papa kiso. Ole sakala beka le mangalo ai. Le ang sala ku fa solo. Mo i le. Ile tangata uma wa ele mfai o nga ulu fale aku ya se tangata ile langi. Olo ipe ya ile lea. I. Le ang sala ku fa solo akamweva. I. Mo i le. La nga fa ile me o papa kisonga. I. Fa mama ya sala ka. Ma kai mia ave ese le sala nga. Confia lo le ia ngaka e vea ma uskaulanga leri. I. Avea loka ko uma uskaulanga leri. Ka ke o faile kala inga. Ma dia da. Kala il kala lele. Ia mai e pela o la mene fai. Ia mai mene o ke fai ako. I. Mo i le do fio. O ia ngisi o falo lo mai. Mai lo te ka ua. Ia ngo ka ua la va. Lo te ka ua le ka ke. No ai nu ade falo ngo me ka ka nga ye fai. Ia. I. O vinga la ka ua ilora le o fio nga Yesu. I. O le tai lo aku au ka o ke sai lo fo ia. Ma dia da. I lo ka mai la. Ma dia da. Mo o le nga ke le fai lo aku au ka o ke le fai lo fo ia i lo ka mai la. I. E ta wala ka mele fai. Ma dia da. Ya me fo ia e fa te ka ke le ang sala ko ka. Ia ba foi do wa umare ang sala fingal ku fa solo akam eva. Ia o le ala ku alo ka ngaka ia. I e ka ngaka la vai pa uia. Ya lo wala ka. Ta ke fa baga lo fo il va ga ia ka fa le ka pa ka. Ma dia da ba so. Ma dia da. La wakala. I. Fai ka umai e fi me lauri. I. Ora kai me afe mai e la lo le ulu o le le lumba. I. Okay, kisi ya la wo. Fa ka la ko ke la lo le. Ole avo. Freco fe voi ne già pipi nei lumba. Fa fe kai do fio te sitio. O le merna le ia nei.
Ia taro sia ia uru fale ia le nganga e fatau no ia mea wa mene. Ia le lawa ole alo e faile le venga palota. I. Ia mana ia le to telefo io. Na tangata ia na atu mata ele fala ulo mai le pipi. Oh. Ia o fala ulo la na. Ia malam mai ia tangata uma. Ram tangal na e ko la kupo kaya po le solo fo. I. E pasa la wo toi sine. Oh, iso. Ole de mo le. I. On va fole mo fa ficauri le ole Ora ka un caso e fang. ole tau so kwa. Ya. I. Ale kaua so fuanga le wa ala langa ka kele me. Mo i de. Ya. Al sili. O fe ele milionga nga. Va mai nga ku fa. O fe o ye nga. I. Ya male ke kaua kwal belenge. Ma walul makong ulvaya sole la. I. Alwa kwa si umbu o il pa masala penga se kolu penga kolu kolima ainga e fakau nga kalo ka kolu kalo I. kaya Mo e i ma se de. au fai e peolo kama mai rimale le avo e la po akeli lo po la benga la ka mai fu ma ka sale me nga la va kulosa kama pa o ave vai be kwalo Mo i de. ole merga le we kako e o makule le ulu I. o makule o mela e isi ai ngai fakau na le koria le Ori alingi. koria le e ale tulanga le we el tatu ol kaimi ngai ai le chapipi I. o ulu bidionga kala le kele kalonga va kun fa Ma dia da. o vo ele mai ngale anga ele avo ele melenga la vea ele ka kokalo I de lenga. ko va vea I. ko pa ele chapi piso e sai le liga ko ma wai kalo ko fu ma ko I. la fa yo kalo ngai ai ai peke ngal ko kalo ava ku fafo o pe ya o ka kokalo le ngai e boa I. ai nga le ko kam fa ya fa e to ya mai le fina ngalo le tu e fini le chapipi Ma dia da. ko foi masa mo I. e mau le ma ko fo o le kula al kau so fa I. e la amata me Atua si me sia I. lima se la la a feia o emolo to lua me la fa la to lua to falto wai ba I. to lua fe il to sanga ka lima se la Ma dia da. O so. Ko ma. to sanga mai lima no fo inga le la so nei I. I. ara pe ko se fulu fa ka I. ma tua voi o il fanga palasio kokene ya to se fulu lima se la I. lima fe il to saka ke le ngaku Ke le te nato. o le telo kaka ele i va ai se kingo ku I. ele lima ka usanga le nga ma ko e I. va mai le si ma le pa wala nga be ka pa nga o le nga o avo wili paelo nga mo wa ya ai o kingo ku pe qual é o kingo ku pe I. ya la vola na le la tu sa o to ele mo trata la to I. ele ngi ko biki ko e ko e ko kango ya be ya ma ai ya la ko I. Le yen te mine. o le mele tu la mai nei I.
I fai pula le vaenga i. E manuia na o lātou. Ai o wha kupe. I. I lani me fa pena o le si bea. Ele ai masinga masi kulanga e fai mea fa piko ai. Mo i le. Tata o ma pole alava le vaenga fa fai. Boa ia tanga te ke mai le chapipi. E langa la ia te tau le pui ai. E le vaenga le o ia te tau tanga uma. Mo i le. Ko langa lo le chapipi ma to ke mai le chapipi. I. E le tau me le la ia la fa tau le tu le. E le anga le fio le li. Mo. Tanga uma. Ma dia da fa fetai da. Tai da va. Taua on fatino le tu la fonsidi le li alo fai tanga uma. Ma dia da fa fetai da. Kai to in vale a mako. I. Mo i le. Le tu la na le e foi o fata otto il tatto vai fa fai le sa lo watu e le strenga ia la wafo I. e lo watu la e au linga le belbele a le foi la to el watu in fa longa TV I. e fa mamla matili le tulanga le a le ai si me ia lo kupo la solua po la solulu I. e le tulanga nga luenga tata Fa fetai da. e te tau ona ia nga luenga tata I. e le ngata nga luenga samonei o nga luenga fo e mo e fafo Ma dia da. la me fa ngai na e tatu tangata on tau tani le malosi le alu ilunga le tau se fua ule ni ngā luenga Mo le ai ni ngadven. ule ni ngā luenga ole anama le na alvaenga le ale fast awa e koe makoi ni si fafo I. au o se manatu vai tele le manatu o el makua vai e o foi la i le tulanga o no nga tupe ia e na fai el nupi fa I. ia e nga o wo pisingisia Mo la ko i wo le. pisingisia e wo ave e kupe o te fa vitai le fato a fa malolo atu le li la a o fai a situai I. si le fili malos o mene o te ingo malo I. umi o fatali se fai un fai Ma dia da. e fai atu fai unga ule nga O masale pu vai. I. ele kaka ua Va oi fain. Woi. I. longa o matoula ele aia ma se tulanga e fai ei se mea vo ile le tau masui I. tau masui se si le ai ele anga le tunu neo le tunu kersiano Ma dia da. fio le tua tangata o malava Ma dia da. a fai malato o lo falega mai a mato Ma dia da. o lo fio e foi le tua I. ia ale tulanga na ele matou fa moe I. e leo se me le gacha tunu e ma fai foi on fatino e leo se fuanga vo ele ma fai I. e agora le apa e to lo se la wa fela fai tatu trata Ma dia da. ele tu si a fai la lo se la wa fe ia tangata I. ele tenemos se la ule ia e agora se la milion Ma dia da. ele se foi no mele tele I. e ma fatia dato packet Ma dia da fa fetai da. Jala ele mata o por vaga le e luele lima sufuru tasi miliona le tau sanga I. e ka so kupe fucking wai Ma dia da. o mato I. le o mawat e lima se la vuelta ngata lua se la wafe
Ava kusao ai la wakau. Ma dia da. Ele ia masesi e koe saufua. Kufu ia yonga lima. Ba koe whaingi whingaunga. Alo kusao ai ni mautinga. Malakama. Malfangau. Ma dia da. Ele o ni ele se mela e porkiki. O se mata upu e fofo ai le polonga le ia o tatu trat. Ma dia. Esa o kalangoa. E afe mafe a wala e. Ma fai o foka o soi fon kachi nga wala. Ma dia da. Faso solo con il verso. Avelo veo mato. Ele o ponsa. Ma dia da ba. Mongi de sa noanga lo fion te sit. Committee le a fo ole mato committee fo fotua. Para ti le mai oi ka ian kuako. O mo kwa ka ngaka pasala ko fa ulu yai. Iam tana lo es el malo. Kukuri le vai alla. Yo, le maanga kura fo inga le wa. Le tulangala mai al pawale nga e fai puro le chapipi ko e fa fo i Samoa. Ma dia da. Ma dia da. Kalu nga o mai le vai nga le ua makua fe kuyai. Ia ainga i fafo mai nga i Samoa. Ma dia da. Ua fai longa kaka. Ua fe tuyai usom ko fasinge. Fe kuyai makua mfangau. Mo. Ua fe kuyai ia le autala ia le tua. Au na le tua fituia ia la to. Ka nga o fe kuyai fo i au loto. Ma dia da. Ai ka nga o fe kuyai o fai sau mala to au loto. Maka kia le me o fai sakangi a Samoa. Mo i le dei sa noanga lo fion te sit. Ya ila to ia le mela la e mato te talo pe le tua ia au mai la familia ia Samoa. Ma dia da. Ya mana tua foi la e mato te le no famba to fili mato. Mo i le dei. E le fili e mato. Mo i le dei. E fili e tangata lautelo le tunu nei e ala e le musunga lino le ngaka pa ia i lato al mato talo le Ma dia da. ia fo ia le malmalama ia i lato e le ofia malmalama. Ma dia da. Awai to tele malmalama ai mutuale fia malmalama ole makau kia le nga ole mele ole tulanga la chile fanga le tua. Ma dia da. Ya ole tulanga la ele se nga ma tu te fale nga tu ele vanga ia o fatu la tu vanga. Ai masani ona tupu ia tu. Ole se chama le vanga le nei. O vanga whatever. Mo i le dei. O tolu amata mai ava ai. Dan fai foi leo le filinga. Fili ia to filau. Ia lo alu fa ma vai to filau. Fili foi leo le vanga a fale tui no fo filia. Ele no fo matou mo fili matou. Mo i le dei. Ole mea fina ngalo iai ia le vaenga le el matou fafalitui e fai. Pa matou no fo sauni uma matou o fili.
mai lo le fai unga mai le tua. Ma dia da. Pawala le vai ka fa fai. O le mautu, ma popo, tu mau, le avo il fenomeno. A isi vai. E ma fuori fatto. E una ele e stangata. E kokas. A oki a umala tangata na. Wa mo ko ya marava. Mo idede. E se vai motu. Qual é aí, mas se vai motu. Ela não, filho, se tangata fifia ya. Eu me la le. Mo wela to me. Ora fai ngol ka ko wai. Ele fata wala tulu. Ala fata wala tata le asa wala tata la. E fale con un amigo, o fale con un makoya. Ma dia da. Ale se sengala la bal vai ngale le. Se tu ya ai we ko fa vai. Ya i la Maota ya la fe galwa. Ya i le uta ftala. Le fatino la fai. Ma dia da. Ma popolo lei ya i le tetai, ya i le su tetai. Ma dia da. I to finga ya ta pe il felo tusi. Ya volto tope. Ta sin nam taupo. Le farò lo tu dei la le fitu ya ile. Le vai a po la me occupo ya la occupe. Le se me va tena. E già pipi. Su le ya tusi. Ave o il tato office societe. Ave un mai ma meo o a io o li poti o tusi tu non va per la minuti o fontana ma dia da ma ni uma le se me ma dia da e alla tangata e o mai e le fi il melia e le fi fenga tu mau ma popolo già pipi io te ho sia tu le come vuole fare a mai mato e le ho fai dai le già pipi o no lo mulmulita e fai a manino ma dia da vuole fare la tua o fatino ai ma dia da ya ale voglio il tavolo na mio o fenga vai ma popolo vai o fa pena vol ma popolo fenga fa vai ma dia da ma ci stanno torno il vai e che muli meie la ma il vai a posse me si da mai a fai dai lo tu malo o se me o casi mo il vai ma aveva mo il mea o ia ele filga lo vai fa ma dia da ko fa ku sai ngal mele ele me voi le na mali wai ma tu o isi so ia Yesu o isi apostolo ia Yesu o fo io o Utah fanno al faio stiamo la Utah e ma Jacopo ma dia da walking e al faio e io e tam e lo la ma ai le ma wale me ngai e fatto le Gesù vai tu betanga te tanu la to watch ai famo mo le tua ma dia da sai le tua o matua ale voi ya ile fa palenga tu la fono le lì e ave
I lo te mama lo tina. Nai ai le whapaleng. Kai awa I lo ka mama lo ki ngā. E wha miu mi lo soifua le lo long nei. Ma dia da. Le ala ia le whapaleng e le ni. O lo no winga o ia mea. O le ale mea ta ua nao o e. Ai a... Ka okorosa maka upuonga o ngā. E whalangolango iai le ola ma le oki o le vaenga. Ai ono apa inai mata upu te nau nau iai. Paki ala maka upu e whain mene e pe voila o le mata upu le lava tuli pal mene. Ato amatu le se mata upu vapea. E whai ese whai unga al pal mene. O te whawhitai ua watu tonu I taipole I chapipi. Awa e whako a whengai lo le palpenga mas makau whapea. E a watu koa o le mataupu po finangalo le afo I le moko o le palpenga. E whawau le plestene. O ia I le whawai le iei nei, le whawai. A olo I le plestene ma le function ceiling. E whai le palmele le iunga. Ma lia la. E lala I a lua vai tolu e whai le iunga. E whape foi la le palmea. E foi le turang whapena le lua vai tolu. Ma lia la. Le la ua tupu. O vatu nei le mtau. Ia no wala una foi le matu folo. El pati matu ia le mtau pula. Ta sele le finangalo. O le atala el palot. Palo kaka ia le mea. Ia, ava kule kongu fai le fai unga. O le fai unga la ale malo uma le fai. E fate al plestek. Yeah. Alulo le fanga palo ka sa le malo le malo il palo ka lo sfu. Ai nga sfu valu nga fo. La mangaku e kuma pere preske ke. Ele talwala le mo le lo va todo. Pa fe ai le. On fa un malo. A tu fa wol preske. Ma dia da. Ko nga me fa penga wole faiala e le vai ka fa fai e tasi al balota wa puleale tala le vano tala le vano la no winga vote on conscience o le tau le tu le e vai nga fa fai e o tau e ono yese mata o putem na o a fo Emanuelo Tumalo a tasi lo le finangalo il vaenga tu lo e vakasi mal vaenga ma dia da ela consulti la mai e ne fa pena no tupunei le e venga palota e non matu nei wa ya ile si matu sui o tu e te ele mato fai uma mo ele dei que ela uma lo coia ma al passear il mangiang lo coia ole to so wa mai sao ya de ma ole sila tu da tu e le ayo se lotto tu può me va pena e ala na malosi le vai fa tu fatas mo ele dei tu mouse melle e on la ftalai lu tatoli on mal le se malo tu mau pe se vai tu langa la le ai ma se e ai lo se fai puli con lo solana e ele ko nga sale ka wa yeso vai mo ele dei Mike
mia kele mo me vai nga fai ku fa kas I na ye me nga e ku le mai ko ngol monga I e mo mia ele tu fa tas mo I le lo fiona te sit. tu fa tasi e una e se mata o po taua I le nga mata o po tala no ye le ia fenga malo ke le mga upo ele fengo fie I ai vanga lala ia le malo lava yo laia I tua tangata o le foi e malo e to tele tangata o ina la ko ke I loa ke le mea wale e kua mo e o ina fengata ma dia da pero ngai mo mia ke le mo mea vanga fai e mautu e tu mau tutu mau o le vai ga fau fai faku ngai o ngalo ngai ngo ses pa ngale sawa ka pe ko ya mo ya le o malepe di si va e o fa fia ku pu nga be I le a ngo mo vai ngai faku mai ga o mai le e le chi si sa ba ko ka pe ko ya yang ko o mai foi le vo vai ko o mai ma vole mo kai me ko ma ole ngo kai me su ingo ma lo le ngai I wa lo ia ke le malo lo lang mo I le wa lo ia le chapipi se malo o matau mai malo mai fafo le lo loko o la tu fai un fai ma dia da ma lunga ai matau le ia le malo sa mo e ma se le vengo le matau pu nei e fa vai le tu Samoa ma dia da le voi la na ave ta wal matau pu nei na o mai ai mata ta yo kale si ai tolo Israel ke shalo I e Samoa le sa awa I la stonu le la fai ai le a fole maftanga o palmia el watu lo I fasa lau le langi o Samoa o le atu nuke el shalo ma dia da sa fasa la lau fala wetele I le la taimi I e a yo no fa manatu no telo tatu tata e le ufia manatu ni bele le na fai mo I le ma le sa no fa tu pu la o fio ai no se pat betato e le wa tala le to fa tala le fio te siri ma le chapipi ya le o tato fa fonga Samoa le mana tato tawa nau I te lo temi ya le ala o tala da stona da so pale de tona nei ya per tu nanga nei me la itia I te mana o se I fa le o tu pe nei o le lima se lauta la le amata ma le pepe se tau tanga te matua ya fie o tanga pingsonga ya fie umba al mena no fisilia o le la ka un ka ma vai le femeisio o polo keki femeisio le alongi la le fa upunga lo fion te si le pe on mena fa va ngale e alu o I va ngale ka o de a fun fa vai e pole anga mia ma nei alo sa un mai ko I fa ma lama le e tu a sa o la vai do account por sa o le pole ala vele ka wai I ale so tele la e fa la loai e so ni atu I le tulanga o le tau fo le tau so fama na le ala o le mawa lunga o le tau so ma to vela e chili mai I o le a se a wala lo tau pule ne o le o to e tau e trata se miliona I o tau le a fo le tau so fama a wa ne moni e kere ka le o manguia il milion o no ko ke le alo fion te ka si a fia le so fua e le tulanga tau so fama e fa ka wa ne ai so I a fa ka le wil pa le o mia le ngale pa o ki ai ai le
Ma koe. So ko ia ko le pau e ko ia lo i se kope. I. Ma elea de. I. Mai ngai o makai no langa le ele i o kwa so swang ya la ko. Mo i le dei. Kawa kawa le milionga. Ele lo po ia manguia. I. E o ai no mange o manguia le komiki. I. Ole mela le nga ele voi o ko fa fon bele o molia isi ku malo ia ga pe fale asi u le la ko ele la ko fai pule uanga fa nga inga ko pe e va pe na fo o fasale anga mela ko lueb Mele dua. I. mela lua I. e ki nga ngingi mole ngai kupekele over se lau lima suru wafe. I. Ma ele kongia ele o faya fo ia se mel malo. I. Au fia mai si o ia sa singa. Le fale a o fa o ko fale. I. O ko milionga ka o fale. Oh lol. O vai il fale. Ele o se fala se kumalo o fale al fai pule la vai. I. O a se longa e lo ko fa fa. Ia o fe se fale e fa wai bale. Ma mele o le avoi o le swimming pool. O le tena ka milionea e fa ula ko swimming pool. I. Ala ka mai a kwal fa ka o fai pule. Ka ele o ko ia o fai mo ai ko mai ko roka. Oh isso. Ele se fale la se kumalo, el fale al fai pule. I. Au kupel malo. Ma do da. I. E fale ko. Ke de fale ko. Le mesi de makanga o le fai maka ale kiloko. Mo i le le. Ma do. Kula se me fa pega ale la ku sa ko ai ni mokak. I. Al pawal me o le account of sa o ye ne kupela ko. I. Ma do, wa de ke sa ngola u fianga te sitio le ai fa solo le fa solo mai. Yo pe la se me de ngber kasi de WhatsApp a le mera nana tau watu le fina nga e tau te le te mi fam trai nai le soani le a wa le ya ale wa uma le te mbel vanga le e ya ma se tu langa wa matua I fa le tonu lavan me na la to polomisi le tunu e tu watu tu pe yo to lima a e mo fo le aka ye wala o mai wit paelo ye le fa ina le wo na temi an mena na pe opsidi ono le ati na e o le atu nuu sa fai mele echa pipi. O le la wali liu mele echa pipi. E ati na e atu matangata. Wan mera ne le umatu whanong longo tu nei. E le ngata I tu langa pio ngā luenga matu nanga whapenale la o I le tau whasolonga. A le wati na e malotu I fale ona wataunga tā te soifuanga. Taru na pale me whainga maro le wa o matu. Peina le tu langa. Ia. E au fina fia ia male ati na o tangata. Ma lia daf. E la tunga lue mawhai. Matu koi nā mutare. Le ngā lunga le fatasi ma sistematai pale mia New Zealand o Helen Clark. I. E wala sa o malanga whapitoa ia o te tā milo. I. O te vai ino ia bene. Le whinga pu e melo waka. O a e lunga le ape whai e kori ia apo. O mengi ia e alu ke vai ia ma e kango ia Mo I le I. o nga e loile le tawo I. la vola no pa ela la uma il parlement il loi fe maltas no foi o bunei o capineto nei o capineto e na lue ai minsta fata vele I. no le mele mo con fa lue ai ele malu o la topoto e tu tamilo
Mai mea e tu malo. Ea, a me foi na alue foi mato a se sipa. E alea ma faulu ngam tara la kilo e makai beia. Ele se amala, se amala. E que lo ai le me lo mo me ka ngai lo walu e o lai. Ela la manino me ia mato. Kena maku wola mai ai kwa. Mo ide. Maku wa mai. Mo yuka mo nge venga. Ela mato te lo ai le mafa. Mal polonga o tatu tunu ibene. Ako kere yo la elo ango fongo foi lunga o. Mo meu. O forma. Ma consami. Ele spungi. Malcui. Ele aí. Ora é que com masangil melhor. Olha o que ele ai caiu. Eu acho que boa o me ayanga. Ele leva fo ya. Ele volou. Vai a momento ai eu lá yo. Mas popo. Ya mais ya menga masangil ka ko. Mo ide. Ako kini va tenga ola mai ka ko sa fai lo lo. Ya. Ta fenga i lo ma fala ma paka ma steak ma fuabo fala. Ma to tala nola mta upuia. Ya ine sarne ding comment. Le mala malde. E me o final ta tu. Mo ide. Ya pio le tu langana yai wa te lea me whapenei a whapelo le a whaisina swinga ia na peleo a mimiti disi pito ai a mai wha a lea lau sau no sa walo whiona te siri. Le ai me se a whainga me umanei e a ti na e whatasi le atu nuu ia e mese foi a tangata ia a le tara fia fiere na le si vaenga lea whina le iai o leo matua manino o lawar tu langa na lau whiona te siri le ia ma se mea e leo manino ai tangata le teimi nei o whina le tu langa na iai a le wo le saunoanga lo fronte te siti o le watali le tua i le whingatā o le finale o le soifuanga o iei Samoa e ala le whato whalainga lo whinga ia si le vi inga mal whaftai le tua la mato whatatali at foi isi mei o e saunoa ai ia wā lava le manui o Samoa ia o te atala lo whinga le wapane na le tala i dunga o penga tawhailangi ia wale tau tatala e si o vaenga ia talo sia wa ulu le feau i o lato loto manganga ia o mai uma o le manuia leo sauro whianga te siri o saulea. Le tulanga mta upuia. O a whaisi umi o whatala noa whaipule. E a whapena foi e a chute tai ma le mato office fasala lau po le fionga i le whailotusi ia malato foi alo ia i to mai whapitoa o e sa tau tuaina le malo o le anata whataitala noa na i mtau po e ia ma fuafua mali ai ia matau po e tau na whai ia mato whetu whaian. Ia mai foi le latou malato mai foi matou malato le vai ngalo tele o latou ia e tilo i tula mai fatino ai ia matolo ia le vai ngalo tele mai se vai nga fa porque ki vo le lautele o tato tangata ia foi man fai te tenga ia wane i malato ia i mato sata mai Ma dia daf. malato foi o le si le vai ga malo tangata ia i le mutaanga o mafau tangata soifua o le atua o matalas le poto ia Mo i de.
lingu mai le mosusuga lilo ia e matou e foi la le ia lo e se foi la mai le mele o Viiga na o le tua ale o ia Viiga i me fa pele mo i de ma kuanga na fai tatou nei lo lang o tatou ngalu o tele na o le ave o Viiga i le tua ma dia da o le tulanga la e foi le fai te tenga il matou vai aua ne ia i se whamauruma. mo i de Se whamauruma se poto o se si al fina ngalo le atua ma wai ma mlatu le lei. ma dia da ma no ya le wa tadi fasili pe na fa fonga fo de malu le tunu ya e de o se vi ingo se si po vi ingo te si le vi inga e fo i de tua le wa maua mai de awala ya o le van tadi tato ya le wa tadi o lena ta pasi fina ngalo le fionga professor ya Dr. Falo po le to fa manino ya le tali al professor wa pa le pomu a komika al HPP e ira si pomu do fionga te sili vale ai pe si stato Mata upu le e fa atotoa fa mai watu po le vai ato nei ya le ala a sua por el lolo olha o foi mai ai fatal no ya le to ma fo fo wa ki ya fa pito e me tonga luenga man tu ole tele tangata ole ana fali e el final o va le manino mo lo ka final wa ale bai fa po ka final ka lo fai ngai mamado da tino vai yo ia e ko la bra o fa ma fa le malo uma o le lava tu pe mo wa tanga te ngalo nga fai ngalo nga e create nei Samoa mangalo nga e mo ma safo la voila la o sai ai se ngai nga manisila ma Australia e na ia mo pele a manolea se fa lo nga le vai atu wa kul vai nga le ka final wa do fa o ila de panuai ya wa lo pa po ki ava ko mala o feki la Vanuatu la Samoa ala ko ave ka nga ia le manguia ai va ya ko ka ko mo i de ale makua baka nga mi mea mo i de sanuang ole se vai la mata upu ole fengofie ona o fale atu tato e New Zealand Australia o meu visa foi asias la e tau na una malo si tato il fono la fai nei ata il Pacifica tau sa ili e autostala o la se fina ngalo tato no le wo falonko o le la langa le mta upuna yo visa ana fa pe fengo fie visa para que lo ka ko ile maga un success mo i de wala bora mo le vando a sia ainga ala la nga le maga o success inga ya fengo fie visa pai fie ngo funya ko malulu e sa va ia ko lo al toilet e va lo ko o freeze o mai yo vai ye marki marki ngo ako ele o tapati ai la tu stala fa sa yo ele fa lo tu si ele vai fa o e fa si dia so ka fai qua ma kau kia kala ngo ya mi se ma skali a fai o mo su ko ia e se ko ni se la ngo mangi avo mangi visa mangi ka fai la me ole ka li sa mo mo i de a fai o se fulu
ia tunu ia e asisia ku ia sila mauskali ele ai visa ana não fa bem fa kako mo idede ma i sia ku wol pasika o i ko kongo le foro kaulo lo que ele melea então foi lá na malosi de kula meu Samoa ela o fa kasil melea mo idede ale ai o ele ka ko pole ale le meo ka ko e fai pega o e varia ngoyo mo idede e le foi sa noanga le ala o fionte te si de fatu pu manatu le tunu o no foi fa fo pe ni si da ma stadi nei ono o e o taita ia o to telo la to ia o le wono no fo nei de ma amatan mala malama le tunu ia ai a nga tele ta fatata noanga le mo fionte te si le wa amatan mala malama ta upu se e tu lava so sa noanga de tu langa le ia okay, makua fa malo ngai ki nga ngai ka mai o mo wala ko siksen le okay lo me le na e te mi o mai si a te au e mo mi se so so pa po ri mai fe lo ngai ko inga mai lo maku e pa wala me o le fio ki kasi New Zealand ko foi mai o wala ko passport. Wow, fia. Sa wale si lo makua ka mai walu ki nga va ko alua ko moli akula fafkai. Ale moli fafkai e como fenga ka ko vai fafkai. Mo. Ya. Ale tulanga e pesa lo langa ka makua ya o manguia e ele si to ina lo sidi o pa so passport e fa mas coima ele fala vila vela no fanga o conwa ya ficha lo faiva a apelina ko so nga ngai masinga le fika o ia o moki ai ele po so pa ko fa bo ponga nga ala mga pula sa filanga pero tu dangale te tau fai atu finale de o lea wa finale wa se le wa pare pomu le o te tau wa le pomu le ntau no le fiona professor ya dr fuano ia al mele no mana ai ona le ia tu dangala ia pela o tau al passport nei le tfa longo o ko se kawa ka ona mena e fa te talima to e saul ba yaso le pe Wait. Lam tau pula na tau fo e pa se ngai malo. Ya, le. A fo e tau on la on to pel malo kalango le va malo. Tau fai mele la ya mai tau pui a fai la tele fai. E ka ko fai uma meia. Ya, la la fa tai lava ia ese lama toma fa le fa solo mai lava ia tulanga ia wan manuia le tunu se e tu se fa sino fam talanga no tete sidi o le wa kuri pango awa le wa fa mai nei mai sa no mai nei wa kuai a fianga le fa matale se swinga le ia nei pe tat fatali se mo fa nga palo talo no tete sidi wa kasi ni ka mo kwa ia la wala wo fianga o mo fai o fai ni melga ole kele o bea sen fai o kamalea eu ia lá nga kwai nga fai ale me sidi o fai ma me mo e kong fai e ka kawa nga fai la koze komisi so o maya meia nga fai el kamalea ya do le 4 million ka fa wai la ko fangua le fai on fai la ja ka o il housing e mo fai le ya social ele ka o fai ja vai tele ngai ku pe wa Quel ngai ku pe wa Ora kiri ai lea o ngā bau o lois e kupel ko kele.
Let's see fight for war. Ale wa ave 4 million ngai. E whakau, tonga whakau ai, e la ko wo, la ko ele. I. E pa te po ile kalesia lea ua, lea nga ave iai kupe la ua le mwhaingo kong. I. O se mea makua mawa e me iang pai o kamalea. I. E lo mkwa son kula fua, e o ko finga iang whai. I. Anga ko finga iang whai. Ma e kakawa anga whai sikomisoso e malo. I. E kakawa whai sikomisoso. I. Whasao mea gei. Ma do la whawhikai. Whainga ia kupe le au whai sa whanga. I. Le wako kanga leanga whapengi. Ma dia da. Ia. Le... Peo. Ya. Ya. Peo nade abatu le matu vasiti. O le wa amata ya pa noa. Wa le wa ya pole sunga fea ya fina le pali. Le la wa amata ya te ia. Fa fela haisha wa inga iro fiong te sidi. Mea ia le tati tia le ale o martemine tato wa ale nga sa me tutuila. Me ina o wait banga le sengi me. Fa fela me fa pena e o fasa lau to moto. Pina fa fela me na. E a fia o ma peatu la i mai le HPP. Wa le wa umana mali banga le sui oto. Ya. Le mpai onga ku papanga e lo meanga. I. Le mpai o ku papanga e loi. Mea tau no fai. E ko kupu fo. I. Te taua ona fai enso suenga. I. E au fie makupe ia 4 milionga ia ngā vele si kampangi. I. E kau e ngiso minska. I. E o whasala launga e le whasala launga e voi le whaunga iai e le whaunga ina tato sota inga ilalo sangi. I. Oiso. Wale leiket. Tawa lo iai ia susu enga ele vanga la penga fa penga fa ia bea. I. O kanaka o ainga o minska. Kau kia ia mea. E la ia fia ele le sa minska o Tin kolos. I. Ma lo lava. Ia sau Samoa lava ia solo funte te sili. E le leva lava ai per pawa. La langa waka fa pe tai tai ai ia longo vinga. Ia so ia. Ai e fa pe fatas. Pe pawa. I. E nai wale na mai male finale le fai tu sel vang fa fai. Ia ma fai pon sal ma live fafo. Ia tulanga la leo ba ko mai foi. I. Alu ku pe benge masingi ai leo ka fia ia le ngol. Ol pau. I. E leo va pe o su elenga. I. Le mele e anga e mangaku. Ia vai konga pe fa te fe un kupu meia. I. Anga ka o filole o wala nga fa kula fonga. Ia wala mange ko e I. ko kupu mai luma. Mo. E se su elenga la al su wala nga fa yai. Ia ka o fia o ko kupu mai. Ma dia da. Ma lo. Ya, o disi vai nga le au peona fa fonga le tunu nga le lava mai lava te au fa tari wo fisi fa fia. Le tato wafu le na mai da vai nga le tau fia. Ai mese lava tato valele. O me o manele from te sili, me yen ta tia male chapi pinin ta au fia vai nga le. E toi fa wa me ia fa mo modi. I. O proke ki umanga. I. O proke ki nga ka ki mawa e le ki nga e o Samoa. I. E le pai ka pia e fa wa. I. Fa fe tai da. O mo meo a ki nga ngi mo wa nga nga ka. I. Ai mai se o umang fa ye so nga a mo meo insinia e le ka wa ki nga ngi.
Misale wapule i vaikele maiusu. Kwa mawa le kaua waki ngai umange. Ele vatela waifafo le chapi pi o mai lea. Ele nga me umai mo mia. Ele ku ka fai fia ke le vale lo ka mawai. Fia ma le maua ia ngā rua ngā musiki a vale lo ka mawai ngā maurua. Mea ia kong fai. Mo de ia wa kau loi la whawau pēr. O le ki ngā ele sa le loka. Mo. O le whawau o le township. Sa le loka ma le whawau o le afo le ki ngā ele o le wafu o ia sau. Ia mwapa lo kele le awa e whai ngā whēwa ki kele ia vaala oloa ma vaa turisi. Ia o i le kumakula i sipo. O ngā kauwhai a kia eile o le ku i sipo ma le ku i sae o sa vai. Ma se foi la po nga uma whaka oko o kwai kele o whaki ngore au mai o mea umo kaukua le malo i sa le loka. A mai ai ma official le ma fa mai kusi a o nga fai ku malo o ile la o nga kolisi kele le malo o le o ai le fa le no pifa i kongui ka nga loketo ma me i la ho i o ka ulanga le fo i mo le fa fo ma le fa le o tatu tanga te sa vai ana le tau fia la le vaenga me de an tu lai me le pepe newa sili ia sa vai ia upotu i matua va i le tel del famonyanga ia a le na wa mai del vaenga le fa se sa vai ia le no vai ne sa vai te le o le fa le tonu ia o te vai atu o le wata pena le chapipi ia a wasi o tato motu sa la fai on me le i upotu e le fu sa vai sa le no fion te sit ole te yala na to me la mtanga fa vai ya tina te ele na opia ai mo tu mai tua ave esse ele foi me fa pit mo de ja fa tai o lewa mai a te leo nai fesidi foi ia e messe lava le pomule na pa ia pa be lava le tali fesidi le o se la le pomule la pa lo fronte te si vol termine io matua fia le tunu to e tolu masina fa tau no lo fa mo le te ta wa pe a fa pe fidi le tunu ia vang fa fai ia no pe ole pa la lo atu lava le committee le fa pitoa oh la tovia o esa avem fa foto fa pitoa tato malo il HRPP ja il fa malo manle ia la mato tapo ia mo le vai aso le vatuan mato fisi moli e fa movina le fa tai lungo pengt fai langi le tua ona maftanga pe malo fiong te siri fa mamla maina ai me se me alofa ina le chapipi e fata nu se te mile to e mamau a wal man wi o Samoa mat fisi moli ia se sa no ia le tato lulu ia o sa matala fia tato lulu ia te no ai nu te no po ia fa fetai te na malo fiong te siri mali loto e sa no ia fa i tapo kalame me sisi me pa u atu ia la la mo le vandom fa to fa ma yelo fronte te vai a tu lulu pe ia i fa pole ia yo toma ni pila ia pepa o to e magna mais ia le tolu le na
Pe mai le vanga le Maria ko se il kolu nga e ko via. Le umar fayas. Mo I le le. Ala e maria il fagua. Allora voi tu fai si fanua? Mo I le le. E al fanua le. Ya atawa ole la ki o se voi ali la vola la. Ya wa me va pegare lo ale. Tu sai ia le moni va Ya le banga banga ya. Malo kwa nga la kwa. Alo kulo brangu bela. O ma ya pa la loya o bibika. O solia ka ko kula po. Te no ia nu pela to mai. Wala wa ule nei o aftai na wala fio te sit. E lo e ko pe pa. Pa tau to na e mangia. Oi, fa fetai da. E foi lá ni chela. Ya. Ala balolo le de matai. E vai tu pe. Dai sa vai. Dal fono la tono, salo me passa por la solua. Ya, pero le tu danga nai. Eu te doi e ru fatu fo I langa e tau na fai so maro longa na de ngale ki kilo mai nu te o de la bato ina ya fa ya sita fa mo pe tape nanga ya fa mo mai era o fion te sidi ya se si be te mana sa no ala te ya ta va no Olha e vai a tutta la no. Olha te no foi. E lo le ma I mula with coffee. E poi ho dato passa la longa le na fai mai na. Aveva tu sopra le tue le salaki. Il mio le vai in fai il salaki. Salak fal. Poi per dato tra no mai mai. Ma lo che lo farò, o sa quella. Anche che ne va. E quando ti ma cara cala qua. Almeno non lua. Ma tomba. O fa una voi il vai che le larga cala qua, fa un pa sam no. E un fuori ma voi le ma voi fa paura si bea. Ma mai taccawa on che le inizie e fai le interview le e o la cola fai che le kan ye mai lai vuole se ma co vai ma to penga wa e hanno tale tu poi le o le bale de Samoa e tu mai la vai a ciao wa ne mia e le po ya ciao da po man ne taluano a matanga luelo pe sol tupe o me kwai umane nge Mo de. alo me ngala a tu le taimena o a matai lanti la pensalau fixa fulu e le lua pe li masumale au ye tono le tupe o to e mista tupe o to e palmia lo ngo me yo kara kwai o me wa lima sulu lima tau sanga le tuai Elela e mantual tono il palmete e tanga tala fa to ono se furu tau sanga e fai pulela ele yo no se furu tau sanga ala kala ma ku me ku pu lima sulu lima tau sanga talwa Alai. ai ma se si tono il palmete tau la e va be mo le ci bea ele o va pe o tata la no se to ia tu le o ta Mo de do fel te sit. e pe to
i le tali mo le lorka. I. Ala ke mo mai nga. Mo. Le si me le. O le o me o le soi fu o le tangata o ngalue. I. O le telefoni la lo nei loa. O lon si da fia. I. Le me le. E ka ua le lato tata. Po i le e tom foi e puao le malo. E ka ua na ia le mai ma le lato e ke so so ni atu ia teia. I. La ke kilo ko foi la le vai ngau ma le e so so. E ke la nga ka kuli mo moi. Alo e o foi ala ko. E le mar mai me a ka mai la uni. E le mar e le foi se so la ko e mar I. E foi tai mi e fai e foi mato pasa longa au fiai ma pai pule. I. E ala na taua le kulanga lea. Alu ma o fai pule le o na wale atu e pasa longa mai. I. E lana la o puna fai il mato vai. E fai ma sila tai meu ye fina ngalo o la vai. I. No pakasi kai. Mal meu ye la vai. Mo i le. Ya me la ngale mo ku ngai le vai ngale la. Ora ko male pela ese meu kai. I. Ese meu na ko vai. Ele tu puso me va pena ya mato. Mo i le. Ya. Ana fai o toile o tato. Tala nanga nei po pa malu lo poi. Awaia. E ma malu le tunu lo pa po. Sonanga mo fante te sit. I. Te tomo fai e. Pa wo ke ata tala nanga po ine fa sa no. I. Ben tala nanga ila lo skalie. E ma fatia ia au de malam. Ya upu upu ala tu sao. I. E malam mo fia e fa nau. I. Kalau tak fo bai. Ya mesti po ila tu. Ele oye o lo ina Maota upu. I. Ona le malam le. Mo. Te le au pu Maota ele o malam ia le totele. I. Na o Maota ko il parmene e malam mai. Mo i le. Ko il parmene le milia pau ai pau upu. I. Ku sao la. Ya le tu la fiapi ya manitele ne. Ya ta fo mai o Samoa. Tato de talo ile ya pa mania mai le tu el malolonga el po. Malia da. E tato al pai mai le tai al mania ai bo ai pe le ingal tato te chili. Malia da. Te fo mai mania. So foi alo fiona te sit. Watu e whāne minute o na tāre o le itulai ono i sini au se tālia. Ia o le tātou whatatanoanga nā ma le fionga te sili ai whamalo atu lava ia te o tau le mafuta mai. Ia nā o tau whaafonga i whamalamalanga. Ia le fionga te i tu sai ma le kola. Ia o le iei le fesili le ana fesili mai e fia whaafsili atu to ina pe a fia i mai lātou o lo i tono al whalpuipui. Ia o le tali e au fia mai lava tangata Samoa. Fia lava o iai tono whalpuipui, tono Maota ngase. Ia fia ma lava i le tupel nei. Ia o te telton fo i se whaingai. E fo i lea i loa mai ale au whai o tangata o hainga. Pei fo i o le whaingol tusinga i ngoa lea sa whai mua fo i lena wha o ngā i ele 5 spuntala. Le ai ma sesi na le i whaapea e le isau e le stala mai lo
lona swafa ia e lo swafa ma lo pepa whanau no mera o tau ahinga ia e ho o lava i e ua mali liu ma e ua whiot ia i se vanga ngale nga o i fo i lele lea ki nganga whioki ka maiki te noenu wa mana ia fo i lau fisidi e tu sai fo i mai o a pina le fan pui pui ia vai e tangata na tusi mai na e whai mapi takalami whai mai whai loa ai te pale ma le whiunga te sidi ma le HRPP ma le tūlanga lea wiei ia o sile lon tapena lo maoro ni usila le ara te ata ina wa fai mai alu o e ni usila a i fai pui pui e o mar ni mata sanga le fai pui pui e sa kala lo siaki lo ga vinga tala lo siaki du a fe limba se na tala ia pa le atu no o le wa alu le la to fa inga e sen mana yo Samoa ino ia me tonu na vale ai no te tari tonu na va ia tu langa lo wendei ia se tamai na lo fai a Samoa ia me umai e wa fai nei de tatu fa fonga ai ia na le vale level tangata na te lo ina fa manda ia lau me la le aru roi la to fo ilo New Zealand fa ala me ko ka unga ko Samoa o le tala no le fiona te sidi vai se vale o vale le fia manga o lunga ku unga fa nga wai ala fio tangata na le ka o le fasa le vale o te na o le fai a vale tunu ato na o tangata valea i le mimita i le mea na whanau wai telefo. Ia e le ngata le valea ai nu, au tangata nei, mo tangata o ki a polo. O le ai malama le tunu. Ia e pohanga pa upa ua whai Samoa o le a kaukala ia papa stui ke le lo ngā o ngā i le atunu. E po le a le o ngā o le pua. Whai e anu ave anu pa upa. E le tauna ki upa upa ai nu, o ta ua ngā te atu. O e la vai le fiatari eina, le mea lofa. A warfa matalia foi o Dr. Tule Epa o le fo mai o te mauainga o le tangata e ata mai i le whaasoasoaina te mauainga ia le fo ina toi whaalua mai e lesi fo mai o te mauainga le professor o te o whamanino le aso anafital ato le fo mana ia le whaato whalainga le HRPP sanuanga na le afionga i le professor Dr. Afuar matalia foi le vaenga umare nei po le sunga ia lauri e le se fo mai o la uli te minei la lamu e le la lamu ai lungu mo meo tau pule pule le abel fam stonga wa le fate tantatu o sunga la uli ma le lato paki o le paki o faufaunga mea leanga mea na le ia te minei o le ala e prove tala to le fope fa maunia ala e o i kaunga mala lai o fina le sauni la ko kaunga malala o lai o mataudia o e ainu Lena batu la famisnonga le vai aso le ia e fai le tumu lalo ale tumu lunga le faufaunga o famisnonga la le fai lalo famisnonga o fanua swafa o fina le ainga mo fanua famisnonga la fai lunga o famisnonga faufaunga ale mea ia to le afo ale mea ia to le afo nga o fai le faufaunga ave ia li mongi fa pui pui ai o ko le o faufau replay Anu ai ko le o faufau raping ai ki ia si king ya mon manam na mainda mo le fafonga ma le tunu o le na tato fanongo i tala la vanga dia le fa pe mai ai si o mai po a mele o leo na fai a Marie ale le to fanongo nei o fai famisnonga Marie ma su tu Marie si a fa pai dia ai su tu si a fa pai o le ri le fora ke si la fia o tele fo sa fai ela o tala e o fo le kaiminga la tu fa foi mela vam talanga le se tau foi mela vam talanga e ia fa marua tu le sunga fora fa marua tu ai o como right langa te o langa to tele tanga te swafa le sunga le ia como right e le na pisa nei ma tau fa langa deu le mo wat nei le awal pai pa o le sunga ia como right ka o songa me marua si a Marie te ofo pe a fai e fa maunia nei me ka kaunga ave ni ka ngaka e loka ia ma ave skausanga ungi mo sanga kola e ke sila fio e kola fo se waleva ona o loa le mtau waleva ona tau mai le mtau puisa mo stasi fo yo lo ia telefo ia ai na o no fo lava ma o
nofo ma langa kia lo fan ma ko ku malo o fa ko fo ile ngo o lo grandma o le sama nunga na ke fai me fa se na ele me lo fa do ku malo e fai ele fa le ka fa malo si dia ele telefo nga o fa kali la vai le aso le se ilanga mai la vai tono fa masinonga se upu fa pe o ke langa ile se me manai o le me fa ka o valea ainga fa ka wale ku malo me na nga ufungo fo ya o fa kali se io o la vede aso fai me ele o le matadia o ai nu na fa me fa msno ntar sanga tu le tu le e mana ave marie disipot e fai me ia le fa msno ia awani sa marie le mele tona mana mele tu ai sa me ton fai le fa tu langa na nanga fo ia le temi leva ai Marie Fording or kakalo komore iki wasanga ma ida le pe e ku mai do ki kilo kulo lava no vinga ka Marie se vinga ma Marie de a finga le se me a finga le e un ar con ye de o ngai me o ma tole fo o me u malava la wa inu yai le ngai le anga langa me nga fa ya falo Tolefo afualo ele pepelo. Professor Dr. Afualo o le faila unga fa maoni o tala le. Ma o le kanga kai poto tolefo ingo i me pepelo. Le ale me le watula i mai le wasai kia palo tale fionga professor le. Kaluia. Ia ko akasi. Ya me se foi ia fa masino na lato faia nei me ia Dr. Afualo o le ana fa pe ile fa masino o te pole e te halo la vai palo tal ne ya ke le lola ia itua ia no vinga la le rido sabea de na tautala finale mfali lo na te ele le sunga fa te ngai ya Samoa e ke kala ngoa foi ka oi kanga ka e kala ngoa mai fu oi foi nga me nga oi ma ima fu re ka por kala ka oi suafa le ngoa nga me ma ka le la bela to il au malaya le la tato va ine le sunga ia pole ai o le na va o nei ma fa tu ia le fa me na ru le tine finale si tene le ave ya Marie na fa mai o la le fi lo fa mtalanga ia le ngoi dia la fi lo o a me na tupo ya Marie va le me na tupo ai wa te ia fa ia to mai na o me na tupo ia wa tau fa malo si le dia la so so le lan tau ma fai vindal leo e awane i tu ua e fai ni mo le Marie disipito awane so ia ele ai le la va tu nei ia la va nei ai ia o le a matua fa sanga lo Marie pupula mai mata le tangata le ai tau ia lo mere na fai ia au que se makanga le kumalo ia le sa no na mere na fai a professor Fualo le matua tau ia le matanga nga kai matanga ananga lewa o male na ve al kau pule ngol kala pepelo ale o sa wai I markau fa malos ia tato fo ina finale tu nanga le fale tu o finale si fai business le ia le matua tau tino na fale tu o ia ele au vai o isa New Zealand ya me na sa New Zealand ale ala vo no fo ne mama fo fa o ma fo fa nga pepelo a Samuel ne wa na fo vanga le ma fa mo I lungo penga tu fai lang mena na ta uai se fio mai le al me fo ele le ia le faltua na ia ba ku mai io nga tu si fo la o le aso na tu uai ia fale olo mo musila ma le aso to fo I mai New Zealand fale olo telefo pa fo o le au da o ko ma da fia pi ala fo den ka ngol o to ma da fia pi le ya o va ngala nai du wa se o e lo e se le ai a fina ngole ngoanga va ngana o to ya wa ma to dia lo tat vai ne o família to famtalanga fai mai ya si o mai la nga lai wo de to minga foi la to ia fa mo nga fina le fa le olo ma le tena le fiso nga inga o tangata nei ainu na le fina ngalo le tu nei me o tangata nei tau na mai le malai se mata ye le tunu mo tangata na le yanga ai ma furi tu le tunu ne la to va vai nei o fengi mera makalane wal matolia on mele te tau na mana manama le dei tatou ia lava tatou no sai
o le susu enga le fai alo ia. O le su e leo leo, i le whaati nonga le ngatwenga leo leo. I leo a nga ia la tolo ia, i le ia Samuelu muma pero Samuelu. La ta mawhai ala tolo ia, wanga le pau ana mo se lato ai. O le whaati nonga leo leo le lato ngatwenga. La su e se masei fui nale. A le fesili la, o le whamsinonga le fai, o le whauwhaunga. O whea ni lo ia, e o mai su e tu langa na. Aisea, langa lai lo ia, le teimi e tau nuu mai mori mau. Ia le lau vai, pa lave Marie pasasa. Pa e mei pasasa. Minga ala ku foi le pule pasasa. Minga ala ku vengi tau ofi pasasa. Abra ku vengi ia fina le ia le sunga ia. Pa pasasa kulunga kafi. Le ai. Pa ko ku ko fa fonga le tu. Le lau to vai nei. Le fa tali nei fa masino ia lato. O le mua le fika va pe e la wari ia o la to mea la o la fika mo la komea la ko KFC la fika le la ko e ka kauan ke leska ko ke mi arun media ia moska ko kupe ke lea inga ka ko mai ar media fa umalo ko e lua kulo ma le video ia ko e lua kulo ma le video ma ngumi lo KFC le la vai nei i te mini o leo wa matua popole ale sunga laudi o le ana wa fio mele fio te shiri o le atu le lima se lau le fai medisi o vahanga le longo vinga tu laula longo vinga o le a fanga ngau suma lua kau sanga suma kot kau sanga e vai o ai fia fanga wa o e su do fanga o e ke pa pole fu o e ia fia fanga o lo walo ale fa fanga yo e fanga fa le mena e o ma fa fanga fa pe ai ina le longo vinga le atu ya lo e fa tu wa mena te ma fa wai I te fiu e te loko leanga. Ni kukuri ia ilanga whahangau? Ia, melene. Awa mga ai whahangau loa whina suro kau sanga. A loe whahanga? E lea matesi e, ina le iai. A le maua le whamaunyanga. Mela lea. O le anganga tonu le whamoe moenu. Mo le whaamama a venga. Wa ofwar kaunga kāru soi whanga. E o lawa le tangata pinale. O lisi nā mea a yeisa o teila i Samoa. Ia, misiana whanau. O makua manguia i le tūlanga ne. Awa e le o kuia se tupe o le midionga. Midionga le tufa nei. A e whai mai to ina. E lua se lau, wafe tangata i Samoa. Lima se lau o tangata i tuatasi. Mataulia la, le whata tani tātou. Po le arisi pomure la pa. Wanga o pomua le chapipi le. Ia ngā le pā le pomure kau kala laudi. Mataulia fo i Samoa o whaipule o le chapipi o tangata tamamai. O e sa whai ngā ruenga le lei le mālo. Ia o lātou fo i ua maua whai longa le lei mea o ina le lei. Leo toi fo i atu i Samoa. Toi fo i atu i Samoa. Ngā kasi alpomua o man whapa uwhai mai le professor tō whamanino. Al fo mai o tamara ainga professor Dr. Afualo luanga la po wale o professor Tofa Manino ia Samoa atoa. Ngare kasi ya nga Dr. Afualo kele isi professor le professor pota sala la ngare kasi ya nga Afualo. Lela lango malo si el professor ma naya tele el tanya le HRPP ile oyo le mamanu le atunu ile taunga tar so fua o plokeki sa o le ia le tala o mea nā al malo e whai. O lana na tupuri se o le vaenga lea o la tuonga o i mai i mameo ana watau ale fionga professor. Lea lawa mala iai e karoen ngoi. Ana o ala to e whaini la tau anava. A tonu e fisoswani ele i chapipi. A le wonga oi anava al professor. Lea lawa vai nei. Ngoi le do whaonga. Wa mala ia. Ele ase se ma nei o midionga sa sawa. O le atu i to limba. E pule o to te le to e tau whai mai. Ile malo. E le to te le to e tau whai mai. Pule o to po ati nai. Se ngai lo i le leo wha i. Tu atu le midionga i o to limba. Iai i. Ia tu whati. Ta tau na papea le sunga ia lauri ia. E tu atu milionga i o tō riva. Ia papea nei ia. O kusa mena e tu atu milionga. Ke vai aku au ka ua e whaipure le ima se pāloka iau.
le ai e se na upa o tangata me tole fo tu vai na sa vi o fengi mea vai le fainga la u de mea le atu milion ai o to lima ya kilo le pe paki ngis a falonga kula le paki ya de fa pero la idea e pulle ai o to falon ko ai e le te pulle atu malo e fai ai me atina ai nga saro le ku fa mai saulo mo le fiona te siri tu watu le lima se lau mai de pepe se yo o tangata matua o le lau tato vai nei e senga mo meo tangata na wina i mea tau tupe tangata e loa tausi tupe tausi tamau ainga tangata yel to fa manino o to fa toa o to fa lofa ia ma to fa le atua e tausi ai Samoa ta tala to fa sunga la ulin fia me ma le to fasa le nei ai lan me nei vai ai nu safa le tunu ai sia o le to fa le alofa o le to fa so na fai o le to fa puli tutu o le to fa nga sala e fa vai i le sodio fa vai le la wei tato temine le la fa malo lo nei Samoa o to ve vesi le tunu le ai na le fa tali le tunu fa palota le la ta tala to fa le tama lo fa ia tokta tu le epa sa le malia le ngoi le ana man via tato vai le tu fa ia tu peia awa man via le tunu wai tolu masina Samoa ama e tolu masina le ai pale mai le HPP ya le ala tato va ai nei e o la vai nei tangata na fa sei na mena lana sa o le fuanga le fiona te sidi nei tangata mai ana se o le vaenga le e o ia o ele na e pa loka i tangata nei e maua lava lo di masela o sia sa no le fiona te sili o sa noanga na Yesu ia lofa le de toa oi ia tau lava pe le anga pe a fatau nu la ma vaenga tato di faula ali tu langa le na sa noa inu te fo ia tu ai de di ngoi de na na fa tu de di ngoi de o le hase ko fa ka si sa mun kan au whangau ia kiri longo bi o fene tangata nga du fai a wala pio ia le sta lai tangata mo me o pepe mo tamiti mo mari diu ai sau I fai ki o fai fe au ola ai fai ki o fai fe au se vai mo o le ngala au le ngai fai me la dia se solo mo tangata fa penei aua ele lei o le sau no sa o ia le sunga fa fe ngai va ai o fa mala ia o te o pe kai lo mak ma dia io me nei o le vale se a sau no lo sunga fa fe ngai fa no le lei po le arfi au ta o le ia na ru le fa sta la o le fa ia lo me le te fa ia I fa ngai e fa nei e te fa ia I fa fe au le e va ai a se si ke va io folding ar va fa ka o pe ia o se ono le po ka vai se falanta o fa no malari fa sta laude o to o mai fa mo va ai fa ata pe fa pe io ko foldinga e mamana le atua esa ia e le siro maku me agafa se o le fa la ia wi o falanta ia pe on mena ia po ka vai se falanta o mga falai me la le to te fiu to te feita o to ia fa se ele tu no io ta mama tina ma ro tatalo o le to tatalo le wae ai polonga Samoa e ala le fatu fala inga le fiona te sidi mele chapipi o le o to o mai le chapipi e to e fa foi Samoa mena yai e le ai lava ma se mea ma fai e pa kinge le ni me finale fai lo na o pepelo lungo le si pepelo le ana wa fa longo nei wa la to tai ia finale a inu o la ko kai e rin kai or kamau ainga ala ko nga kai lako or kai mo la ko da e leo la ko kai or kamau ainga wa Samoa e kai la ko kai la ko fa kele la ko wa ya kamau ainga e wa fa pa unge kai fa la ko simi
La komilionga. Anu e se furu pasi ana malo. Ave ia ke de ronga me ke mori se singa me. A me tau na malama. Le se senga tai tai. Le wata tala to fa le fiona te sili. Ia le fiona le fonga mua le tu Atua ia fonga le fina mo mua tu Atua. Te lenga ia la wofo. Pe na fo ia le vainga fa fai le chapipi. Ia le tatu fa longo. Ile au fautua ia le to te fautua inga le chapipi. Mo moli atu fa tai la wo fiona te fono ia ma to committee le fa fonga le tunu. Se mena le lei mai tangata la lofa popoto ata mamai. E fautua ina ia tatu vainga fa fai le to fa no Samoa sa nuanga le fiona te siri e po le dua aso pe te tolu fa ilo mai le smea longo vinga. I ngā venga whawaitemia ainu. O leo sau no le whionga te siri. O le manuia le i a Samoa. I nei tangata i ngā venga whawaitemi. Lena mai le vaenga lea. E o mai leo tunta afi. Temi nei la tātou umai ngā lue whawaitemi. Ia whalonglongo le so lua le po le ase tō whala i ngā mai le whionga te siri. Ia o na matua manuia lava o tō. Ia e le ngata le tō uotu i ngā lue mo tō wainga. Ala whapenana manuia whai mo tō. Ya on sai le wata vai tu vai ngari ma la to me wo fai auto ya tatalo le tu ya mo le ola man malos ya tato wo umalava e o pongi de fiona te silia takta tu le epa e le ngaten man via Samoa e man via ita tu ai ngata tas le temen tu la mai le fasa to lo le leina le vesi pisa fe na ya inga tu la me le fiona te sili o la to e mo fe fa ai no me sili na la to e fo i Samoa le mena yai e le ngata tu langa tau te mawa ainga au le file mu ma le fiaro lo fai le temina nei nanga le no i Samoa inu le peina o pe se tala fatu le no Samoa ratu Samoa wadu tonu le makeki pu e ya te tonu e ta te lo atu la vai de tu no me malo so i fu to le fu ai ma ma ya tangata o le fi au na lo mai de tua e au on tato mo loto fi fa manga lo wa o ma me na fai nei tangata ya tato fa manga lo yo e avese tato sa unioni e talia me alofa le o tato fa no longo ai de tasi me alofa ai nu tel de nei fa man yanga la mai de fiona te siti e ngaru lu e lato le poto mal to mai na mai de tua la to te fa foe ai tama ai nga Samoa ia man vere tunu le wata to mata e di Atua se fa ta usanga vanga le de Atua se limba wala tato mata i la to fa to fa la inga e fua mo ia e fua mo le na ve sunga la uri nto fa fo me tutuila fua mo na le la to le la wo fa ria i fe mi sai fe le to na fe tu ia ia le no vai no fa le mi sa la uri mal sunga ya wei ya wa misa le kamala nga wo ya no for la laud ya la va ai o le alu le la va nei ya ala ta fisi de tu stala tali mai le fisi de win va mai ya o pe folinga ma la moria mal tu stala talu ai ono le tanu ai ono le ona ita te le de tu pe tu dangala nai finan le tu dangala mele no malanga ya no pe ka o mai fa fole ba o le fakos ko ingo wen ini ai nangol ma ala nga fai ma ko aku la fa ngol vai nga le nai wa ko le nai te mai vai de ma ai be ko pomrisi ma ola to la bana ole mena tu pune ya la uli mal sunga ya wen langa de su etato po ai tangata na fa ya ola pi le ala tato vai ne tu salawa misa olapi matoa olapi ya na no tu no mai ya la fasa kilo ku ya toa kilo ku ya pi kilo ku ya toa kilo ku ya pi ya na algo le fa pena ana la fa mai dai fai se to fofuanga o le wa sa le cha pipi lunga ya la fa mai la yo fa mai la ve ya tu pe ole ave ku pe fa fam singonga le ya ole la wa ai nei fam singonga le nei wa fo e se tamawa inga sai ai Mariela o le fam sinonga lea e tu fu se me yo e fam sinonga nei ele tu fu me nei sila mal tamawa de langi me nei no sila mai le oi o le tunu ai ke le alako ya la to vai do final o men sa le veke e to e fo i la le veke wa uma tu pe na bawa fa le la fa ngol ba bawa fa de tau
e toi foi whale tatau. Ala kul keisi o keisi e finga u whale tau. Ioi, a kuro keisi wha mai fia me le tua keisi le aso, ola, luas wafe, nunga winga wha popo sole, nunga winga, I peo tu langa na nei iai, e tato pole, ta poi whamsnonga, e lau o se tara le leila e mun whamsnonga, me nau iai, a one whanonga longa whai pokalame tau whasese, le sunga le li leo, le a taua... Nenga oi? Ya, le sunga le ainga oi lea, le sau pokalame lea, fina pokalame Samoa, radio Samoa, a one whanonga longa, e sesi iai, na o mea pepelo whaftai a maina, ia langa lela tau a fia maina o ngā kari fo iai. Le mea ia, e fiu lava e tau whai atu ia maina. E fiu ngai a fina liru mai ava. E tari a liru mai mata mea sao. Alo, ia, tal telefoa ia la alu speselea ia e whato vai fo nei taimi ia tali watu tato titi seal po o ke rupo o pisiko i ngā whai titi seal tole foi le aswhanau le olo kapi. Ia, peselea whanau fofile mua i lau whasausaunga Samoa. Samoa ia te pai i re vaililingi mau mo nanu. Na te whausia whare Samoa tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ili ngā seleni. Ai tua fo i ai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia po. Whausia o so Maota malawa. Toi whaatele ina o lo Maota o lo i ai nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te whausia ina fo i whale whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai, se Maota fou o lo fuafua ina I te whaatawina, po le lei atoa lea whale mo oe. Aua ne I whaasese ina oe I le ila mai o le wali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali I Samoa, te wha Samoa atu lava I ai wha Samoa mai. Tala noa I lau lava ngangana Samoa. E iei foi le au nanga le whaletua I a Marina. Mo le tusina o le ata o le malumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo Maota fo I malawa. Te le tau tinga ina toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa I o le vaililingi mau mo ananu. Ma le whaletua I a Marina. I le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa I o le vaililingi mau mo ananu. E tusile. O ko ro fale I Samoa pule oe pe whaatau I nei pe whaatau I Samoa na tōtonga na o nā luane lava o le kāmuta Samoa whapipi I roa a wa tātia tōtonga umo le ngā nuenga le aise uruti ngā wafa o ngā Samoa le se leni o ngā nuenga mo whaalabe lave I oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala auto pa I o le vaililingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu fa o lua o fa tasi valu fa o lua mo
tua mo Samoa ua loa loa tausanga. O oe ole toi uta ia upu fai o Samoa maile a matanga. E mila va ini fita ua vae manua ile no foa inga. Ae mama upea o lango ole va awa ole atua na te taitaina. E ilo alava ole tau tai poto ia solo uloua. E taui mai le langi lo usoi fua tau tua. Le hei ta pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. O moli atu le faa fetai i minisita uma o le maota. Ele tau whaai loa ina awa e ngangana o ngā luenga. Tele atina e ese ese ua manui ai Samoa. Kwa tu mapu e ai taua i motu uma o le Pasifika. Sui fai pule uma o le heita pipi malo tau tua. Ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia. Ele pa ufua sena tau olo tou afu i le palapala. E sila sila mai le atua i lo tou tau tinga. Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai. Manuia o i o lima awa le melea a e Viiga i le matai. Lau finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe se usila sila. Le hei tā pipi e tau tairo tātou sa. Le hei tā pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. Le hei tā pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. O moli atu le faa fetai i minisita uma o le maota. Ele tau whaai loa ina awa e ngangana o ngā luenga. Tele atina e ese ese ua manui ai Samoa. Kwa tu mapu e ai taua i motu uma o le Pasifika. Sui fai pule uma o le heita pipi malo tau tua. Ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia. Ele pa ufua sena tau olo tou afu i le palapala. E sila sila mai le atua i lo tou tau tinga.
sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi eta utairo tatosa le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua sui fai pule uma o le heita pipi palo tautua ele na lolo tou sao tau mo se lumana i manuia ele pa ufua se na tau lolo tou afu i le palapala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awa le melea a e Viiga i le matai Tau finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi e tau tairo tātou sa le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Fai mai le pese, ana iai se ta ele ngai pei o le hala I petes. Po ua le le iai tino ua le ato atoa. Le fale ainga manongi le le, e ato atoa ai le malosi o lo tino. Le supo tofo le le, ave iai tamato ka pisi mau kengi,
soko lau pele ka loti an saina an la poa. E mawai le poloti li vitamini ma le minerale. E ato ai fo i lo soifua malolo ina i te le toi mawalava i sengase. Ai salani e le kofe manongi e pe o le oli. A fio atu i pe tesa i te tali tonu mai. O lo ngānu lue ai ta mai ta i kuka lelei lima lelei mare au lelei toi la lelei. Le a fionga i le tina sa avea ma fai pure. Le fionga ia ngātolo ai. Le faletua ia te lea sola ma le malo fau. Ia le ta mai ta i atu i shusta. Matafeo avalisa. Juliet une. Ia me se fo i le ta mai ta i au lelei ia tai ma le elisa. Whaatau sau ainga. Ia wale lango i le tatou HRPP. Toi luas fulu minute o na tāre re tu lai fitu i sini au se tālia. Ia malo lava le eva mai. Malo fo ili mafuta mai i le tātou pokalame nei tu lau le fiafi. Ia e le uma lava le au le leo le kola. Au te taritono le to tele o na iainga i Samoa. Kuainga o mai le aso lua suma le iwa au kuso. Se i pālota e se i amai le kola lea e fisosoani i te mau ainga. Ma fisosoani le mātitiva o na i o tātou tangata. Ia, mālo. Mori fo i wha mālo, ma le wha afteitele ia maliu mai. Lea ua oka mai ia lana mitiafu malona pūlo. Ia, mālo o wha aftai ia maliu mai ia o te fia lava e wha mau la loto suafa. Ia pe a oka mai en topu lo ma to mitiafu. So ani fo i tato HRPP. Mo le whainga pālota wa lata mai. Tanwai le wa mafuta mai tato company ma lo si al DDCR. Le whitalenga i le fofonga mua le vai maunga le tau whamun talo. Talenga i le nyatu na i matia. Lau tau whafotu o Samoa. Whitalenga i awa lua. Lau tau whafiu. Le whitalenga i le awa mua, i al whitalenga fo i a le ofo, ai o le au taumatau o le tatou DDCR, i a uar wha alau loa ina o ana, au nanga ese ono anga wa am wha manmia ina i le mamalo le atunuu, e ala lea i le tului o pāle ni o na i a inga luas futalanga i lunga po le sili atu fo i. Tala noa atu, tala noa mai se tau ngō fie, i a alfa o ngā ino lana upenga ta whailangi, ma nisi au nanga i tele o le a whetalai, sau noa lama i ai le whetalainga i a muntalo, ngā ngā whaaloalo i whaafeiloa i muntalo, ma lo so i fua manuia fiu, ma lo le folau ilangi ma lo tautua tunu, ia e me se lava lau tautua i le kalesia o ala tua i le tapua inga, i le atua i ala tua i le tapua inga, i le atua i lau talainga fiu, le ofo, Talo mo mai? Ia malo se fo manuia telefona. Lewa mai en fatalo fatu le tama ita ina Maota mutalo. Le fionga tau sala. tai lava. Sunga ia ai lu. Ia mo ia no matu fatalo fatu foi. E lo va se lua. Ai me se la fionga tapa o fasina tuku. Tai da. Ia la fionga to le foa. Ia e fatalo fatu foi il paio se o tatu tuku. Ia paio ai ngo tuku ai ngo e. Ia ai ngo nofo mai ngo tuku fa. Pa ia la vole ai nga mo la tu tama foi mo la tu ai nga. Ia le usonga pule mtu moi tu au mala tu ai nga le tai.
ma le va o fonti fa pe fo tatou motu sai ia sua ma le vai fanua fo mai tulangi sao ni msale o mua ia i tu au malatau ma lau ni msale lua ia fa pe fo le motu sa ia wa to i mali fatui lau na mtasi o pulava le i tama no tele ia o sa fa tau le na o si o tatou tunu ia e matua le tu le pa io le ufainga wenga o whainga roenga le atua lo talo whautu so se whatawhaitaulanga te tonu foi o le nei aso le ua mai au na tō le ni o le tuaoi ia ma mamoli le taulanga ma le viinga i le tua ia o te lo foi le ua tātu whanongolongo le whaasoa tala le nei aso ia o le viinga i whaatele ia te ia ma lo te fo manuia lo lo wase lua ma lo tau atai le te mo le fiafi maranga whaaloalo ma lo foi di petalai i la uftalenga fiu po lo uftalenga po le fonga mua le pai maunga de ufa fonga foi de mamaru le atunu e tu sa foi matulanga ia awa foi tato po kalame masani ia si ile viinga ma le whaftai le tua mutalo ma ua tato avanoa e whalau iloa ai me aro whaltiti sao ia e mese foi mutalo ua pā le pomo le tapipi o le a tufa tu foi tai lima se lauta la a mata ma le pepe tangata matua ia wonga tasi level futia ma le umele i le tūlanga o mea lofa le titi sao ia le foi o mai mea lofa le fionga fo i te sili a takta tule epa multalo oka o fia le yaso ma lo so fua ma lo fo lani ma lo fa aftai to le foa ia o le ngan fia le na tai da o le foi vai taimi o le foi wa fa longo atu le wa mata na la lafo ia Paul Savili ia wa le pioa la so luas uma le iva ia o le masina ia o akuso le wa falo longa tu ai ia o te lo foi ele o toi fai no fia ia de se foi ia le e foi o malo mal fala ka mai foi le o lo iai ia talu sia o le terminei ia matua ia na taloa talu sia ia filifile le tua ia nisi ia awale famo moisi o tatu tunu mo after tele lava mutalo ia danganga mori de viinga de tua ia e batu neva no mutalo tatu fale vai maunga sa latu lava ia so mutalo sa latu le tasar vai yaso no vai na ratu vai ai walua fa do nena malanga atu sa mo muso fa la lava atu i la talenga na ratu le wa fena le fa lo le so la le ta so o ko se ma yo ni fa lo tu le tu na vina le fa ta vai mo ti fa lo la le e ma sani ano fa sa la me mutalo ia pio tu langana ta te mimita ia mese lava se lauta usanga si o tato au la kapi mo ta faina esa no mutalo me fita lai wa me ia le fi fa fonga to ai to te le la mo ta le nei temine ai mese fa atu mulia me e me dice pa ku ile ho le fa mo mo ta ai fita lai mutalo fa fonga tu fa le vai monga ma lo fa tanto le foa ia le I fai se tala tato fa le vai monga ia ai to talot fa mo le lo fionga ta pa fa sina ai to malanga mai ia longo mai pe a wale o pole to no e langa e fia mo fo te mi tato fe lo ai ai ia fa ia so le li o le aso sale na va ia so dentro dai tu nei ia le ta fa il so ni nga lotu e mota ale aso mo fuam le aso mo fuam le tuto tasi to le foa ia le na pa ele la tu avo le li tai au mo sfa lo alo ile lua ina uli na fa ile le Maota o le nga wega pole hol ia le tatu ai kanisia ile fa kasa I mota ia la na fa tasi umai al to tele ia o le no umana la fanga fa ia sina pisi o le aso fo le na to le fo ia no usul mato sa vale to tasi ia na so tai maini si o mato scopa ia uma ia sa vale na mato fa tasi fo I mo mori vol fa tai ia I nisi fo yo ainga e mese e fa kasa I lo to pa e futa pena la tu fa ufolenga ila so ana tasi to le fo ia ai uma I formato sa fanga ile tai au la so mano lo uma sa va ia o fa tu le matu ai so walo langa la so tai mai ata pa e tono o wai e se suyo vai ala ia ile avala le le tai au mo so falo to le fo te tau o tu lai le no
wa amata ia le ava ia le lita au me se le no fatula le tau singa voi le o tatu nu foi polu e maofa le va ai to le fo o le to tele o tamafanao ia tatu nu mota e o te faafetai fo i sunga i te fono ia me se fo ia le mamalo le komiti ia mai la to umasa tapena ina le nei fa moi moi ona o le fetau yo le taimi ma o le tele o nisi to le atu ia man to fo yo tatu au ne ia mota ia o tele o isi sa afai ma ave fo le atu ia me se ta longo la kapi ia o fa solo nei la tu ipu ia mata mai la ma tu se yo ile ia fo nisi le talavo ia le ma fo yo na ngalo ia me se fo ile fionga ia sala lolo lui ia foto fa manatu ko e lunga se pe ole sunga ali palala malato uma fa pe le ma faina ngalo le te milen champini e tatu taito fito alto te le o su yo tatu lui mota quanto te mi o faia le fito al madisi to le fo e mi o ia rolani ma leo fal pa un Filippo sa ena ia tele Michael te mo ia Michael Jones malato uma ia o le taimele na pie uma loa ia au vui mai fafu e fi nau loa ia mai la ua fiti o Australia ia pa uma loa au penal pa wai o tasi au ia sa iai ma se tatu no vaiala ia ai alu loa wa final ma au ia fas ia pia tapu wai uma le atu no le aua tatu no i mota io ina paulo le au sa ma fai ona la tu fa to la lo ina te lo au fafo ia le fola sa ia i malsunga ia tani kaleopa ia o to vaenga ia man to te lo ni sa ia tu ha por piolini wala ma tua so mo foi le foi feau le tama pensione ia sunga sana ma to ia uma la sola e ma to ale foi le fatau ia mo talo foi ma au family nga ia mo moli la nga faftai ia na umalea wa nga i mai e tala la to clubhouse mo clubhouse o le au ta for malai ia ma tarsanga mele no fa mai vai umalolia tato ole e umman for clubhouse ia foi lo tato sun vai sin na fia ia le mewa ma dia da o le unga tasi tia male o mele o le telefona o toi fo e ta pena le matu ta lolo ia e foi la solua ele e fa casa tupa ia ai o ta penanga uma le ngata savali ia o le latu a ta fonga le foi na fai u le po na po ile corporate table le na fai ile tatu malai soka la le ile kalapu foi le olo ia ile official na soka to le fole masa no famtala ina le sa tau fai mal telo tai mi le o to fai le ka foi la pipa ela no fai le compete po na po to tele yo lo malo le tunu ia le lango suo foi ya telo kalapu ia ele ngata foi ia o le malisi ia o tatu vaiala ma ngiangi fa solo lava i kalapu masani ia o le tulanga mawa ele na le sa fai fola to tai to fitu e na manu malo ele au le lau mo tu mo mai fera fa tai foi o le wa to tele o disi le wa ngai mai a misa tatu au foi e fera malo finau ma nei a foi le finau wana file sa manu malo tai to fitu al fa tai ai e a foi na uso ma alo fa na ia e tu sai foi ma fa mo ia ma to fa ta wale ma le sunga ia se kasi foi o kamama ku sa fa inga foi le tu le vai ia sunga ia no a palala ia o ma ia la ma ku fa so fa wa ia ele la fo mai ia ngai wa ma ku me ne la capito le foi e se pulo pasi polo mo ia fa pulo le ia fa ku ma ku aku yo ki fa ma banu ia la fo mai mo ia aquela wa no ka die ale pio o tala foi le fa ku ia la no vai tu wa ta pena fo ni aso ia ngo ma vo de le si
e si wole i lunga o Mo. ma wai o so kulu le aso le na Mo to i le i. o ai so kulu a o le ma na ia maupoponga o Australia i ngai singi o Melbourne para o foi o fingol fakau ia o New Zealand ia ai me se foi que lo so ia o fitalai voia ia ngisi foi o koko mai o tanto no e malanga mai ia ma ese mana ia wa o ko e fa manatu o man ko ki le ka ngo fie passes Mo i ia le le anga malanga mai ngai to le fo i. ia pe ma ia le nga o le la fo io o le finga wa ia man to fo ie o le nga ki nga ko ki si le fia ia ke le au ke mi ia ale ka aloa ia vai ala mo ka i ka ia le fu su ka ko ngu e ke me foi nga e o al ka mala foi el ka ko o Texas e magiaki e ka foi nga uma ai o foi e ka aloa ka moluso Mo i le ka moluso e ala foi nga ma ko e foi mo le fio nga foi ono ma e la ko foi ia e ko ke le ao isi ka alo o ainga e o me ka alo isi mo ka au isi ka alo i vaiana ia ai o me foi e ma popo ma futa ma fa ia ka me ko nai ma ko asa ma na fa no ia pe o tu langa na ia pe ta ua tele ia sa ia foi se tasi foi o finale o sui mai o Amerika ia mo te itela tu nai pe te sa ala ia na sa pa mo ta de sunga ia Petronia salele le uso takta falo ia mai mau le mena sa wa de nei uso tala vo ia sa pata se meto le fo fa langa o te malanga mai de va vealo sto nai la de a wai tu fa mo morta to no tatu au la kapi ia ala wa ia o me sunga foi sunga ia asi sa la fata si yo no so matua pe yo tu langa nei ai finale no mo nei de fa matalanga oh ko se kumu mata ta no male fionga lia dokta tu le epa sa ia sa fa tu fanga me alofa ai pe ia na o lo de me alofa mulia ia no fa no va me le pak yo de tu no wa ia yo ngole ai yo ngole dimma se la ta la de wa mo tu ai lu fo la va de tu no ia o me na fa mama venga pe yo tu langa na mutalo fa tai tele lava ia fe so tala wa fa inicio o nu ortato tu malo i manisi me na tapena ina e lo sunga e wa fo e le fa funga anga de malu ta mam tina de tu malo fa tai ia pe o isi va nga mo si fiel tato no uma le la fanga ia o to telefone inicio mo pensione ia le ta wanele fionga ele tau sala sunga ai onu ia langa o pa ia la ing samalitoa ia o le ala na fai ia le pensione fo ia le sunga ele toma pensione ia e sera o tama e sera ia malfatu ia tama mantu fo io e sera le sunga tama pensione ia o se tasi fo io lupi fa lele o mota to le fo mo ile tanto no inai mota ia o talala ni na o fa vi monga ia me se fo sta to no i lauli ia fa solo mai lava ia pio nei le na to i mapu mai ai e to moa ia o le wa pensione o fa i no fo ile le nga ruenga i le fa casa sa pari ia o le to telefo yo nisi sa wai sa pari ia o tamiti al vai monga le sa mo ile le muta mo ile ia feta lai fo telenga le ato ma nisi fo sa gai ma fai mo su le no ma le fionga ia li o ai no si osi malato mai ia e la ngona la nga faftai ia ele ngalo fo ia le maftanga al faftai fo i se tato no i le fakasa i loto pa ia le i alu tamala fo ia le kasia le ia mo se fo le ta penanga e suma ia postala tio mal fatu ia mo vao ia o ni se fo i o mato wainga ia wale tau singa i tu ngai te pe o le tulanga le na to le fo o le tulanga le nei al tato fo le mo ngantingi le nei ia o pe ia o te whaala o lea wata pena lea na wo mai te mi wo mauti noa ia lea so lua suma le iwa o au kusa o tole fo te lua i nā lea a fo i wa mata na vivesi ai ma mo ile le muta ia o mātou wa ia ma tātou pokalame tole fo ia wane wha fo anga le tunu ia o nore
o le company mal tulanga ia e alo mamau ai se Mo, tulanga ile a dei. le matu tatalo ai e le tua I. e tal singa tofi me le tua nisi ia la tu te tau veina ia su tatu tunu Mo, ia ile o le dei. tulanga le nao le ia o le foi e tau fai lava ia dai su committee ia tal singa e fai foi le fai mo fio nai su yo lo ta mo ia o la tau foi o committee ia wa fasili mai fai mai kene anu fakule ai I. longo winga kanu panota e o ai le to lua mal committee e le panota ia te ia mara panota le mo Le se me atu ngalo ai le fina ngalo lau talainga le fonga mua e te mantua fai ia ma pokalame malisunga ia tatanoa fo i le la fo i paia inga ia o tatanoa o ia o le HRPP fina le piua ia o sa u fina le fatatanoa le fionga ia Professor Dr. Fualo ia o taita ia le tautua ia sa mana ia foi alma ma fituna inga mo le fionga le atatanoa te sa ia au le atu ngalu lau talainga le ma tau te loa ia le fiti tapua i foi a wate pole mutano le a vea mamea le ese le lango le Maota Samoa tato titi sao e tu mau paula marimea o tato tofi o man tofi e tato ia mala malama ta upu pe mede a ule tu ngalu mutalo ia e vina le mala malama le ai no man Maota Samoa e de aru sao lava ia le pokalame ia le wesa no tu sao lava e de te ia faina na tu langa ia sa marosi ia le sao tatano le chapipi kuma mai ia ulungo le mamaru le tulu ia sa tali e tu fonate ia le na malo ia atatano te sa ia mato apa ua dalo mato ni o tautua ia a ofu te mi te suma ia a ua te popole mutalo a manga o kau ai kau e le ai oi ia e mana ia fo ia tu langa farungongo tu fo le maru le tunu le mana ia fo yo tala tatu fa le vai monga e nisi mea la tau ta pokalan mutalo mar fa lava ia o le alofa lava wa telefoni tu no telefoni tatu pokalame o lau pokalame lis pokalame o lea wa tele na mo le mamalo le tunu ma le nei teimi ma le avanoa ia mo le faasoa i nisi tau pu ai mo mo le tu nga faaftai fo le ua mo le tatu kompania te tisao ia me se foi to matu fata wa ai fai loi ai pe o tu langa le leile na ia o le la matata pena o le yaso le leila ta pena te le o onga e mo suenga pe o ta au le nisi foi mo suenga ia le o mai ai el tutotas ia le la nga tu taiao ia taru si ia alum fa na o tatu fo le monga ia o tangata sa ta pena ia o tangata fo le nai e mautinoa ia o le ta pena ngalava ia e mawai fo ia se manuia ma se fi nga pea o fo te me mo mai tatu results para nga pa no ia e fo ia ta la voia de story na o malona so e savali fo tutotas ia ai fiu loe so el tali sidi ia nga umaloa ia ngofo le lo skali ke lo kan kusile vi el fo mai sa boa tu la ia mana nga kwa no to le fo o ta pokalame ia na mo sa boa tu la ia fa pe mai sa mo watas ia le o tu ma ai ia o le United Party le tu la mai ia o te tali tonu mutala o te pole se mea tau fai tau ai mo luma matu do mo le tua o ai lava te kofi mai ia wan manuia sa mo le o te tala le ave o te tala fo fato fala inga le chapipi ia e fa longo mai okay ia nga singo okay o le te mile nei so se fa mnuianga pe kola pe miliona po le meta wa ia mo el manuia o tato tangata dia lava mutala o le nga po yo tato pe a aso ia mo wa fa mnuia io se meta o se meta e o se me vo ile manuia tasti manuia o mai ata to mo ile o langa na mo moli vo le nga faaftai ia o le o tau fai la lafo uma ia nga a te do fai ele lo pe te o se fai o fai o se dia se ele o te foi mo vo ia mata to te vo ia ke no a fai sa kapaki no nga pa ko lu malanga fu e fa fu mai ia kona nga fa no telefone ia mata le foi mutalo atau tala lo pe fitalai titi sa se me tau nu ia fa pe na foi e chapipi e te mi na veta tala na ve mata e tau nu
Ia pangaria. Wa ta tala to fa lavainga. Ia la fa tari le tunu imidio. Mata bo pole fo into la fo e ke wa la fo le se mo ma ke fa fo ia te fa fo i mai mutalo. Ke wo ka fa ya ko vo ile fa tolun malanga fo va pe o le maule titsa ale no pe ke wo ko sa ka fo wa fa pe mai a fe fo le sui vo ile le anga le ka mo ma titsa le fa mai e malanga fo a ke wo ka dia ku se so pe to le fo pa ku dia le vai aso ga so ia te fa fo i mai mutalo ia ai fa mandato tu pe ia o le lango o le maota Samoa tupu mai e le tunu lo tapo ia le chapipi lo fa pena fin tapo ia le titi sao lo talenga mutalo a wale tungalu le finangalo ia o tar maria le vai fa atai fota afiafi ia e o ani me alo fa eta tele yo i me se fita to kweli masani a mana ia fa la wilo a menete mi mutalo fa te le to le fo ia me ia no to mo le to nga fa ko yo se ta tu nu ia o le wa ta tu fo ne masino ta tu fa la wiloa ia fo tu lava mal tu lalo ia pa io su ta tu no ia o le mania le o le fa nga ino ta tu mai ti sa o app o le app le lo ngol telefoni e fa download lo ngol telefoni ia na e fili lo le tele o fa nu yanga na ilunga lo ia ma tu pa pando na ilunga e fa yon ta siri pando ele ngata e mata tu suta sita las futuro su lima fa solo nga ilunga ia o le tele lava ia o le telefoni na o teile foi na maua ia o le na foi tele na maua ile vai foi de fitu waso ia o bili fu e de telefoni to le fo la foi fa tu tia o le si foi teimi o le tu langa foi le o le mafai ona vili fua ma la foi le fa tu sia e foi esse quando e luz fu vado masina toa ola o le masina toa o le tasile na vai na taua ia moltato tiki sao ia o lewo iai o te fai mamoli mauto le foa no watu savai ia pe foi fuanga matulanga ia ai o to lola isa pari ai pe lo le pawa to le foa o te lola le tise na ai po se suia inga o te watu pe o lo fai se nga luenga ale tanga luenga i mo le suia inga se to lo le afiafi suia inga o po moli foi le o po tise ai pe lo mar pawa ia o fa longo atu disi va nga le au taf se o kaule ola la telefon te bile na le ma rossi o le ka ko coverage to le foa na sa padi no ile po fo o no fo le o fa sta fa pe wa kali manga o wa tasi le po fa to atala ia o le ka ko wa fi fo ile le pele ele pawa ala e ola ia o na mo e ola ia pe o le tala vo le tina vo le ato le foa e ki la vo le nga o aka o pepe ia o la me pa e pesa o ko le foa po muri ia po fitu ia tau po ia le mata ia o fa ku lola ia le se va wa ile ia a sa o la ko fili ia ele lola de o mo ka ko o le titi saolega le fai la o le manosi to le fo ia wa nga fo ile wa la fa manatu i nisi fo i ma ko fe lo ai ai o to telo le fai nga luega ma nisi fo i malanga atu fa mo buena sa pari ia puso le tausanga le nei lua fe lua lima to i lima tausanga i le lua fe to sulunga ko le lua se lau tausanga o tau nuu ia le loto i Samone le fakasa vane fa fonga le tunu ia a faila e se fuanga fa pena ia o ku makwa ma los ia ka ko coverage o le fola wa ia le pou le fo e se pou ia ta pena to le fo ele o moi no al tanto wa company to le fo o le tan fai o no le o le nga fo le pa io se tanto tunu ai lo te le fa le tonu ai to te lo to so te melo fisa e lo pe ke wa lo fa pe mai se o le ko ke le tanga to ka ko to no le ma mi le poi e a fo e ko ku ia ko e o ke le fa la u lo a ni si fo io o ngai vai fa fai mal ko langa lo ia e le pe o ko ke mi nga to le fo
ia ua maua ia vaega o le ipo faakaukako credit magisi vaega ia ua o le mea tāua o le gaming ai tole fo o le sotaʻiga o le gaming e le sotaʻiga ia a lelei luga o le kakou pega tafailagi ia ma le soʻukaʻiga o loo iai ia o le kāua laniga ia o te lofo i la e le au ia le puata pa fainga e pa io committee wala ko foi buka penga ia le skala wa ile na tia le vaenga ma ia la ka ko panto le tsa e ke vidi fuai e ke vidi fuai lo winga fo e lusu valu aso ke vidi fuai le panto ngai lo e lo winga o makala ngo ma sui kala ngo ka yao vidi le komiki e o mai fo na le kasi ale ke me tonga ale ka wala ga ta company le tsa ia nga se foi fa ele tau e pole lava sta fune ele la lo no va ma nga fa lo malo ia an me si deu fa fonga atu de tunu e alu ai dum mal tam fainga titi sa pe ftalai multalo ia Sky TV le atu langa wa iai pa mo multalo pa taito le fo tato Sky TV ia wa uma ia le po la sotonai mo faso ia kau va ia kau fa u disi va nga ma ko ki ma sa ia fa kola mo ku fu ma so me foi lá le la Sky TV va ko ai sa ia o fai inga la ko o ka pi o la ko la le pe o chiefs le nga ia ma ko fo le Auckland ia le au kilani le au blues le nga ia ia ma fa o ma le nga fai inga le moana Pacifica ia o ko lo moana Pacifica ka alo mo au ngia wai kato chiefs ia ma ko ai vale le waikato le awa ka ko moana Pacifica ia pa wilo e pe mutu ko e fai inga ia mai lo la ia ka alo ma pruso le ai le fa ma wo lunga vo ile o waikato la ko e man malo ia por awa matai ia wa ke ia ko skola awa pruso muni luas fulu iwa e a ke vai pe ka ile fo le fa ngo vo fa ngo na ko fa ia Wala o ngala Sky TV. O le vo la fa nga solo ai sta longa mala kapia ai. Ai me se tato liki to le fo. E an mo de la nga fa tai fo e ya non fa nga o le fo fa manatu se lauto sanga mota se ka ko mo ka la kapi. Ya o se fa manga ko fo ile ya non fa e ka o Sky TV. E mata mata ya non fa nga. Wa e lu tau e fo ia ka meki. Mo ile de mata. Fo i wa tu fo ile onga ia wa pe o vai le aonga pe pa fo i wa fatamana vai mai lai le la kapi e ke ia wa o bala au mai fa fo le wa vini mai pe ke fo i wa wa fa pe mai ia o le sui le nga le wa so le mo te Samoa o mo te ko sipi po se o kon kala ki nga ia ma to fo ile na ti o lo walo to le fo ia le sui longo ana ta to ma Samoa so ka se dio ia le fo no i fala ele no pe ke wa va ko se ska mai ki nge a me falangi ia nga la ko ele loa ia ngango ele pe foi mai o ma ko ale le ia foi o fa falangi ia o nge pe o le si va nga le wa lo ngango i fa o mai lo le nge wa ia o mai lo e fa ko i o la me ko fo mai sole o me le nge ma ko improve wa e ko se vole improve to le fo o improve le me ia para to le fo ta ya mutat ia o tulangana ia o tatou lava tamawhanau e foi na isi uso na papena na awala atu ia se ndio i whanangi ia e se foi nganga o alon whanau le tunu e sosoani foi lesi pe o le maune ne iei whaftaitele ia pai se tala tatou GPS pa mon mutalo whaftaito le fo GPS ia ta silvana tau el matu wa fo nga le fo wa tu ni vai asu o nisi po ina malanga mai fa fo matu fo e system nei matu te fa nga ina o lo fa nga ina e nisi le ngati Australia New Zealand mai si vai ngor ke lope o le tulanga la le na wo mai nei compania mai si vai ngo yo so tai mai ma se matu te fa nga system ne matu te lo ni o to le fa ia o le tau ala le na to le fo e fa i lo fo le malu le tunu ele se system voile na o tatu nei o GPS la le ia e units la i ti voile ai e mo foi na fa nga i ta vale alo ye fu tatu cameras foi le lo po filme ro nga i ele e lo nga ia ta vale mai lo i foi le tu la nga ia o le foto nga ia to le fo ma le
tu alalo le tunu ia mana ia le ia pe o TPS tono lau ka vale Mo wa le tene ne foi asen sao o ta vale o le nei awala e ngalo ia o lai mo foi sina sao ia fi ai ai se la tene ne o timu mo ona ma se era wala ia fa ina ia la ta vale ai me se fo ma ola ia ta no fai e le foi mo fi ia foi o le mafatia ma tulanga o aina ia I le vala upa ia le tua ia le misia le mafta a pe a le TPS le nai foi na so ta ia il vanga nei lo telefon le lo pa la ke ave ke wa fa longa ku lo telefon wa ka kangi mai ala pa manatu mai au fa mo wa o va como le ngos fulu ia sa fiku tsu ia alfa manatu le natu le foa yo ngai me ai tia le nga ka ku ki fa ka o vale ai o vaenga na ngai ko settlement so formal ola settlement so formal ola ia mali kulanga fo ile o le moyo o ile na ta vale I fa ku ko ai so ai fo ma se ska ka lai ko pe a mo fo o so a se ka vale a se ainga ia pe ke wa fa inga ni no po nga ka ma o na sa wi to tere se fa nau na ia wa mafakia nga ainga ia pe ke a pe fo ke wa fa le ko ngoi se nga ko le sa vali mai o la ka wa san ka loko ya pa fo le wala ia fa ko me ko puto le fo ia fa ka la fo wa ko pu nga ia wo la te mi fo le wa le ngona pe o fa pe se anga inoa le fa wanga le nga su ta tu ia nga wo ka ko le wo yen ma devices fo fa ia no va pa pi e la singa luanga le wa fo o le fo ba ya so ma nga fa lo mo dei vai deixa nga te tale de tua foi melhona ia la na mai lava de pina de ia wala mai e fa manatu ma titi sao e la via inai oi pe le fta de mutalo ia fai so a GPS fa manatu vai te de lo lava o nala mai e le lo fo le tua ia te oi fa te tele mutalo mutulanga lea tato se e tu le atu pa tu pe mutalo ia sa no mai feta lai mai ai fa taito la foa o le fa manatu le al tato company ia ma te talo fo malo tato tunu o le fa nga ino tato atu tu pe se deni o le tulanga le nei mo le tato wa tulanga le so fuanga le ia o te fa malo lua tu ai pa yo so tato tunu e mo ia fa tato la fo ga istemi ai tanga te wo uloa matu fui fasoa e pe foi fatal su vo le e tu pulo no vili mai lo mai sol sa o a le fasoa le fat ai sa mai so la ka kupele nga kala masi ia wa ngalo vo le text ia ele lo po ila so ia ele ko ia le ta vale le nga ia wa le lo la ka vale po ile pase se le tu e ke le ko ia fo la pase se le na o solo na lo pe to lo fa ia wai le foi un fa maunia ala ka wala le oli ka ko atu pa tu pele e se fe ala se le quan tu foi un fa ngana u mai cash le nai lungo telefoni e te alua e fa ta pe yo fa lo ya Frankies o ni si fe fa te malo em foi na tala ile tu tonge fo lo cash power cash power e a fa pe la fo mai fo nei pe fa nga mai ki expo de Western Union isi tatu au mangalo iai mai se pe ngat fai lang e la fo mai nei mawa nei ele fa taria taiao e sa wa taiao mo na su mo na fai vom tute o ni ya la fo me nei mawa nei ai tango lola ia fa pe ia o le lima se lau le na mai ala fai mai Australia o le ala fo ya sina lai se va ia la fo ia sieni lai tua ia la fo ia simile ia pia e foi na tang fa so ma nei le po te le to fa tang ia ia foi la na o tanga tana I fa lo le te tsao ma foi na ta lai fo ia wo ia tato e foi ia me se apia pe ta lai lo se le le mutat le la te po tu pe le ia e pia tu langa fo ile e ma tu te tata longo pe ia mas fa ia ele pa ia o se tato tunu ia fatu e la ngona le faita wale lo na tupe mo ile wale lo na tupe ia o le foi wa
mai foi fa ma venga pe ono fai lo foi nisi foi o tulanga ma la tato ile ta mo ngolo ini le ta ua le ta o mai so ono mene ni le la volta tu fa so a fai la le la volta fa so ai to pa o ma la se le to le ka ilo voi pio tanga te foi le sai le sei va ne fa fonga le sai le se ave ai pia la e amole o ave nga popo voi le mo kwa le lo ala ku a fai la sa fonga le maliu le o le lo ya o ele foi ele mata ele foi wa ke mi foi le pia foi ya ka ku sui ai le vola mo to tele foi yo pio kana so voi mo palota ya kwa dit ko inga fa mai ya ka ko ngu o ke fia anu paloka ya anu lo fa me ko inga fa mo le mole ele ko foi ngi upu ka ko me foi le ku o ka ora na to peto le mo ka wa ka ko pe me ke wa e pa pe no da io sui de la anu oi le ai kongo ka kongo oi ai le atu pau tu pele on my cash ya o le pa wa ngal ka le la fa so ai wa ila de besi vo le so wa ki kango fo na telefone to da fo transfer lo ya mo ile o le kango an ke mi ata ele ka wa vi se di makamo ke kango lo ke fo ba la mo me la semi ya semi ta da ya la u se la ka la semi le wala ku lo ke fo ya pa ki si ka ua nga o le ia mo le lumanga i la o ka ko le ko tu luma para nga fa lo tua che la vala nanga le pa tu pe vai e le moni le se mio se lo tadenga mutalo vole to e fai ni upu wa fai la venu se dengi dongo vinga ya mo tua okay da tu langa le pa tu pe ya ngue sa war ko la stanga to sa o to ton le tatu de ai mo se na me o ka ko se dengi nga man to fo yo o le at po tu pe le sa ya no pi pa ya ai de no foi pensione dongo winga la ngi si fa ku nga ku pe le lo mai ai fa ka ko tu pe anu e kongo nga mo ide de anu sa wa pa uto no al fu ni la pala ide ko la ngolo ya mo wa ya manuia ya fai foi la ke le fa nga fa putu ai ko fa putu ai ton yo wa de de lo la ke fo ni la se fe a ko fa o la ke fo ba anu sim gat ia ke la ko kala ba ne fut fa nga ne tunu o fo ringa ma pindapa ia ma ai fa ma ni ai o la valea mo ide de ma ne bulanga vole ia pe ia o le vole le pe o lunga ia ka ke le ia lunga ko le fo ia kala ko inga ma ia ko lo fa pe ka pilelu tai to tasi ma tu lai mai para nga fa lo te lo ai butado me tono lefta wele puna tongi tau pare sau de lei era pa tu pertiti sau pete mai fale mai pete fal pui e sau lava no cola anu tu tono la pa tu pertiti sau e tau vi de fufuanga ia de ai se tu pede loa palale umi te mai te sau lava lai fa putu to la pa tu pertiti sau me uma ia pe se tala tato fale loa e me se lava tato tato falo loale a me se foi oi fale olo te metau nu mai ai ia nei vaenga tau na mutalo sau noia fa taito na fo mo si fil tato tu nu te do foi wa ma tu pasi atu fale ula e lo te Maota pe nanga foi mo tato ko finisi me se foi fo tanga tato e kadisi me tisi ia ma nisi foi fo tanga nisi e kadisi ia a fai o le fo malanga mai ia awane ngalo di tau no mai loi fale ono le tau nga bale na il tato kiosk le na ai e ma fai na ia fe fa tau so sim card fa tau so telefoni ia po le pito fo iluma ele tau le pito iluma le awala o le nai fai na fa tau ai fo so telefoni pe tana ai fo no se le ni tato at po tupe o lo ia tato ofisa I vainea ma vaitele ia nisi foi o vaenga di taulanga pe o tato ofisa utua leo o I le plaza le sa valalo o tato ofisa I sa longa ia I na market ia o ofisa utua le Frankie se le na sa longa ia o le na ia tato wa fo ia tato wa company ia o ofisa tu tono le na sa la fight wa to telefo inisi o fa do lo te va ai lo ia le sign foi le titsao ia nei lo la ia o nai foi na ia fe top up le telefoni
ia pe te alu fo i e whātau sa koe o isi fo i vaenga o whaloloa le nai whaitala i lau si leni ai ese vesili o na e vidi fua le pe a whape o iei lau a sinkan i le tasi lua tonu ai a whape fo i leo le te vidi mai sis telefoni o na e whaungaina lo telefoni ono walu lima fitu lua ma oi wha ono walu lima fitu lua ma oi wha lo iei fo tatu penga te whailangi penga te Facebook mai se vaenga pesili iei ai e foi ni vai ngo fa le tonu e tau foi fautuanga mo i mutalo tau foi fautuanga o le ngao tu fautuanga ma tu alalo ia e mati foi le au nanga ia ai e foi sense e te tau no wato fa u tau mai e star fa u te sa o mara nga fa ro ia pia nai tala le na ia ai te tonu a fai foi e se fuang voile ma le aunanga ia te fai a company ia mawalunga me se te tautuaina o se o tato tunu ma nga whalwalo mo i le te tala whanonoanga o titi sao o le tari rea i o le mena le tamu whai mai mutalo ia tā whai ulo tato Faltan Malo le lava hotel a me se foi nisi foi o Faltan Malo lo fa penana langolong a i te tonu so ne titi sao mutalo e whai o ai te tapu kalame Whātaito le fua, tātou Faltan Malo, ia ona lava hotel, ia o tele ana wawa aloa ma tātou company, li te lo tau sanga o tōna iai. Ia me se fo i mantūlanga lo iai. Ia pe tātou whasolo atu ia i le fifia show, i te tūlanga fo i lea mo le whātinonga manisi o vaenga. O lea solua ia pe o le pionga leo talene malato le silvafi. Aso lulu ia o le matua tase le nei Faltan Malo longa o tātou tānoa ki tano a tustala a hotel na fo i hele tātou au nanga a o le aso tofi la o i nāla tātou lava o tau o lo iele la tau fifia show a o le tautu aina o le atunu ia e mese fo i le temilea i le kuka le matou steak le nai na ia e le o toi al tamala fo i le pulenga man tau whaingaro mo fo i poto i whaias whanau pa puipona aspirate le wa amatal tatu fifiso al Sheraton ia pia ia a le astonai o tau Messina Island Resort ia i Maota o lo ia fo ia nisi o tatu Faltan Malo pe o Salitonga i tatufu ia o Sea Breeze Maritelo Faltan Malo o le tātou au nanga titi sao. O le tā ua, teimi le neito le fua. E a pia e whaamatala loto ale mātou malanga le ana malanga tsawai. O le sao ale o iai pe a whaapea nei lo tau mwhai pe tātou insinia ia ili tūlanga foile i tātou pou ma le au nanga. E a o se tasile nei o au nanga le a tele le sosoani se o tātou tunu. Ia o nai nale tō whaama ni whautanga ia lau tō feelinga ia pe a na mato so atu malanga fa lo mo se teimi fa tau so sincaro de sa mo i ia na e pangale mai lo ai ia o lo ia fo ia le tele o le so atu mo tato a fo ia fa ia to ia inisi o va no fo ile te manato fa le ante so te mai so te mai o le tau le na a pe al tu lang fo ile tato company e le o alo tamala ma tūlanga lo iai o tau whaia ia maulunga i tau tuai si o tātou tino pio le talatu le malanga whaaloalo. Malo, whapetele na mamutaro leo a tau nuu le tāpo kalame si ui ia le nganga fia le malanga whaptai fo i le tua. Ia nei teimi a veiele leo whatau wa ato le fua whai mafonga tau mamori pa ia lasi o si o tātou tino i ono tupu maona mo na fitu whai tauina mo tōtoro whai tauina a me se foi le fionga te mai tai le Maota e mo moli e tuai le whaftai tele mutalo au o nanga titi sao peo na e sao roa me whetalai ai lo whape nā lava na alua alua i lumal fia mamaru le tunu te leo mea e whaamalamama mai le whatalenga mutalo i lau pokalame e se fia e whape nā on whawhai ngō fia e fo i malanga atu o tātou i Samoa ia whape nā lava na mutai pea ma ki le tātou pokalame to e whalongongo po le asa nuanga mutalo rina whai lava yaso me la le fa manuia le tu te mi o totoe o tai au mato aso marolo mutalo
taiao ia fa manatu e foi das pa na fina le sa fa manatu ia esa peta ia devo se e mai le tupu ia saleta salesa ia le foi voto e fa manatu e pea ia mane foi o taiao mato te maro lo ai lu fondia le tua te mo to e ta maftanga fa pena foi na pui le tu le soifua to ia ia tu me lo fa pena na papa awai mo le to mato lo fa anga le tausi me no fa alo multalo fa mane le tu ai launga le fue matoto le fanga ina wata tu ina le tatu tu malo le fale vai maunga e me se foi no umara fanga lo e tu el toto pe no lausi le fie le nu a terminei ya wat ne va no et fa to faro ia me maru le tu mutalo ta fa ma vai malo fa ftai ia manatu le wa Paul sa no nga ila fionga ta pa fasina la fionga tu le foa tai da ia o le fo yo wa matu whanongolongo I lau whasoa, ia me se foi le sau noanga mātango fie, ia wa se talinga I fia longo le mongo le antuolo. Le mongo fo le alunga pe upu sa la fai, ia le tātou whasoa foi le nefrafi. Ia momo le atu le ngā whaftai tele le pa ia siu tātou tunu, la momo ia sa mātou whaftai pa ia o le au whai ngā ruenga I taitai o I Karisia, ia ma le au whai ngā ruenga maulotu, ia o le ngata I Australia, New Zealand, so se vaenga o le kilope, a mese se o tātou watu nu pele o Samoa, mātou mo moli le ngā whaftai lo tu whaungaina, o le tātou au nanga, tātou kompania le tisau, mo le tufu le ngā whaftai tele, ia nisi o tamamati nā matua, ma le lolose o tātou tunu, o le tene whaunga, ma le tātou top up, le kwene le lafo mai, pa pe nā fo le tātou o te pautupe, lafo mai se le ia mātou momoli atu le ngā whaftai. Nisi foi o fō malanga mai, ia awane I ngalo, pe na mātou whamnato whaisau SIM card, a fi whatau foi sau telefoni, lea maua I tātou company. Ia, vea fo le nea wanoa momoli atu ai le ngā whaftai tele lunu vasi lua. E lau fionga tapau whasina, e lau fionga tu le foa mālo tau tua. Ia mālo foi whai o le whaiva, ia maua foi le se fina ngalo le fionga le tau sala le mota, o tau whalongolongo atu o le aso malolota ao, o le peo, o le tina pol tukta mai tai, o le sepeta, no fa peo o le aso malolo tukta mai tai, Maota, ia, male ngā whano atu le fua, ia langa le tua fo inalo, tau sala le mota, ina aso malolo mota ao, ia, maulo lua soifua, tulu I le ngatele, tino ia siri le nganga, ia tau tuina se o tātou, tunu le leo le vai usina, to I moni atu le ngā whaftai se o tātou no I mota, ma to langa lo iela, to se lau tu sanga, ma lo whai le whaiwa. Moni atu fui le ngā whaftai le tāresia I whakasai lo tupa, ia le sunga le whawhengai ngā posa lo tiutio, ma le whatua ia mo vau, ia mai se foi lanto uma ma ta whale le wai manui o tu whaiwa whaftai foi to whai a putoa, ia le sa mātou ngā lu fo inisu pang whai o le ainga, ia ele whangaloina ia se o mātou nu fo I sa pari, le ne aso, ia le wa tau ai o ala e pe upu whantongi a lunganga I alipata, mtani wa whengai manata, o le tai au mua o le tala le lei, whaftai atu le pai o le kādisia, whanel su o lau sunga le mali toa le tapau whasina, ia me se foi lau sunga le pai wheau whare whasa. Ia savea, ia me se foi lau fionga e au so soani, so ngai a li o teo maspau, ma fionga ia tofa, li o folen, ia le fionga ia li o ainu usiosi, pari kamuta, ia lango sua, le sunga ia pari saminota, ma pari poe, ma le langi, ia o nisi au tapa au o lo ngafa ma le lakapi, ma le no o isa pari, whaftai tele pa ia o le kharisia I tusa malotu wa whaiva matiute ia wai manuia fo le pensione, so ngai au tama I sera, ia malfatu ia tama, ia o luke whaelele le vai monga. Ia, wataina mane lau manuia tele le pūlenga ma le kompania le titisau, tala so I fua le vai asa fau le ola ma le marosi, wha mole to le afoa e to e malanga mai, longo mai wha mole. Manuia tele la so mano lo tai au, ia manenea fia fi wha so I fua ia. So I fua ia mutalo. Toi lua suma le 5 minute o na tali o le itu la evalu I sini au se talia ia o le tatou pokalame na ma le tatou DGCL malosi. Ia le alava ua whaisa o mai tatou pokalame I Samoa ia le melesa iai ia pe sa tau whai mai nei sini ia fuafuanga
Fearful. Brisbane ia fuafuanga o tātou Pokalame. Moi. Ia le ai le wasausa o lava tātou Samoa, DGCR i Samoa. Moi. Mo le atua il whaamalo ma le whaaftaitele langolango o lau lava tului o pālenia na ia inga luas funtalanga i lunga. I o lau fo ina lango mai le Pokalame le Maota Samoa Viiga o le atua. Le tātou te wheloa i ai ma le tō whaamo talo i aso sata i tasi. Ona o le whaalawilo lava o tele o le sosoani. DGCR le ngata i Samoa nei o tātou ainga ia e whapena fo i tātou e oro alala papa au i atunu e mamao. Le pesele mo moli atu ai ia alo whaanga le whaasaunga le talenga i amuntalo le tausi ma le ainga ali e mese o paanga malava le DGCR le liu mai o le whai unga o tātou Pokalame i le superhero o tātou Pokalame nei. Toi luas fuluma le tasi minute o Natale o le itulai malu i sini au se tāria. Ia ai o le aso luas fuluma le hiva o kuso. A whai ai to e pa pale mai le apipi. Ia tala loa mal tatou tupe lea lima se lau tala al tangata. Mai lava i le pepe fatu a whanau. Ia se i o lava i tangata ua pito sili o na batua. Ia e wha malo atu ai i le mamalu o tātou vaenga le wha malo losi mai wha whetai fo ia Tāfua family. Tāfua family mai
I lalo I mele pone, ia lea ua oka mai le lua mitiafu, ma le lua fo I pūlau, lua mitiafu I le tuainga fo I lea le large one, ia ma le lua pūlau, ma liu mai, ia tasin mitiafu 2XL, ia ma le pūlau, ia moli atu whaaftai tele lava, ia tato mitiafu, tusia I luma ia le atau papastui, ma le tato HRPP tua, pa pena fo I mal pūlau pe o nau tau sila ma iai, ia whaatawina I nei tato ofisa. Tanuai lea ua mafuta mai le superhero tato. Le tato porkalame, le afionga I le ri whaipule whaonioli, mai whaipule lava, nei tu malo whaleata. Whaleata numera tolu, talainga ia le ala le pule. Ia le fionga fo ia fe pulea I matafeo tupuola le ala manua le ala la loto rimoni ayafi ma lo so I fo manuia nei tu la le fiafi ma lo le fo lau langi ma lo la val tau tu atu no hero Manaia se so mai au superhero au le ko fai pule o le fa ko fa. Pat tato ai no. Ani ti fia pat tato ya tato superhero leo. Sa fai pule o kasi le hero a lo le fai pule lo lo superhero. ma lo la Ata lo fa tu le. Anga fa lo male. Anga fia le fiafi. Tato po kalame lau. Fionga tama chai Maota lau fionga inu tau sala. Ya, ma se ho ile. Fionga fascina. Ya mal pa ia o Samoa on tulang falupe. Ma lo le soifua mo malangi ma fol malanga manuia lau fionga fascina. O kamesia kula ho nga we ko fo yak. Ma do lava le fa fo le maru le tunu le nga fia lava fa tai de tua. E lau talainga de ala le pole ya polo fionga fo le hero moto Samoa Viiga le tua ya fai da tusi fo le bang fa fai e fo ia le Viiga ma fa tai le tua ma ngai ia lo malangi le ratu nei pa fa no lava le sunga ya mutaro titi sao e nga ye muta pula fi tara no ai le titi sao ya tia ya awa le mosia no ya le fa malu tu ye de tato titi sao o te toi fo e tu le sio malanga le ye nei ya mamato filo ai loa langa lo fa pena lava o na maua lunga lava le o nanga titi sa lunga tatu pokalame e ma no fa tai le ngale lei fa tai foi le ngale de fa malanga e mo mano fa mtala mai ai no le e karesia o tau no mai ya mutua la me fina inu le ngongo mo siana sino ngai wa ya alu tanga tama avena na do au mai de talenga ya sa mau ya mano soy fua wa mo mo mano si wa termino lo to ide baro lo sunga fai do tus Ele ko mano longis to le au ni mai ma dia e ko mano longis si ke mi ngai o le u ka ko vai au de leo le hero ko au de leo lo sorry e sa kala pa ko ta ho le favale so wa ngai no au ka ka mo sa mau kala ngai sa mau le ho ko ka ma ai la u ko ko le sa nga ma si uso ya fia ai ala ko le sa le sa mau ma ngai ya e o mara so ma iro ko mangava to le fa alu ko mangava oi ya ngala pe se vai mangava ko le ko le sa ko inga ai le sa que si la fia la fionga ile superhero anga o sama ku ye ma se fiu da ko le e kele me o le lo fa de ku se ko le sa le fa dua le nga e fa mai o le ko le sa ma we mai en manga le ai da no la fa tai ma ya da va ngala awa uya fa fia nga ai le I finale o le mo e de ai ma se me fa de tonu ya cha u ka nga wa de o le mo ka sa yo ya malo fa tai fo ya sa mau ya fa pe fo ila ai ngali mo ya ese kan malo ko inga male ai nga la fio ngai le se pa hero tato pokala yo le na mato tala no nei la fio ngai le hero tato pokala
le superhero. Ia o lea na tala noa lava le kola. O le kola lava lea ua makua matua tele ai ia le fia o le malo le atunuu. Uma fia i fo i mako i ngei o le a le koe mamaku mamafa kuai i Samoa. Wa o ngei fo i ainga. Ia ele misi lava le lafo a por se le ngia le fionga tapa au fasina. Ia ngai unga kei fo i Samoa i vai so uma wa le kausia kwa i ngei. Ia unga ora kaunga ka o sai fuanga o ia i Samoa. Ai o solo ala le kola lea. Ia e kisi loa marimea lea. La ua maua fa manguianga lau fionga le superhero. Mo ile Ia. Ia le tua le ua mata le tatou whamui Kei ona tala noa, o le polo keki ngei o le cost of living allowance. O le poverty issue. Kau mo whai le vai o le tamau ainga ma le pau o sa molo te pau maolalo ai. O le ala leo, o le mo o mia tele a tatou o le mea. Mantua hoi la. E le whapea fto a whai lea le ta apipi o le mea nei. Maria. Sa o lua pelua fulu i le temi holo ko viti. Ia le tu fai tai lima sulta la tanga ta malava. Io. Ai o le tulanga le o iai, mo sila fia. Mai tono le fata usanga lea, ma lua filua tas. Ia o mai le so. O le ai ma se polo keki kele le malo. A le ai se polo keki kele le malo, te tele o fai. E le lava le kuplo ka vili kongo e se kia e ka mau ainga le tunu. Ma dia da. Ma se kia e ka mau ainga tanga te to tasi. Ma dia da. Lona winga. O matrama o mia lava le ta mau ainga. Ia se moholea o se pusta. Ma dia lava. O se cash pay out apia. E le fai Australia, fai New Zealand, fai atunu ia. Le kaimi lea ua makua mafakia tangata. Ea, mapa uma o lalo le tamau ainga o le atunu atoa. O mo mia la se pe fata vini tupi. Wa tupe ne le pe va con la fo New Zealand pe la fo Australia pe la fo tua. E alu umma i tono Samoa. Peki kufa ngi kupele se la usul milion al masinga pe ro masinga. Al kupel nga le la ka vili ko ka ma ainga le tunu. E ko fa ke le va ver le sikia ka ma ainga le tunu. Ma Ni va umma la. E le ngata la si tia le tama ainga ma tanga te totas. A le tunu a to. Ai o le turanga tonu le fa amana mlama e le fa pe o fa pe o se me e fa tu sai men fa ira tanga le ai mo la o le bile batu e le batu tanga te palota ma tu miliona na tanga te pa ai le palota la le ya o le miliona le ya e mo le so io tanto non pole afa tanga te palota le io fa manu ya io o me la le batu nei o le tu a to mai la vai pepe me ko sa pe fa au ka ya pe fa na ulisi aso atu fa lima se la wa ta la ulisi aso e manu ia umma si ho tanga matua ma dia da launga tasia tanga umma awa tupe malo ma dia da awane i fasili ke pe fa la titi ses ia launga tasia tanga umma la vola tunu ma dia da e o ho titis awa le la pule la tanga ia fa ngai ngola na tupe ele pe ormele na nei ia e tele ai fa le hoi fa toanga me mo fa toanga ma me masili ma wil paelo le na manuia il miliona le ia ai ele ai ma ngi kupe nga mawe ele iba super sen nga fa lo bisis ele nga tanga te totas a bisis mala abanoa e manuia il mele al mele le tule mai ele le ka vili te ma ainga wa ko fo mele afa because if umam le kele ko malo il mal GST il tax ko kula fa pena al mela na le wo ma to manatu il mele fa mo ina i al mele fa ki inga o leva la fi so o leva o ma lili te ma ina o ma lili e mo mi ala se me fa te i ho lili se pusta
se me pe nga le fo le pule fo nga il tu fanga tu pe le million tu taluai fo ko ka was ka si tai ale tulangal na ina ia oni fa ele fa lo tangata ele fa lo paki e tu sa Mahadiela. na ngata si oma ia fa manu yang ai tangata uma e ai mai se la o te tamo faile te ma ai ngala tunu le anga ua mo tua se e tua le tunu te mil Mahadiela. para tua ba tau fi valele ma tua valele e ero su ba tupe ma mo pene o lo tolu valele mo te le tupe o mai tau fi le wafu le tu e fai nei bilion na tupe alwai ale festa tu yo ngal tupe la sa me kon ai mo wai singa luenga e por kai mingi ole ko nga kai fa fo ala finga luenga mai le wafu le pa fa pe mo te mingi te uma awai bilion ai alwai ai mo nga ele lua ko fa bilion ai ile tau sanga e mele na le mele le to so mai le upu le sa su e all stimulus stimulate au laile le stava ainga le fai le fai atu no ia temel covid le fai fai ta to e fa u pupi pa ma to le tu fai por cash vel no pi fa le fai ngo tono le mele all stimulus package fa te ia te ma pa pena mo la mele u ma to ma fu fa e ma tai ne ona uma tua mo mia lava ele te mau a inga o Samoa se me fa pea tu pe ta vili fa ta vilia tu fa te ia le te mau a inga ini to e vale tu ta vale anu numa wa dei ta mo tua sawa le anu le te mau a inga o ta vale ya te ia ka ofioli tu le tu le vai ta ofioli le vai anga le ole ku le vai ka ofi e se ka ofi lima se ka fini po dal cool ai me mariela se ka fini mo o hoki ngai ai o me va pe singa fa rungo kupe man tsora ko ngu pe na uta ope sa so pe e atu pe ya ka vale ko me ki hole le na le o so o mi ya ole me monia ana o mai ele leo lato mafufau le leo lato loto muli na fa vai le chapipi wa mai matua ma wa e tu la o Samoa ma wa lunga lo tu la ta vilinga le o la ma wa tua ma te le va vela lo ma ai ana mai no tono muli ta in singa fa vai fa ta tia le chapipi a wa tu dia tanga ta mai sa fa el malo e fa alu el melia te tonu to le mai no ta fa ta le chapi pito mai to ile so ponga ia ai mai ko o mai ma loko ele e se le mafu anga no mai to Sa ole ile o me fo le utu o ke le mai ko on va ke le ku pe le to pa te le tu pe le to no le ngata to no malo to ngatu pe malo ia am tanga luenga o le tu mo state own enterprises so isa mal fi ka milionga e ia te nga tu per malo te todos punto sanga ele lo que fa ta se ele chapipi ia te nga tu pe nei e mapu anga le te mil nei mo le me se me nga ki ma ku ko soli io ala me foi la fu nga le fa ta tia te mato ai tātou te leo i loa, leo loto le, tūlanga le tupera i te mine. Ta eila tala tā whai anu mawhiri po kalame le tala noai. Ina wa matal pa inga ne umwhatau tō mātou iai ulai. E lua awhe, lua awhe. Ea, matua la haule te tupe ma o mato ina mani man manu. Ea whangase. E mina e. Ea, ai ai le ko lima sui el fast. A fatal na ngal tupe mua la pa ingal nei. Rena o tole official tupe e ole official suto sili o le polisili o PSC nga rungal malo o pe o vanga ya matanga la fatal no ingal talo tupe. Ya na matal fono malo sili ya tia. Mo sili le ya mo mua sili la mau te fa mo nga wa me
mau hansa o mongo talonga nei au silo le ye il tene le tamaita le pur silo tu kalau silo mo mua te mana tali mai ina o ese le tapi pi man fenga malol nei le lua fe lua tasila matang ole ale ulanga al ulanga tau tupe ole atunu financial position ole atu ulanga tau tupe sa isa mo no ese le ia le tapi pi tato wo me fui sa foi tato ya onga ya soi ola tala was it good, very good, or very very good tan ya le tene fa longa o tama te pule fa longa o male le mat committee mabanga fast tan ya le tene very very good o e ngal to fa ilanga le hotel le titsi la ngale fa longa tu vanga le fast in to ya le tama te pule very very good ya le na mel na leo te na ye loa le malo leo mai ni le tūlanga o iai le tama a ingo Samoa manon financial position ali o ese ato le ta pi le malo i o la tolima le ala o mai o le afio mai ngama le male su ko sili fio mai ngama te fono le PSC le o ko fa fonga mai le o fa fonga kule le va ngale al fast ia on me ka una o ka una ia la to ilo le mena ye Samoa le tamu whainga le tapi pirtelo tau sang. Le alana ta e wale sa inge les waleili. Le na to e le la aunga to ina matang o fia le la aunga al tai te siri. Le lana to e kava in se vaenga ta upune. Le na sa unga wai. Fia me. Na watu wale ma lo yo lima. Ale ala te ngā malo na watu ya te o tolu lua whelua futasi. Pea sa iei sa moa no tu watu malo ya te o tolu. Ka mako awa kua se malo malepi. Tua se malo fi ainai. Ka mako awa tua se malo o le angal te mao aina. Ma nai a tele upu i. Ma kako awe i malo. Ma awa lungu alonga tūlanga. Lona whaola lungia. Ia nala. Ale ala utari i teimini. E mese o ia usunga fasina le nga fio mai mata pa va ai o el makeki po e wata ina ta sa el vali ta o mai mo le mawina te sa mo le o ye temini le sa mo le sa ta to mana na o ye o sa mo le o matuale ngata ina malepe la tunu ma vai ainga ta te le fale tonu te mau ainga o matua oi mativa le atunu o matua te le pe fale nga oi a fala au fa saina o so solo i tama fana wa o o te me o isa mo ma ese mai o vai ngo manei o le avatu lava le na vatau le chapi pi le taimi fala wi lo a to ai o le avo wa yatu mea la amatu tamu fai ele ngata ili tama ai o meta wal fo ngol lotu fali Samoa e fa fe al a fe al fani le tunu ulei ia matole mau wale fi le mu para ngopo fa tasio tangata ia awa ole mele tama ai e amo i tangata Tiel pasene ele popolitele la to il melia ala tunu al to li vivo sul mo tu pasene la tunu e ma to safa la va fa le tonu te mai e tu la ainga e o fa tasi al te mai ainga o fa fita uli to tu fuanga alu lunga te mai ainga te te mai ainga wa alu lunga fa la velave mo so ngatu la fono o i tale pe pali to ainga fa la pasaina e o fa pena me la ye ona
le a o fai ona fo ele chapipi Mo a wafo o le chapipi o le tato lo nei le se o le vai fa fai mautu ma ni na o lava si la fia experience mai na o tu tonu le valu tasi valu lua ia ele ta fai atu e tūlanga whainga tāma le leanga na isa mua na vai tā. mo E le mana tua e tamu kia tai pasu tau sanga. Se longa wa lima su wong suru tau sanga temi le na mana tua le o mei. mo ine nei Wa mai e o mako e kai minga mai kongo le chapi pio ka kona aiki mama kongi. mo ine Lea onga i le fifi ko. Ma kaula ne temi tonga tu pulanga le mau te loa mei. i E ma aia pa ko ko ki hole. Ya la nga ponga i vi me. Era ma aia ko le me. i E le malama le po kilo tangata. O tamu temi nei le mena fo me le chapipi. mo ine nei E la uto o man vai tau nei. Ia, ele se tala o ne. O matua te le a fa le to. mo ine nei O le mea, ale upo le tusi. O le mea o ieri ma vai ma le feitanga i ma le femisa. E le ai te manuia iai. mo ine nei Ia, se vanga na lava o mautu. Me wala i whainga malo. Se longa lava o iai le mea leo le stability. Wata. Au tasi, mautu, mawa. mo ine So nei ai roa leo. Tengo fie, so se ngalo. So tisinis. Ai alu e so e sa pafo sa ki mo faitau investment. Fai nia pisingis ka kai pisingis mangi sa mo mal Patrick. E mo fasini fai pisingis. E mo kilo la tunu. E sa ngale mo elan tupe pe a mai fa ngam. Fa ga yo ye. mo O fe papua tele tupe. Ele tangata. Ai a tu ulo mo ki mei. Oh. Te le fa le to. i A Samoa. Ma le fasu tau sanga le ita pipi. Te mo te turu mai o oko. Pas fu tau sanga. O mau tu o na whenga malo. i No ina mai o tupe. E fa whenga luenga nei. Te lela wano e se mo te lela tupe mo. i E mo iei nei fa tau sanga te atu nei. Le ngata ngai le aiki ki ngai le malo. A o le whenga ka mai papu mai fia. E vesa la ko kupengi. Fa whenga luenga la ko kupengi. i E oi. Legis. egis Te alenta kupu ka maai. Kupu ka maai. Le lava kupe ka milo. Ka o ka so i fonga. E le mawhainga mai lalo wa mo mier maro Texas. i Ia mo meo. Ona meo. Al sifi lunga le kau so i fonga. Alu lunga ma. Au nganga al malo. Wa mo mier maro se kupi. E whaaking wani ma mele ui. A ue lava tupi. i Ma ue lava ngina ponga. Ai, kene i me whainga. Yala lale. E un pa mo moen me. tai da Mai o te whainga malo e tali tonu ina. E tangata lau tunu. mo ine nei E whai mea mawhai mai ua i longa. Rona teimi mana tūlei mai. mo ine Awa nei le ai la te pona tia le tapi pia le tau. I whaia. mo ine nei Le lau tau. I mea lea. E an mea mo tino a. E tupu. mo ine nei Le ai te mea. Solo ai manga oi e tangata. Se le tupe mau mau. E ngā oi e tangata. Whai e nei whale ia. Le leo mau ia la ko. mo ine nei i Ole o whai. Ala ko whale. Whai ia whale ko malo. Ala ko mea o whai. Na ko nge no man maku. O mau lese malo ma ko nge mea. O mora ko whale. O ka se le. Ia, ka kia no whai wala. Au ia kai lunga pe o se. O le lunga. La fa pe la ko le. Ia lo la ula ngia le ko. i Maka ngā nge no whai. Ia te auia lau a fionga le, ia te auia lau fionga le, whai pule whaoli oli. E le tatau, a whai e le koe whai pule, a o lai ai le whale i ole, i lona whanua. E kakaunga kāna le whale ave i ole whale a o ngai ao ngā,
Alunga ave fare se fare komiki ole afio anga pole I tu malo. Ale me silia male ta male le ole ave il fale a onga fa onga ile tu malo. Ele se me ole a kia e fuola ko ai ngai kupere a kungu ula wa fio. Ne, vengo fieta di anu. Ave o kong balana fale. Ave yo al fale ave fa pui. Ole mea na le ia ina wa fio mai le fai pule fa oli oli. A toa fo I male tele o isi fo I fai pule la fai ia fale ia I sale a onga. Mea le ia. A o fai pule la iwa pe ia ke le vai fo ia mako ia e pe ia fo ila fo I fai ol mato fale a onga le mato fale ia e le vale le kumalo. A pala uli mo abu. Ele le fapeolo ku malo I fasale anga ngomela konu ngai fai ngai fasale ma fasale ko fal tapari Tau saleta fe bona pinto. E uma ko e amo mai ko fa ku mele ele fare a. Ale mako o malo se mele le sila fia ho tamata tai mako ma ko la lo tamata alo se ka ko meia Mali ela. alo se e ko fo I ya ka ko me nei ka ko I masangi mengi eu mako va ya kule sol o fale o la ko fale le von ko ai le fa ngai ngola ko ai o ko fa fo ku pele malo o fa I ofisa ya o su fa ko mo mo la ko fale ma ko la ko fangu ia o ulanga le la kusile e miskawa o singar mali o le la fa la ko fale ko mitile ele vai ngol fa no la on ele le fe ngo fie no to mai tanga e mai le fo le tu ai a lu po a fe pe fe ala o mo le fale mo la on a kusi mo le miskawa on singar mali o fio ngale la pu ele me fa e foi nga inga ia le o pano le onga fa me le o pere o e fie pokola ama tua ao le ke ro ele o ne ofisa o ne de fangua alo ke ro ka fua ala so le o video lo le I ka muka o ke alu ka ngisila a moni ya tan o ke ka ngisila ai o mai a maka ngi fale a maka il mere mo ko fa singol me fangua o ku fai le pa fa camilo ia ese me kamikia on fai mal fale io foi mai sila uma e do vai aso lo que foi mai ai ako lo mal fale la o va ko lo ri au mai sa ka fi fale mai le mai singa sa no o mal al fale o musa sa lo mana se singa la ko o caminho ma mais assim e aí ele se vai aí o mai e fa kalile ka fa nga la mai ea o le mai siaki o sau a vala mai ko kia fio mai le o la sa ko kala o mai o pa fia ma ai o ka ko office e fia wala o fai ka ko mia le me sa ka ko o ka ngi nga ali ka fai ka ia o le ala o fia fa sida o le ape fia mangi me ko le mai ya la mo le official le fe se fe pula on am fa iso se la me o fia o ye igual me ai pali ai mo kai mingi o le o fa ngai fa ile official o palo ma la el o fa yo le fa ngai fa ile official fe lang palo se o le so fa palo ko imo ko fa pulelo Peyore. Ia, sana mai hero. Ona lenta tu amata le mele o kola. Na total no tu ma. La telenga. La ai ale mele o poverty alleviation project. Ele o se me fo o mele la very lalo. O meu ia ingale, o meu manulauti. Ali UN. United Nations. Passa foi tu. Por o que tinha, ele me mela ali por aqui. Lua ma to lungo o me fa ta tia mai ali UN and international community ia o me la tira ino la tunu pa ma ta tu le mele o kola
Eu tala tu nei mai ana sile fia to le ka me vale. Pero que ko pisa ka kola. Kong wa yo he. Mama wa el me. Me le ka fero ko ye e ka vai me ka ko wika ko le mala mo ya hero. Ala mai se malo kola. O hero. Ia wha umilo ia kola hero. Po hero kola. Ako fa ko la ki le ko ngai. Ia fa te nga ho. E me ko sui ho mala mai. O fa ko mala mai kola, fa ko. Ia se loka ese kola. Ese a fau nga ese kola. Ma ko kola. Al va nga loka. Ese me no. Alma kang nga me mo yai. To na ko mai no. E mana yo le tato fa so ai hui meu ka mi lo ni. Te ko le tua. Wai. O le ka ku o meu onga so. E manga ko na mo tato. Oro pala ina i tato e tangata. Mai le amata. Oi tala holia. Le temi ma fo e tu ai tai peiole. Tina hole le wa. O mana. Ola lampe. Maria la. Eu sei que alô mo te kino to ni. Dice le ko ma ko ye le. Moi. Ti wa ni pe ta. O ta vai tu nei. E o moni le upo. O ta ta le lia. O la ngona tino matangi dei. E tala vane. O la ngona tino matangi le. Awala le mea. Sui awata to fata mala i sui le chapi. Moi. Ana po. Ese el mawa el mato ele. Se la tau sanga mota. Tu mua. Tu mata o pia le taimina. Na lau mai ai le esto ina fo le ma mai la pu lo se la tau sanga mea mota. Asu malolo ngata i lunga oleo. O le screen. Wala e follow mai le cam. So le fia le paki mal fe eio pa. Tá um bom dia. Ele fia lo kaloko ka anga ko ko skoi. Ya, uma ko fia ya uma ko. Ele mana ele swingo le mood, le swingo tanga fa lo na tanga. Foi lá o vai ka ia sa ngo foi ka quero é fácil. Eu ka no fa ko ia. Ka ko ia. Ele ka querer fa maulunga. Ele fia o tanga na po. Ia ko foi langa mako ta vale. E langa i futanga mai fafoma ta ko ngi se po la ko wak fafo mako mai. Ia ele se meta tu te meta tai rafta ia ele tu el malu. Ma dia da. Ke no la o fionga le superhero kola. Super kola ia. Kusa fa pe dua kola super e kola. malo lava tai lava fo I tala ave mai le vave o le sui o tangata vave o le suinga na sau no ai fo le fionga le professor o le tofa manino fo mai fo I te mau ainga ia professor Dr. Afualo luanga lau fa mo tau loa manu but sale le tuitolova ai ma pokalame ana nafi fa maila na ia sau noanga o le taimi lava na fa mai fa nga malo le pe wa matafi e se atu se ao pongi sa ufiti ai Samoa e o ia pe wa matu wa tu fo isa na ia ele fa ngofie ma ele o ma fo I mamano le atunu le mea le tu la I mai le fe alofani o Samoa ai mata mai na le fe alofani I lungai I le fono al palemene la o fio o le telefo ia la fa longo wale fa tu o matu le fa maluina fo I o le polkalame le o le ngangana le ngangana Samoa ia o le tele a faitionga ia o le ngangana o lo fa nga ina mai te tonu o le palemene la wa fionga le superhero ia o tala la na professor na fai mai pe wa mavai e se atu se ao pongisa sa fa
fa malu mai lunga ia Samoa ina ua fata ape e ser fai ngā malole wa ia nei lau fio. Ol malia na ile tala tanga tsa nga runga malu. Tanga te do ye ma pa longo. Sa tu sale ya ma fina longa le professor. Te ua maku wa ku se venga, wa fai ma venga tanga tsa nei me. O maku wa. Ele fe o fie mele fata usanga le tonta usanga sul masina. Na uye nei sa mo. Ele fai o fie. Mo ile. Au pesna venga mamafa. O matu wa. Ele mea ua tole mai. E sa le le ia fa fitai ia le tai. Ele fai o fie nei menta to ui mai. Mo ile. Le fai o fie. Ai o se venga fo i le tato wa wa ia tole nga ilu mai nei. Mo ile. Mele wa yo au la ne tia. Ina makanga mal tai mile na tole mai va nga le. O to tele ala to no unta to no le te sa no le chapipi. Ele tanga tele vai atu. Le malusi ma. Tala tu le fa fu tanga tala no mai tanga te yo ta inga fa longo wa. O lo ko vai me. Tanga. Fa vai loko ke. Fa mela tanga te cha o ke. Fa vai. Me ku ro lo se ho le langa tele le o tanga te. Ele o sa ka si fa longo kala ho le fa vai lo. E fa ika lo. Na o uia ke kere kai ko ilalo se mea. Na lo mo ko fe. Okay, lo anga. Full face. Na ko fo ina kai le. Na fe kai ke o konga ko uma. Ko mo wa i mal malo se mal le solo mori men. Mo ile de. E o ka ko wa i. Ia ko mu. O fa fe tai ya tu tama tai ka ko ru. Ia ko moli ko ile nga fa kai kele lava. Ka ko ru. Ia tu uma lava ai mai sel tato por kalamel nei. Maaliela. Ia to gi ma nei me ole tasi ho ia wa. Wa tu lasi lo tu lo fo malang nei tato wang fa. Taida. Ma ko fa vitai. Sila mai le tu ai. Fa tu tumu ia so wa fu ni. Maaliela. To manatu tato wa fa fa Samoa. Ele fe ko fi. Ia fa vitai ia to no stem. Ia ala fa la lo atu no me la umama. Wela to wale fa lo ngot. Ta fa isao. Ole vai to fu wasi to no uma. Fa ma to fa longa. Fa la fu to. Ma na ia matangofia ia wa na nei lai Samoa lena. Ala ki mo muri panua. Ai fa vitai ia li ma o te so tol panua. Wa panua tu. Ele o lai le vao. E tano le papa tu le mea. O kala umanga ka ngaka ele ma wa fangua. Ke ia le wo so fa le anga fo fangua nga wale ma wa fangua. Pa na ia. A vitai ia e de to wan le ia. O mo to sila ia. Alo vai aso nei. Ia o le tato walo. Tisi tato fa misinonga e lua. Mua fa misinonga le o steine te mai ta ia sale ma river. O ia ma river. Pesalo ia sili. Maaliela. La ke so ia le apidi e fai le verso ni. Ia ono te le fo i se swingo. Vai nga uma nei mea la tole mai pa i fa misinonga nei. Ia aula so tofi e po las falei. Ele mau. Ia o fa misinonga le ile. Ele mele ne palo ta fa so le tula po no ile. So le fa vai ile fo ftala. Maaliela. Al vai aso nei po ia ato no tu fa ngova yaso. Ia mo sta tala pi. Termina? Ai ole ma ia ole mali o mea uma lava tato taltonuma. Ai mete lava ile nga le le tu ni mea. O ma lo sia lo taltonuma lo. Li fa ma oni lo na lo fa ni mea. O ala na eu fa tasi ia tato campaign le palot. Ma fa me non ale fa.
Awale tua tato ia umalaso e sauta la mai o ita pulenga ina fai. Wa amata ia o na wa ile tunu mala ko sa ho ile na tangata ia muli po sa ni. Maliela. Tangata tunu wa ma tau tia nang fai. Tangata ni. Le mo lia ni. Le o le mea le na pisa ia la matanga. Se fa malo sia o. E fai puleo. O tangata ile o mali. Iyo. E mau ni la ka ko. Le ua fora ni ma la o ia ile. Famsino. Ora mana ia la ngalo. E o whakasir ka campaign, nei mo na tunu. E ai halu fa mara msingonga ia i. I mea le anga mo whai le kungu. E oi. E o mea e o timing, te whaatatia ele tua. Wa ma nei le mele mo sa no ai. Wa o mele fasa lau na fasa ia mara te pokalambe. E fa pea o le mele na tupu ia mari. Le pe i la toti mai fa pea o leo. A le la wa sa no mai le fionga foi ali do mai ava maina. Fa mamlama mai. Le o leo. O le rido como right. Ia le o le na tato vai nei. Wa leva nga kaunga kuri le fai pule la ke mia. Vai le leva ke lenga fa fiufi ngai mea. O ko sa wa po fa mai so tolu. Sa mata ko kalame le mai na male rio sa vea. Kongwa. Ko kamale. Ole mo kale ma fo fa wa tanga ka ke lo kwai ole pelo mar ka mo fai mi milo mea. Iyo. Ko fai mi milo mea o vai. Ole mo kwa mawa e ole mo mo ka ola pelo ma le ola ngoi ma. Ma le loko le anga ia oi. E me mawele ele mo so kai. Wale ko nga fe ma ke fa ye ma kusai fa ko foi. Ka fa long ko nga fe sidi o pelo lo ia ole. Pasi le ia sa fe sidi mo le ngangu. E anga le ngangu. So e so sidi pelo ia ole. Ole. La ka mo fai mi milo kali es que ngomai. Wal mo lo fai e me fast. Lo e va fast. E ka mo fai mi milo mo fa le anga mo mo mai. Ia a me le mo me sao. Iyo. Tsua di milo. Ai paka o me sao ale la ve, luma la ve ko pe la ve mai. Mai papa ko e fio fer fai sol. Ai sa wal me sao ia e monia. E pe ia na o le fionga ia ni no mai ava le kausa o mai anga ni poki. O kele o ke o foi ngai kusikala ke nei lo po fa fea la ko ma fa po fe wa ku ai. E ku ule mea mongi na e kupu ko ai o mai a manga o ia mimilo se fa fofonga mai le ku ngu e pepelo o limongi o kala nge e fai mai ngai pua. Ia nga ko sanga mai na lava mal sama observe. Le mo ko sa o ala ko ia vai fiura. E ma ko la sama observe fai ka para langi ma. Ma le diplomatic community de. Iku ia maro kele ngi sila Australia sainga ma Amerika e pa wala me fai ka wai ngalo observe le fai ka gisi me wale un social media Mariela o fu ma ka yama e fai ka wala ia ba ngi de newspaper observe ia mala ko lo ia mala ko mo ki ngoia mala ko taritono ia e ngi maro ngai o la mo fionga le fai pu kele lo po la la me ngalo ngi ka ngaka e ka uma fai uma ngei media e au mai le kala se i fafo po le ala me ngalo ngei ka ngaka ri la ke fa alua kala ia kusiku ki nganga fa alonga kule wa maka nga o mai ia moli mau o e sa va ai ele ia ka mai kiki le i ale la vai o mai ka fai ai wile ia sa le ia la so ngo ele malongi me pepe ole si tala le a fa mai fai foi le auri foi le tabi o pio o pio e ma le fa mai wa kupu ngi me o mo la a fa mai foi le sa ve un po o la me nga we pui ia ka la o le fa ka mai ana fo fa si la tala ele mo mi ele ala se pui nga ses
E mo mia lala spui pui ngā fia me, po miska leo, po sa misingo po ai. E la ke o mo mia o lai, e le se ang sala le ala. O mo mia, an me mao ai. O le leo se mo lia. O ka pio whakan. Pio whakan. Ara te siri mai lea pi, le fia poko hoi mai, e o la koe whaile, le mo lianga ngā mai leo. No maa ko la koe vale, leo Samoa. Le Samoa o ngā lei. O ka whae komisinga ngā ngol koriso Samoa. Sui komisinga ngā ngol koriso Samoa, mos kol siti whaf. Le wolo o ia ngi. Leo i sa kaptengi le wha. Kele ngā kofinga, ma whailonga o kam. O leo sa. O komisinga o leo. O le whai mo i whafo i whai trin. Au pi o la, koe mo poko. O ngo lea. Le mene ki le whano noa ma. Ma whao ngoi ke koe la poma i media ia whafo ma lau ia. O le su e su e ila koko. I meo kala pe pelo. Ma mea pe pelo. Ka ingo ngoi. O ka ngaka ngi. O le au ka koe lola koe unga. Ma lie la. O ka ngaka ngi. E le ai manga ka waka ngi a lofa ngi la ko whanga. Io. Aua e le ngaka ia la koe so solo i la ko whanga. O mala. Ma lie la. Ioi, ka ingo ingoi. Albo la komele fai. Pe yango kalongoa. Ele o le misinformation le mea. O le disinformation. Mon mele te lipet. O le pepelo. O le pepelo e fafau. Pelo ma le noa. Pepelo ma le noa. Pelo e fafau. Ai le iloa lato. O la lato o le ngia tangata tama. Matinga matutua. Sa o le lei. La komele fai. Eso ila ko kupe. Il fa la ngaina o au matangata ma kakalo ainga ma kakau. E se ma. Al mela le to la forma no. Se wa yengo au le leiso le mea. O sa ole upole. Ya ho le kala ko te tamasi to malo idea. Ang papel o se kengi papel. Taine foi lori ia vai de. Ya. E papel. Au kieni. Tu sai kama kadi aku hau kieni kadi aku moni aku yo. E fa penale. Esa o le koe ingo i makongu ulo fio ngale. Ka ko kala nei. Langa o sa unia po man tu al fala ngai na mai. Me ser kamero savea malauria. Me kile makamakai. Ela o fa mai ngai se ko. Sa makamakai la ngai fa la mo mau e lo wala fa mai ngai. O pe o challenge mai ya o kile la kule. Po la me va ko ki mo mau. Ala o fa ki mai na. Ali o le la vea le mo mau. Alo ke whaka. Wa leo o kala ngoi o CNN ma BBC. Ma news mira ki kele ia a te siwa mea ia. E mai umma ila so whaila mo ma. Whele lei mai. Ke maha e po elo waka ke mwele sa vale koe konga whaila mo ma. Oi. E si. O lea so whaila mo ma. O te le tau ato te hoa ata e. Mo tino ai fai. Ona so fai ela mo ni bawo ke si vafi ai. Dia nga le fai ku ai wala ma ko ngua ye si vafi. Sa. Okay, la longa to peo to. La so e. O la mo bawo a ko no ali o vai a so fo. Alo ne vai a so fo, ale fai con la sonela va so fo. Ma lo la valenza. Ai. Ka tu te se o me uma foi um filme um pai fatu trum da tu le e wala não ele tá total no e lá o meu le cupo que me le tu por termine pa le fa longa pe tanga tes o mai tau tá total no e tá total ngata le fa longa mai fa longa ya mai na ngana la kon me sa o fai seba o sa o ngama fa mau au si media ia au ko ko i wale po chacha le isi au fai mira fai me pelo maria e o man kala o fai pui kala o fa mo singo pe fa ngale ole ka ko fo i mai ka ko
E se koe ali ya koe foi ku ka ko la se koe vatu le. O fa no longo le pokalame le ana po. O ma fo foi. O le ngau ka ngota no le video e ka kaunga ave e moria le ri le wa ke le ngai fa se ia me ale fai ale fai unga fa singonga. I on mena e le ngaka me bilo. Ya le fa actually. Ya, o le si mea ngau ke ia. O fai ki ale ri le launga a pasta Samoa. O fai ki o fa mai o le pinda le. O ngofo ma fo fa. La langa ambu le di idea. Langa kasi le ka ka le ma lai ai mene. E mo mu. E mo ka vai aku dunga le keke mu mai dunga i langa poka lambe. Ongo lea. Ya, la mo i ro atu le tunu. O la ki lo po si e mu. Ana mo lo ma. Wa ka ape. Sa o lele ale sa wanga le sunga fa fengainga. Ya Samoa. Fe tau i le lei ma le tali mai o le atua le tunu. Mea na tali. Le fai whainga pārota le watari le atua le tunu. O mai e toi fai wha le tunu. Le watu e mai le atua le tali. O Samoa. Pasta Samoa. O fai au ere ngalo ia mātou. Se au mua le na o atu tai aso lea na vese ni malo. Se au mua le na atu manon faletua e vatu wha mawhan whananga. Le ua a vese ni malo mātou. Ka ngisi anu fale loku. Ka ngisi anu fale loku. Mai le ngalo e te au le upu lea le tusi pa ia lea li sai e tolu suru pai mua. Mai fai se au. Ke ngofo lo ofisa ngei o mua kala wha ngongoa. Ang susu ko ku spa ia su ko ngwa le mele. Veli ko ese a mai tonu ale tuar fe au. La fiafi, ya sol ne usama. Le upule ai i sai e tolu sulu vai mua. Le nga o e ko piko. E fai tau tu fai tau ma natu fe au na. E ulia mo uliani. Ala auto fai na o le nga sala i lungo le nga sala. E fai tau mai telefone. Ya, ala fai. Ala na sala. O lo feta lai mai le rii. O i ta lofa i le whanau e foua o e whaia la tau pule a e le fua mai a tea. Wa la tau sa saa foi le tau langa i mea e inu a e le fua mai i lo wanganga. Ina ia la tau wha o popo le anga sala i le anga sala. E ma le fai tau e nua o ia pe e. Le ale kosi. Le, e se e tau si furua. Fai poesia. Fai momo. O loo feta lai mai le alii. O i ta lofa i le whanua o e fau vale. Whanau o e fau vale. O e whaia la tau pule a e le fua mai i a te au. Wa la tau sasa a foi i le taulanga i mea inu a e le fua mai lo wanganga. Ina ia la tau wha o popo le anga sala i le anga sala. Don't know. Ole se aula nan fai fi au. Pasa sa mua le so le. Ole patino ino le pule. Fatino ino o ngā ruenga me o mai le fua mai a te ia. Ele mai le tua. To se mea ele mai le tua. Na o le anga sala. I lunga o le anga sala. Maria na o me se i lunga o me se. Me ia la fai. Ia le vai o taimi uma tu pol mea ma taimi ro fa sa o la unha passa o holenga la ko. A me se do e fai. Sa o le. Ele era o tau ua. Le o tau ua. Ele upule na. Le ngalo e cha o te mana to pe. Le la ko e la ko fe au la unha ne mia. Ia o fai foi la na. Ese matango fie mo fe au tau tala le fefi. Io. Sau no sa o ia puta mai pe ia o peru o le fata mai o nei tu e mo foi li mai a mato a fai foi ele cha pi tu pol melia e malete foi ma foi tu po ha pe a fa mo le tu pe a vese le tu ma la tu fai mo fai ma nei ia ia fa
talangona e tangata ia Malaysia la me taua le lena manai le e pe fai kio mai tangata ai le po vai le po le fai au ia i le kai na ai le au ai langa sa ona na fai na launga ai le fai au lisia sa a to lo fai ia la ulia upune a vese le atua ma le ngoa lako paki e ora ia fu le swafo le tu e me fa portiki Mali e la. langa to la unga ia fai au nafim to e fa manato mai o fai atu le amatanga so se paki e fa ngale tu e le malaya ia ini fa msi no ta to le wai la la unga sa awal fai au ia non ta to lunga ma le mauna mai mai o leo ta to wai mai o fa ma mai yo au ma nei le aso fa moi ia a matai le talaina mai o le tato na watau ia ai le ngata lai le ia le wa ta ko fa longo ma tato wa vai le unga mata fa ma wo lunga ma tangata ia le pango Ioe. o le fia kasi le me wo fia o celebrate ka o fia ta wa des o kara ma wa e so le o me fai pi o pio o te tau ana su ia le nei me na fai le nei fai le mea le anga fai o le restructuring le tof tu na inga o tangata fai ngā luenga le ana fai e le si kongsale le tua se lau lima su kasi afe un fai ai o ka milion o mko e mako wofo mako wofo no mo ka unko si kilo i penga tenda me le penga abisao ye ai fa fai ngi kupi ke le ala tu uma no pifa mo de ala ka ko le wa ko fai mai fai si ulanga ke le lu mangi sui pule se ko o pusi le po a me o mai fai ele si o ai alu le a familia nga fa popo ka kupe ka tau sa le nga mako le le aso le ufa ala ilo ingo le uso ya prince pauli prince da pule pe con ka se polo fiki no pifa ka se polo fiki causa cosa mo mulher prince pe 1 milhão al polo fiki no pifa kufar kupe causa uma kaka Maliela. ale wako ele o la le ala ko fa popo ka ko ludunga ano le sa familia nga fa popo mal fa la kusiel port o mele fa el CEO le me fa popo ngi ele nga luego sui o nga luego la kas o la ko ka fa la ko lo fa lo ba ngi le pena sa ngi pepa ai o fa sa ia lo fixa la wafi Oi so. ya na so ngi mus pepa le fa mai e va ko le ngol ka o mai ale fa mus pepa si le pe mo ni fa sa lo na va ia fixa la wafi ba e tamalo wa o le lau kar ko ngeile miska kupi ma fa ko le swale le kala ngol is fa kupi mani le ni o fa ma ia lo me sa o le fa awo kwai o le van ka ko ria pe ka kan ngoi ko sanga kalwa ma ko la fa ko nga mo kia le van fa ko inga e kulese ka malo le e le ko kuri fu mo mo o ka se ngawa angol o no pifa o ka ko le nga me le anga pio fai ko no pipa ya e ingo ka ka ni mai ka o me ne ko ave fa mo o le vai me ma ka o ye inga o pisa por ese ma ko ka o ele miska le ngi ko fa fo i mai e le pulele o tupe fa la kuso kupe e ko sa ka i fongo le no pifa ping sa wa ko e ku e ko ka lo sili o la toa na ave mai el malo talo ele chapipi o la ko ia inga ia mo kingoa e sa ngale mu tupe ale tanga fa sa fa me nga len ko fa la kuso kupe ko ko malo isi ai ko vese e lela o ko mangel fa yung le ho ko mai ko me na le va ma fa ko fa o vele o ka sui mea ai la ko ke le lor ma fu al manatu e o tangata nei mo le ta pi fa la fa i de me fa le
e le fa pengar fe ngo se malo Mo i le. e ia a ko ngo da ka ko ia ko ia le o inga ka fe nga luenga i lalo i mo se mo lo ka fu wa fe lima fe e fiwe kurkut e se le angala fa ku pele mo ka fe nga luenga i lalo ka fe nga luenga mo wasoi pe ala fa mo ke le ma tu peni ia ka fitaia tali mele tu e toia sa toia tali mai pa vesa ni o ka se tele o kupe ngau Ke le ku. sa sa fa sa pa Fai ya. pa alo ta alo ya ni sa ele foi lá uma vez ali ko kali mai al mele ngavi e kali sa o mai po arias ile long kele aveli ele switch le stack stack ele kali mai Oh, sorry. Ala mena al kulanga ale ia singa hoi kala fia ngi vai aso ia ele fia kele wa se le nga u ka fa sa fanga ma Sa o lele. le sa ia Ese fa lele ia ska mo ele mo kwali ala lufa ngi ka so Kau ngamo dia. wale ala Kau ngamo dia. Ai ba ai la wa fio mane. Que si la fia la. Ole mea o le mea i kāka ngai sai ki ai ia kai fonga mo komiki o kanga luenga ngi al malo mal no pifa ngi da ko fai unga sai ki la fai unga fai mal mau ki ngo aya fai ngai kupe tanga tala tele mo kupe ka al malo Mo ia Mana ia le sau no anga na la wa fio mai le fai pule. Le wa. e tai no ia e le resort le sa au sa ia fo leva o i komiki le nga lo selo le nga ko lo selo lo ingo ia le o marke mi le wa le ala o fa ke skele artisi sa mo le sa o ke le America male no pifa male resort le mele Oh, sorry. o ai la so ya mo o so ya mo mele ele ka mo fiel ke isle a o leva na mato i running ole resort le ele ai mas fale ton Dese me au sa ko i ma ko fa longo ngofo tau sa le se sa ga ni e wa ya vio sole ia a kai ole wa vesi ia ai ka ko anga i luma merele Mana ia le sau no anga na lau fio ngale di fai pule fa o le superhero tato pokala. Ai le yo ese atu mal mata upulia fa ftai lava wa e fa madino mai le mamalo le atu no ule le mea i tata wai ona fa malolo wale malu wai ia tupe nei tangata fai la fonga wa le mea le ia le fa wa fa alu fo il to luas fulu lai o pe fo ile wa fa le fia ina wa fa malolo le tangata le ale ala e mai o me le anga e fa ele fa yo le fa alu to pele mamalo le tunu a le fia ia le luofulu le ai e sa pasa pai me le anga le fa ele tangata fa inga luenga le ale malo ma wa etele le mele fa ye ka ke pole ye e wa ale fia mai ia ka ke pole ye ele fi lang fo mele tu pul vanga le ole me sao foi me merci mali la al merci foi me sao anga oi foi me mele ia o vai foi ia tu pe ia tu malo ia oi ngi ra foi pul vanga se foi ia le ma se la ko kale fai le fa lo mai oi le tu no mal no pi fai kai fongo le ale a fa mai le ia na o to inga tangata i ma na o ila to mali la tangata fa ku sa malako mai fa se tu pe fa se me al malo Bo ile de. po mele ma o e vai ko le ma tana ese Deva. ia o le ma tana al tala mai mo fa pe fa pa lo ke ko ngol pa ka pe kalmele al va nga no mo se ngi pinga au ye ka nga lenga ia le ala wa vesengi ia le ala la kara ngo mele va nga le ngo nga ro vinga ala ko no po fe la ko lo ni le mele no pifa como eso Pion mena la de fisili mai ia tau ai le ati
fesili na fa mai tole foa fa mo se fesili atu lava le hero pe a fai atu la imele HPP pe su e uma tupe ia te fia milionga ia e aru fa adilu lilo ale fasa ha pe na fo ia milionga le nupi fa ia pe le fesili na pe atu la imele tatu vanga mate o ia tatou pe lato mena fai tatou hero fa mo Ina o tala noa le mea le forensic audit tona le parliament. Na fesili e sita se mato fai pule. Ai sea uto fai ai meni. Ko malama ko kile malama i process e malo. Ma fa ale ka mi sanga kupe. E fa ko nga sia. Ko a release kupe kele. So se payment da e fa ko nga sia ki e processes ko le va pe. Ia, ale uko fai ngi mano. O le mea le ke pule ai. Upo ai fai pule le. E ke u fai masang. O mako ko soi. Malisi malo ko soi. Walu ko fai. E kali mai se mero ke mankua. Ele fai mako o me le tau na fai. Na la mo ese. Mua o fe o yeli poki. Fea o yeli poki. Kasi ke si malima miliona na luai. Fe o yei. Au mai. A mai li poki. Lona lua. O lea wala to amataina se fai fa vai fo lea. O la to wele tato. Fai fa vai lea. E o mai to so o ma to peni. Pa tai la. Le mero fai. Mai o le manato le vanga lea. E o mga fai le ngoi se le so pe fai so tanga al ko. Ele uma me ko so le se spangeka. O ke ngo pa mo. Mai o toale lima o mio o le famsinonga ia te o to. E o toa. Mo. O fai tu meia. Mo ile. Ma ko o le audit. O le o kika la ve kon kanga lo ngal malo. Mea in soli cha pipi. E o kika uma me fai. E pa muri ka ko la ko me fai. Ala ngale fa solo o kika malo mengi. Ma ko mali po ki mai. O le time ka cha to tonu. E mo ki ngoa. O la kele li po ki mengi. Mo ai le mo fai o ngako. Lenga nga. Pea. Al mako masalo ngale ye lenga nga ke lo. Ia man tofo. Isi mea ia ko le mai. Nga matua manino ale fina ngalo lo isi di leng fa ali mai. Fa sala. Fa sala mai wo fa nga se kupe. A feo ia. Ele wo ma ka pe ko le se fa sala ngale se meng fa. Ma dia la. Ko avele ele ku malo fa le asi la ko fa pule fa msinonga. Ele ka ka fia. Wa ele fa ma ele ka fia fa msinonga ia man morianga. Ni ka pe par mengi. Bo e fa wa. Fa wa la ngi kupe ia. O kupe le ku malo ke wa ia. Ang fa fa malos. bo ile. Ele fa ka fia mai o me uma nei. E se tau ang faz como su e ko fai uma mengi. Ko su uma mengi la ko malo. Mana ia ole. Mo ringa mai le su sa tau ang mo ni mai la stofi. Ai ia o inga sala uma. Unga to ina. La so le fa se donga lenga le puea. Puea ka ko mene. Lu le la unga ko inga e fai u la unga me ko lepa. Aua rin ko fai ngi mel milionga. Aua ma I mau ku pela ku. Ma dia la. Fa ar se ku pela ku ga ngi mangi mea. Aua ko fai ya. E ai se mea ma ko ma wai. Ele grupo le ala upungi upol makai sa ka wa fai ko ngol. Le moringa ma la ko su ma mo ma ko kelo ma ko ngai. Ma ngai ya fina ngalo ko. Ela ma na ma tangata. Pawo ka kai manguia, nga ko ka kai lo ke kupe. Le fenga bien mo ko ni so uma. Le fung fa ba ka ka le o la ko wi pa ilo mala ko pa wa al ko ke. Po ai me ngamo. E ma ele sa mo. Aua. E lua aua ko foi ele me. Pala nga le wa ba I ka ko na mata. Ola ka ko le ma nga me yiri ngi me ka ko le ma. Ala ka ko foi ele foi I me siria ele leilo fatinoina me fa maon ma me al sa o tangata ele o so ko foi ele ali male para nga oye
sa o maro do lima ele lo ko maro ko ku lesi ka o ko e ke oi le e tu sa o maro do lima ia mai ele fa pe paula e misi me la fai misi me la sau ta to se va ai il kula ngala i ta to tu na ke le nga lu nga ko fai pa fo mai le chapi pito Maliela. Maro, ia, peo tu dangan nei ai family ina foi fa fonga ngal baru le tino. Ia, mamode tu foi dangan fie mo fa tai tele la vai lau sunga le hero tat pokalame. Ia ono tu langa foi sa ta ma futai sa. Mo le te mon mau mai di pesa fam talanga le se ta fa pe tat pokalame pe na masani ai. Fa ia le tatu tatanuanga. Ne a so fina ngalo le misala uli ma wei no on mar keminge. Ia, o le to tele la tu o le au ya wei le au la vaya i le sungai. Ia le. mana tu fo ila dala len fa tu disi pol tato pol kalame ruma tu e pe e lo e tangata fatu pese e lo e ko langa o ila tu no o fa longo le i pese fa pe ai upu pese fo le o malepe o malepe o ma sofa e pe me e iki ka ka la ku ai sa si pese le magungi matanga dia matanga palo ngo ini bu pese va pe no vinga ai ma e lo e fa ku pese e me ku pu ke keri la ku fu magnifica malo le ga ka ma sofa o male pelipi dia anga o me matanga e fa ko ka o disfai Pois vai pe matanga fa marosi. Fa marosia. Mas só mas fosse marosi. Fosse de baixo. Ele mais tua sa vai. E almeno vou que lá for me disse que ole porque ele pide ala uri le fa pe angale ai ngeli pa ki ngi wole vonga kang Sole. Cara fanya se vou ele para lo se fa pe ola ko le mo ko sa vale le va e wi o me ngale ai kala ngo mai kwa pe o e ma ka ai o fe ngi misa fa fonga le tunu e me ala le o kala yo ka ko ya ese ol mario beli e ka wo imi kala tu le ala tu ya la tu a ko i mai ka ko Malia mo es ko i a wa ku ni au le ma lo si le to i le ya ma to ya lu ma e ke wa ya o ko ku ma ki e la ko i nga si ya ku me ngai mo ko i mo i le si o ma ko si ya ku me o ye lo kai mi ngai ese a le ko mai ku e ku ye le malo kala ine uma o ife so e uma fale so e uma kusi so e me uma e ese me se o le pa mali chapipi oifo ngao ya kol malu si anga to oifo fai ave ese kasi milionga mas ese milionga fa mai mawoi a so e ala le me o mai o ole akiri ai fa maungia o le fa maungi makai ka ingari lei fai ko le pa mo sa mo le mangu ya mo fa to muliola mo to la televiso fa to muliola le ale sa mo malo fe nga so i mo pulanga fai mai fa to ya le tua le tamal ni ta to le tua a wa sa mo ela vai to le fo e malo se kule perché mi le cavi mo così mo ide malo se ai mini ama kwa malosi ya koi mo e olha e a minha nega karongo so le fa unga le tu Malia ale tu ia ai fa kai mo ngi karongo nga e ho va ho o me fu ko si ai Sa le ya la fio ngal professor kala mo se hole nga a fai le fa la inga ale inga ale kale sia ia lo mo se ku mai
Koi ele lomo ele sa kia kongo malanga me ai kausami kalila so le e sa ka kausami fa marole ole or kia ko oi e wa tausami e a fa pe maria pate pai kau I sa ta ai o Yesu na mani le titi ele in fa la au ka ole o ka fa la Malo hero. Au ta au. Ni o ka fa la au. E mo ka funga fa sika me ai ka fa la au. Ya me fa la ngalo ku fu mai ke ni kai. Ya ai. Mo le ki le ko fa tai tele ya te o lua. Tai da. Ma se la tsari. Ya ai al fa fonga anga mai tato au lango mo le fa fai. Ma dia da. Ya. Fa malo fa fitai. Se o la sila mai le tu e tau ia tu lo to wa le lei. Ia. Ele ngata o ai ngau tu pe auto ta talo. Tai da. Ta talo. Ma tu te lo e sel to fa ma oni to talo. Ale o tali mai. Tadi mai le tu. Oi. Ta to wa ai ia. Ia, ta to fa ma lo si pe le alu ia ta to. Ma dia da. Ta to mo ia ele. Ia. Ele mele ta to tu vai ele tu. Ta to fa ma lo si. Ia. Ele tau la o fa mo. O le o to e Juni, Julai. Ia. Ele to impeto se fulu mai aso pe a. Ia. Ma o le tau yo le tatu tau tinga. Ma dia da. O tatu. Amo ia tatu. Mo. Awa o le tile mea na fa ma mulu le to ti. O le va ai le 5 tau sanga. O ka se 5 tau sanga. Na le o pe ia se mea ana nafi. Ma dia. O ia se mea nafi. O ana le tolu tau sanga ma sfuru masina. Ha. Pena ye ngi. Ia le tu ai ta ape papa. Aso solo au. Alo se la puta. O mo pur masinga. Wale lea leao. Pongo kol masinga e o swai la. Ya. Ta fetai ya wai e monia le tato la mepa. Na tia, tu titia pe, e moi titia. Kala listo yo le la mepa moi titia, e mo umia. Mo ile de. La pepa almole, la mepa mu sai. Ia na. Ele ba wai fo se te me e se ele lu la ba nga lo te va tu de pe la ele ton tau sanga. Ia lu se va nga. La uta tu ia tala uta tu masanga I nei ia pia ia so ia. E se ila su me. Sa o kala hore su meu. Si o fero was fangau. La so ki wa. Le pesini tau na bei. O fena fa na vai. Ngo fa na ko malala. Makanga kile meu, fai o la tolu le makala ale ali se ia alta tolu ele a cosa era lua pe kolma la fona ma o tu ni malo. Tele ma ko. Ia a penina me a se ia yuki. Vai ai, me tata fai me fia. Fai me sao. Oi, era mai a tupe te lotu tala tupe ia, e vai vai so fo. Ia, ala ko kala kupe fa mama lama me uma. So ia ia wali to fa mo moi. Au. Ia, asile me o kalo fai si vai. Ele tu langoi. Jai fa mo sinong. Mele ni, a tupe le. Te le tupe na o ia no sa manga si pa fonga de tunu. E mo ko e lima loia, e ko lo ia pa lang. O ia sa mo ko lo. Ia mar ke si da le langa na ma to tala no. Mal ma ko lo ia. Sa fa si ia lo ia tau mo mo te so ka ko ke si. Per tau da ko ina matua le tau te vai ti. E lua fe lima se la tala ile tu la. Oh, shole. Ile tu la. Inga lua se fulu ile. E lua se fulu le asa. Ia, e lua se fulu asa. Alo isa mo hoi kai ko lule kai. O kar ko hoi. Pero apa wala ka po lima se la kala li kula.
Maliela. O hui so. Ina a fai pa la ngi e no ka ya fe foi lua fe le kula. Ia, ono wingo al mele ko fitiro, lima su wa fe la so mele fai. Le kaula ya la kula so ngi i mele fai. Ia nga. Ele ta ngofi, ele fai ngofi. Ai sia. Yo. E no lava, e ngi me fa. Maliela. Maliela. Ia. O le ko sa ika mo kwa. O lo ia mo. Panga kia, ma fakia. Maliela. Al me pa wa me fa fitai. O le o markai. Ia mai lo mo toa, le aso e. Fai lo mon ma ko nei kalo mai. No ngar me to. So lo ngale leima, manuia me uma. Ngai case ai mon nei as nei tai. E lo vai ko ka ko wa su samo. O me le son fu. Ta lo fa so to lu. O le man fi vai mai a cha po fe o ia. Ia le la ta fa sa. O ile ia le ai e me ta ona. Fai fa tai mo lo wa no. Ya. E tia la la fa tai a te o lua. E lua sa mo lo faita. E lua lo tu tele. Ile tapo ko kalamil nei. Ele mo fai ona ngalo le cha pipi. Ele anga ile taimi a o fa sanga ese. O so so la ese tangata ma le cha pipi ma le to fi lo to tele le cha pipi. E na lua tu maua. Tai da. Lua tu ma la sta. Io ia ma sto ino tu bal matua. Io ia o lua lava. Ia le stile o tala. Whaingata, maru i tau sa whia ngai ma o lua. Ma si aina. Ia ele ma whai ana lua. Vai sa i lingo le ame tonu. Taida. Ka sa ili o mea moni. Whamau sa i lingo le mea moni. Mo, ile de. Ia, a tato. Whai le ame tonu. Madira. Whai le ame tonu. Ia ka i linga le whengo fie. Ia, e moni toni whaftai tele, moni nei aso. Taida. Ia, e alos. Whaawa oi tato tiu te mwhai whawhia ngai nei. E ma se fo ia le ta mai ki mar fa nau ia o fai me tu te fe ngai ai ka pe na fa mo ia fo fa fa me Samoa ai wis tala ua pa o papa tu fa fo ia fa malulu wat to masan ia le pule mo ona ia ai ta pe tal no te le chapi pi pe tal no to no parmin o tala le ala ia tala na mo ile de ele ngi pi onga Oi, au sa o. Fa ma ulu o tuai. Pe a fai bo le tau tamali I tau fa fonga. Ia ai fa tai mo lo no le nei fiafi. Ro fo ia le tu fa me tu le vai aso. Ia fa tau fa ia so fo. Alo whaftai la wafionga I le superhero tato po kalame. Tai fo I mo whaava noa I no lo taimi. Tal noa I fo I to tele lava le mano le atunu o mafuta mai fia whaalongolongo fo I au sau noanga I sai fo I me o tupo le atupu tau tupu mai se tato pati. Ia, whamur fo I whaftai tele ona o le angalei fo I le afionga ta pau whaasina I ato le afoa tu sai fo I ma na iaso sa o tau mafutai ia ona o wha lave fo I tau le ainga. Whamania lava le atua e lo fionga de li superhero tato por kalame le fai pole whaolioli. Ia ma le fale tua ia Sharon ma le nofu alo. O ia o le tau whaatau ia mātou mitiafu. So ani atua I fo I tato HRPP ma le whai ngā pālota. Tanuai o le ua mana o me ma wafia fai pūlou uma mai le pūlou le fionga I tapawhasina I ato le foa ia lea lawa whaatau ai fo ia le mātou pūlou ia lua sul lima tā la Australia ia ma le mātou mitiafu e tolu sul lima tā la Australia e whai loa atu ai fo I lawa fionga I le li whai pūle te e le wha maro sia fo ia to tele fo I lātou lewa wala au mai ni lātou ma oka mai lātou pūlou ma lātou mitiafu io se le ni umalawa nai mo moli atu I nai Samoa wale so ani fo I tatou whai ngā pālota nia wale fo I wa alu tatou tupatele tatou lulu e tongi e tatou lo ia lea wale la tongi wha alua tatou KC ia ele mo le HRPP ai mo Samoa
ia sa vavali uma tangata i le whaavai o Samoa sa tauti ngā aina ia tātou tua a ua rango mau mai tia sa ia sa o mea uma ia al te tonu fo i Emanuia le tātou KC le anga laita tonu o le whaavai e le tatau o na pālota ia le fofonga whetalai Emanuia whai ngā malolonga nei poi la wa whionga le li whai pule talo atu fo i mo le whaamasinonga ia maua fo i le toa ma le loto tele e le awhawhine ia Marie, ia mo ai si mea o kasi au le leo si mea to la ititi. Ia talo atu lava ia mais fo ila wa fionga le li fai pule. Ma wa pea fo i o manatu ia wale fa masinonga o lo. Ia nei ia manuia malolonga le po tatou feilo ai pea la o fionga. Ai fa soifua ia mo nei taimi. Ia, to faia soifua manuia le po. Soifua ia. Wa 5 minute ua te ai nei le tu la iva i sini au se talia. To po kalame na male fionga i le li fai pule ia. Pe fo i al tato po kalame le aso nafi fia fo i male mita o le nganga o le fionga i le male fina ngalo fo i le fionga le professor o le to fa manino al fo mai fo i te mau ainga ia ina ua so longa le mea uma. Tu sa le watoi a mata si tato malo ia e fa malo ai le malo tatalo malo foi le ona sai ia te o tou tamatina e me se au na le atua uso matua fafine ia me se foi tua ngane fa malo le tatalo malo le tapua le awoto solonga le tato atunu ia le la to yo ile atunu se i tofte a walfa ngā pālota ia o hai lava o le awhilwhilia mai ia le atunu pau o le mea ia manuia Samoa pau lava na o le mea mana o mea ia manuia Samoa i taita inga a i lātou oe o le atula i mai e taita i tātou mālo ai mai se le whialo whani nofo le leipe i ona masani ai e iai lava lape o tangata taito atasi ai le fa pia vele mia ma me o le afefuli tua ia sa mo talofa o le fa alo o le fa talofa o le mea ta uana ia tatou sa mo ia le mele wa ia kile asfa le ton fai fo ile e molia toi fo i fa taitele ia papa sama ia ma e fami tiafu a papa sama le wa oka mai fo i fa tai lava tai le anga tai lava le lango i le tatou HRPP ia ele fa amalo sia le tatou ta upuri o ai lave fia mana oile mitiafu ma le pulo ia ole atapena le ia to tatou me ia mole vai ia sofo ia ma momoli atu e le me te fio ai ia po pe afa ia oka mai ia lau pulo ma lau mitiafu te tonu foi afa ia te fia le stala ia nawa matala le ia lungo lo penga te failangi te le stala ai ia le sta alfa fa tomu ia o wa ia fa maunga ia a le pueina lo wata e fa umalanga i Samoa la le stala puei lo wata ia mfai ia tamtama lima ia o le fai ungol masina ne yo yuni ia itapunia i fo itato le stala fai la te fia le stala ia a fiolo nei tanye e toi fa foula le stala ia ma le stala a o le itapunia i le fai ungol nei masina a uma lona le stala vai a Julai au kusolo i le solus ful maleiva ia wat tau fo ona e Samoa i te alu e te palota pe a fai e moni ia lo lofa ia Samoa ma le tūlanga o lo iai ai a fai e le mawhai ona e alu ia se kau kukua i lalo le sau i lunga pe a fai ua le mawhai na mana ia le sau manu e whaatino. Au ai no, au le o manu le stala, na o le stala i Samoa. Ia o sau le sila o malanga e maturo le palota. Ia tato malava, ia me ele loto e ia wala e whaiai. Tal tonu ia, levan tato whinau mai le tonu, tausanga, whātau sangu tato whinau. Ia, le au tato mai tau unga, ia wa le au o mana mai le whionga te siri, ia le kola, ia whamama avenga, di masalau tala, ia ele mawhaila o na taunu ule mea lea mole mamaru le tunu. Se va ngau tato wo, o e foi le mpaina o no tūranga o ngase, mo mia le tofu soani i Samoa, tau ne tato wa inga,
pa lota mo le HPP o lo maua mai ai le sosoani mauti no wa vanga ia inu e o mai ni malato pepelo ia e o lato info mai tamai e le tato vai ni le pepelo te le ana fai e mo folaka le wo i ka malala e finale ka va ai po la to mo ka malala wa temi nei e le mo wa sesi tu unga le ka malala ia salo pe to fa e le lima vai aso ia le vai le fe le ka malala ko ke le au pe pelo ia batu malau fasala pe pelo le ia e mo lo lima se lau ta la le tamtiti dai titi lava to fa nau e tau le malunga tanga matua Malo, ma taila o fionga te pa fa sina to le foa. Ia o Susana Taavili le e vala au mai pe ye ni mitia fu New Zealand. Ia fa so ta ia ia Leotalisi. Leotalisi Susana. Ia o te tatono Leotalisi e lo ta upu Leotalisi pe ta ia atonu na ia o tātou lava ia i nei le Maota Samoa Viiga le Atua i sini ia o tātou lea e kafu ia tātou te sa iri se leni pea ia awa le whainga pālota o loo lumana i nei ia ai masalo fo i ai se taimi e tuma iai fo i nei lātou whaasira silanga ia e mwhai lava o na whaasira silatu i nei ia po o ai e whaatau wai me te afu i o i New Zealand ia o tātou lava i nei, ia o lea e whaatau nei tātou ofisa, tātou mitiafu. Ia o tūnanga whainga tāinu. Te whiu aru ia au whasa whai upio ni tangata whai lato pisinisi i rungo. Ia nei mea pero tūnanga nā te whai tete ai lava. Ia o lea lava tūlanga iai. O Maota Samoa Viiga le Atua. Ma nino lava i runga tātu pokalami. Pero tūlanga nā iai. Te te wawa ai fwoi tua tele o tangata tau whawalera iai. Ia pero tūlanga nā ai nu. Maro lava ia. Mele dei ia le toe tolu masina le toe ta mama tina le lo polata la fe ya tu to anga le lei mo to anga lofa ia tatu fa malusi o te talo lava fa tawa nau le tua ia ma fai to fa fo isio to tunu ia le mai fa mama venga le fa mama venga la le fionga le te sili mo le pipi ia le mai si vanga te le lola polari si vanga le mai longa vinga pe se fulu ni vanga le mai nu io na ita la fina le tatu te mata alai e ngalo tato vai e tu le whainga mālo le o tua umatu. Ia le whainga mālo tau wha avalea o ole atu nu. Ia, peo tu langa na o toi soa tu maleava ma whau tele. E voi se upu wala avale ni mātou fui tu ai nu. Ia, whapena lava na lafo i nu le aina. Ia lele, e moli fo i whaaftai tele lava, ia whaafu. Whapea fo i whalana i pupu pani pasa whaapoi, ia mali whaltua ia whaafu. Ia lea fo iwa o kamai ia la mitiafu e lua. Ia e tolu mitiafu lea wa o kamai. Ia wharevelave na ngale wa ngalo i lunga se. Ia ma la pulo e lua pulo tolu mitiafu. Ia o ngalo i lunga ia la o kelifongi. Ia ai whaftai o lewa mawatu. Ia whamanmia lava lea tua. Lea la tu si le lalo to o ka mitiafu. Ia o vaiaso lea. Ia lea o lea whaari e tua i loa i luma i nei tato mitiafu. Ia ma tātou pūlou, tātou paufo i leo sia kama i mea tātou te sosoani atua ia lātou, ma lātou whainga pālota. Ia te msaro fo i olva ia so fōu. Ia ole a maua umama iai fo i ia lisi o i lātou uma lava o e olo o tau whetuli i whainga pālota. Ia mai tū mālota i tasi. Ia a tonu lava ole a whetau i lei ma nei mitiafu. Ia mō lātou, ia ma nai fo i tau te ofu mai le aso le whainga pālota. Ia amata tua nei taimi se i o le aso le whainga pālota. Lanu moana wha asolo a toa le mea. Ia, o lea fo i la fo i la tusi ai fo i marikola. Ia ai, te taktonu. Te wakola sesi. A te taktonu o tato po kalame nā mo nei a fiafi. E sa oi fo i le fionga i le whaipole whaolioli wa sau fo i le kamaloa le pā. Ia ai whamanmia lava le atua le mato o tustusi nungo apio fōlinga. Moli atu fo i alo whaanga i le o fionga su la Helen Tongatuki. Le a fo i e mafuta mai a mes fo i le fionga i a su la Daisy M Tongatuki. Mafuta mai lunga tato po kalame. Ia whamanmia atu le atua i a te o tau. Ia whamanmia fo i le atua i le autostusi nungo apio fōlinga. Ia maua pēle
malosi a te o tau whaafitai mo tau finangalo mātango fie. Ai mai se le whaafonga mai nei po, ia manuia lava tō whanga nei po, tātou maua se whai ngā mālolonga while mu, ai awanga i moe vavale ses, kia leo le au moe vavale. Mo le pui alo whaanga i sunga ia pepe pātū, ia le whai māsani ana mafso tai dunga Facebook, ia maftau i o petesa, ia me se fui si uso le ia kitiona. Ia masaloli se mananga. Kitiona wha amoe kitiona. Tai lava i le uso fui na Maria le uso le te latu nai tue nai mati atu i mata vale ma sunga atu pai vete. Ai bala uma bao mai a lua fasa o ese mai. Ia na o ngongo kwa le lo olu fa ma lo so fua. Ai ki kira migi kionga. O wa. Ia sa lo si uso ma fa tai tele ato le fo ko fo i mai. Me la le ki kionga ia se te metoi fuerte apena fo ia Poloma Brand, ma tau fo masita ma tua fo tato pokalame. Ia pa pena i se te me te vlau tolo ia tia umanu mela tu tia mai a whainga le sa atu le ngā le sa au pisi lava. Ia le mo le vanua tu whaatase fo i le inu ato muli moli atu le sui a vao i o le tato HRPP. Ia le mai ina ngā lua i mole neiva i aso. Ia na watu le nunga le tato YouTube. Ia pa pena whanongo mai eisi. Tina ia postu fine foi lea ia lo ia to le fo matu langa na pe ia so atu le nu fatai te le la ia fa tai fo ia ile fionga le wa pe mai ia le fa pe la pe IT mai ia to le fo le lua mitiafu ia lua pulo ia se ta mai lava le sai so mitiafu fa mole ile numera ona tasi fa o lima valu tolu fa tasi fa mole lava Pia whaatai lava mo le soani mai fo'i e le tātou whaamoe nei po, ia whamanuia tele le atua, ia o le tātou pokalame fo'i na tātou toi wheiloa i le asolua, i le tātou maleifua mai, Samoa pe a pule alofa le atua i momoli atu i ailo soifua ma le mātou wola. Manuia fo'i ia le aso malolo tae au, ia tātou i nei i au se tālia, ia manuia le aso malolo ia ai ia o akenese ma papaoli i Paulo Ioane ia lewa o kamai ia la mtiafa taitele lava akenese ia whapea fo i seo wali ia ai tātou wheloa ai whaasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa vi ingole atua i sini au se Talia.